Miŋ be keriŋ. N ka a fo wo le ɲaama. Niŋ ɲaa ye miŋ je. N ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ. N ka a saata wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Mansaruŋ kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Mansaruŋ kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Munala kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Bojang Sankaranka, i ni wura la, i loo dulaa le bambanta. Wo le ye a tinna m be i jamuŋ na, Ba Modu. I ye banku diŋ kendeyaa daa faa le, Pa Modu. I daa be hiiroolu kono Gambia, mennu ye demokarasi murundi naŋ ŋa Gambia kono. Pa Modu. Bojang Sankaranka, i loota i la bankoo ye, i ye i la bankoo bondi. Moolu la hiiroo, media la hiiroo, moolu la hiiroo, media la hiiroo. Bari ŋa ɲiŋ ne loŋ ali siyo to ka bo naŋ Mandiŋ kono. Atelu le bota Sankara Madiba Konde bala, Dugu niŋ Bala, Fabala Gana niŋ Tawlajo, Mandiŋ Sibara Mume niŋ Sibi Konde, Munnay Sankaranka. Pa Modu. N ko niŋ moolu be mansayaa ɲiniŋ na, ite te mansayaa ɲiniŋ na mume. Kaatu i bota mansa siŋolu le to Gambia. Atelu le ka mansayaa Birikama kooliyaa. Landiŋ Sali Bojang wo le wuluuta i la, bari a ye diŋ ɲimmaa wuluu, Pa Modu Bojang. Naa Mansa Dadanso Dimma. Ba Modu Bojang Sankaranka. Mansarun kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Ba Modu Bojang, waye Sankaranko. Ite le bota Sefo bala, Dembo Sandam Bojang. I bota Alkali Keke Jamme Bojang bala. Wo dammaa ye a yitandi ko mansaruŋ le mu i ti. Mansada Bojang kemaa, Pa Modu. Yaseni Sane kemaa. Ala mu i siimaayaa la. I maŋ a je Pa Modu. Muŋ ne ye a tinna moo jamaa ye i kanu, moo jamaa ye i loŋ, moo jamaa lafita i la? Muŋ na tooɲaa moo le mu i ti, Pa Modu? Wayoo, meŋ be keriŋ, i ko wo le saata. Meŋ be keriŋ, muŋ na meŋ be keriŋ, i ko wo le banke. Meŋ be keriŋ, wayoo, meŋ be keriŋ, i ka wo le fo. Wayoo, meŋ be keriŋ. Suredi yonko la Pa Modu. Wayoo, Sankaranka. Niŋ n ko Pa Modu. Home Digital FM 99.9 in Brikama Town. For all the businessmen and women, move out of the darkness, follow the light. Come sell your business with us today. Home Digital FM, let your customers know what you're offering. Be on top of your competitors. Home Digital FM, we will help you stand out. Come advertise with us today for all your businesses. We offer live program coverage both on Facebook Live and on the radio. Talk shows to sell your products and services. The media is in control. Tell your customers when, where, and how to meet you through Home Digital FM. Don't worry, do your business. We will sell you out. Call us today on 734-3125 or 200-5770, 620-1413, 766-8394. Home Digital FM. Follow the light. Ite naata holiday la Gambia baŋ, ka bo naŋ duniyaa la kara doo la? Niŋ i ye a tara wo loŋ de, jaakaloo banta le tara dulaa la fannaa la. Bayiri dinkiraa bi jee i ka a fo miŋ ye Korimba Holiday Inn, miŋ ye a loŋ ko a be ali ye burufuutu santo suulee. Miniti 5 taamoo doroŋ i ye futa Sheraton Hotel. Ɲiŋ kara doo la niŋ i taamata miniti 5 i ye futa baadaa la. Anduŋ n na buŋolu, jamaŋ labaŋ buŋolu loŋ de. Daamiŋ ye a loŋ ko ŋa i bee air condition ne. Anduŋ niŋ i be wo buŋolu kono, i be free internet le soto la, waati wo waati diyaata i ye. Niŋ ite pareeta le, i ye i la tiketoo saŋ, i ye i la baagoo paak fo ka baŋ, i kumandi ɲiŋ nombalu la puru tara dulaa kendoo. +220 381 8947 wala +220 747 1576 wala +43 664 973 5030 wala i ye n email masterjammeh@gmail.com. Walla Korimba Holiday Inn, ɲinolu naata le ka alu dahandi alu la holiday la, sako alu la tara dulaa. N ko, i be Angleterre le baŋ, Scotland walla Wales? Niŋ i ye a tara i be ɲiŋ dulaalu le to, anduŋ feŋolu be i bulu i lafita minnu kii la naŋ Gambia, n ko ali ye ko jaakaloo banta kaatu ko muŋ ne mu Group 5 Logistic Limited, wolu le naata ka alu dahandi. I ko sea freight and air freight. Wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ feŋ baa be ali bulu, ali lafita miŋ kii la naŋ Gambia, i ka a samba ali ye naŋ niŋ kuluŋo la baajiyo kono. Bari niŋ fendiŋolu le be ali bulu, ali be korontoriŋ i ye futa, i ka a fo miŋ ye jooni jooni, wo fanaŋ i ka a bula ali ye kuluntiilaa kono, i ye a samba ali ye naŋ tili 3 hapoo to. Ka a kii niŋ baa kono kuluŋolu la, i la wo ofisoo be Latrikunda Sabiji le. Bari niŋ fendiŋo le be i bulu, i lafita miŋ kii la Angleterre, walla i lafita i ye a kii i ye naŋ ka bo naŋ Angleterre, i bi taa i la ofisoo le to miŋ ye a loŋ ko a be Sukuta Car Wash Junction walla Dahaba Junction. I kumandi telefonoo to, 742 0694 walla 730 8905, 521 6583, 740 2533. Hani saayiŋ doroŋ i la call center, wo le mu 020 011 1440. Walla hani saayiŋ de, ali si taa noo i la website o to le, ali ye ali la order ke jee, www.group5logistics.com. Baadiŋolu, Group 5 Logistics, tooɲaa, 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 ɲinnu mu ɲontaŋolu le ti, niŋ a naata sea freight aniŋ air freight. Assalamu alaikum, n baadiŋ Gambiyankoolu. Ŋa ali bee saama, bii fanaŋ, January karoo a tili 1, walla 2nd of January 2022. Janniŋ m be tenteŋ na foloo si Allahu Taala daani, fo a si n tanka. Kumakaŋ wo kumakaŋ niŋ m be a fo la jaŋ, a si ke sahaaboo ti, a si ke tooɲaa ti. A si n jamfandi laɲiniŋolu la miŋ si ke nte niŋ atelu bee tooroo ti. Woto m be a fo la, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ka Mansoo tentu, tenturoo miŋ ye a loŋ ka warali m bulu baake, baake, baake. Ka ali kontoŋ koteke, ali baadimmaa Lamin Konate, ntelu naata le jaŋ, meŋ be keeriŋ television bumbaa to. Ka ali saama koteke, programoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a kerekere, dimanche wo dimanche, niŋ ɲiŋ waatoo siita, somandaa si naa jaŋ ka ɲoo saama, aniŋ ka duwaa ɲoo ye, aniŋ ka ɲoo hakkiloo bulandi. Niŋ ali ye n je jaŋ waati wo waati doroŋ, n naata le doroŋ ka ali hakkiloo bulandi kuwolu la ali ye miŋ loŋ fo ka paree. Walla faŋ, kuu wo kuu niŋ ŋa a fo jaŋ, atelu le ye a loŋ ka tambi nte ti. Baadiŋolu, komiŋ m bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ, n fele m bota 2021 kono, saŋo koto miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye 2021. N dunta saŋo kono miŋ ye a loŋ ko wo le mu 2022 ti. Bii le mu a tili 2 ti. Woto, n si waatoo taa ka baadiŋ bee kontoŋ sankutoo la, ka moo bee fanaŋ congratulate. walla fanaŋ n si a fo ko doroŋ ka a fo ko, alhamdulillahi, tumoo miŋ na ŋa a maabee jaata kendeyaa kono, siimaayaa kono. Doolu bi jee niŋ wolu bee ɲiŋ saŋ kotoo ɲiŋ 2021, m bee le ŋa a daamuta ɲoo la. Doolu maŋ naa kumfaa noo, feŋ de fo Mansoo la kiliroo futata i ma. I be daamiŋ i be kuu tuu la, m si duwaa fo Ala si kuu tuu i kaŋ, n si a fo Ala si kuu tuu i kaŋ. Aniŋ fanaŋ i koomoo fo Ala si wo sumaayaa, ka arijanna kallankeo dii i bee la. Ntolu minnu fanaŋ bi jaŋ, m be a bayindi kaŋ, a be m bayindi kaŋ. Ŋa duwaa fo Ala wo Maarii, ali maa ntelu fanaŋ taa ɲiiɲaa la. Ali maa ye n tari sila kendoo kaŋ. A ye n tari, ali maa ye a tari fanaŋ ko ŋa feŋ tu duniyaa kono jaŋ, walla ŋa feŋ tu Gambi bankoo kaŋ, miŋ si ke taariki ɲimmaa ti, miŋ si ke kuu kendoo ti, miŋ ye a loŋ ko saama siniŋ, n na dimbaalu niŋ i ye a moyi, i te i kuŋo jimi la. Baadiŋolu, hadamadiŋ wo hadamadiŋ je, i be taarikoo le make kaŋ, i be taarikoo le safee kaŋ. A kendemaata baŋ, a kurumaata baŋ, a jawumaata baŋ. Ndeysaan. Ntelu be ɲiŋ miŋ bee ke kaŋ jaŋ, m be siiriŋ jaŋ, n niŋ ali be diyaamoo kaŋ, m be kacaa la, nte fanaŋ be taarikoo le safee kaŋ. Kaatu waati bi naa sii la, m be duwaa ke wo le la fo Ala si n siimaayaa. Fo i maarii ye koto, ye koto. Niŋ i naata i ye ɲiŋ video play ɲaa la, ko waati le sotota nuŋ, i be 12 tumoo miŋ na, i be siiriŋ jaŋ, i ka diyaamu, i ka ɲiŋ diyaamoo le fo. Niŋ wo temboo, nte ka jawumaa le fo, nte ka kurumaa le fo. M baadiŋolu, wo luŋ tembe temboo, wo fanaŋ be n hakkiloo bulandi muŋ ne la, nte fele m bi taa, nte la saayiŋ, nte la waatoo maŋ jamfa duniyaa kono. Saayiŋ muŋ na yaara faŋ nte ŋa ɲiŋ kuu jawoolu tu duniyaa kono. Yaara faŋ nte, niŋ nte taata m be ɲiŋ kuu jawoolu tu la duniyaa kono. Woto m baadiŋolu duŋ, n teeroolu niŋ n kanuntewolu duŋ, ko niŋ wolu ye a je ko nte ŋa wo siifaa le ke ɲiŋ duniyaa kono. N ɲaa je m be ɲiŋ fo kaŋ jaŋ doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko Gambia bankoo kaŋ, karafa feŋo be moo wo moo bulu, fo palaasi loŋ baŋ, fo makaamoo loŋ baŋ, a feŋ feŋ, fo jiki loŋ, moolu jikita i la, i ye kuu dii i la baŋ, a feŋ wo feŋ. Baadiŋolu, ali taariki ɲimmaa tu ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali taariki ɲimmaa tu ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu luŋ bi naa sii la, a te baayi la, joŋ ne ka koronto doroŋ. Aduŋ i ye moolu minnu nakari, i ye i nakari, i ye i nakari. Wallahi, n fanaŋ ko wallahi, n si kaliyoo ke. Kaliyoo miŋ ye a loŋ ko, n te n kuŋ jimi la, n te nimisa la. Luŋ bi naa sii la, wo moolu le sawoo be loo la. Moolu minnu ye a loŋ ko, i ye i nakari, i ye i nakari, i ye i nakari. Luŋ be sii la, they will laugh. Wo te baayi la. Wallahi, billahi, a te baayi la. Fo niŋ Ala mu fula le ti de. Bari Ala kiliŋ miŋ ye a loŋ ko, i ko ate le mu Mansoo ti, ate le ntelu bee daa, ate le mu hadamadiŋ kulloo lonnaa ti, bankewo niŋ kulloo bee, miŋ bi naa, miŋ tambita. Niŋ a ye a tara wo le mu, ko wo le mu Mansoo fanaŋ ti miŋ ye a loŋ ko, a ɲaamata hadamadiŋo ma, aduŋ a maŋ lafi tooɲindiroo la, a maŋ lafi nakaroo la. Wo Ala subhanahu wa ta'ala, kun fayakun. Ntelu le ka kara, ntelu le ka koronto. Bari a buka baayi. Woto nasoo miŋ ye a loŋ ko a be atolu moolu miŋ ye a loŋ ko i be ali nakari kaŋ. Nasoo miŋ be ali bulu, semboo miŋ be ali bulu, wo le ɲiŋ ti ko ka tuku, ka i tuku ali la kuu kendoolu la, ka i tuku ali la tooɲaa kaŋ, ali kana bo wo kaŋ. Ali continuer ka kuu kendoo ke, ali continuer ka ali la dookuu ɲimmaalu ke, ali continuer ka ali la duwaa ke, ali Ala daani doroŋ. Ali continuer, ali katoo warandi baake, ali continuer, ali Ala daani. Wallahi. N ka ɲiŋ ne fo, n ko fo a be ke la nte ɲaa la baŋ, fo a te ke nte ɲaa la. Bari nte ŋa a loŋ ne ko Gambia bankoo kaŋ, tooɲaa be sabati la. Tooɲaa be sabati la. Duniyaa fele de. Duniyaa fele. M baadiŋ Gambiyankoolu, duniyaa fele. Duniyaa fele. Duniyaa fele. Tumoo miŋ na keloo daamutata Gambia bankoo kaŋ. Niŋ n ko keloo, m maŋ a fo kilifayi keloo. Keloo daamuta nuŋ, n si a fo faŋ, doolu faŋ keta kilifayi keloo le ti. Kaatu waati le sotota nuŋ tubaaboolu naata ka m mara. Keloo keta le. Jawuyaalu be keeriŋ tumoo miŋ na. Fo keloo keta, i naata sii taabuloolu kunna. I naata sii ka waasiyolu ke. Ka a je ko ntolu fanaŋ silaŋ ɲanta, tubaaboolu ɲanta n na bankoo dii la n na silaŋ. N bota, ŋa bo joŋyaa kono, ŋa bo tubaabu marooloo kono. N ko ŋa n faŋ noo le, saayiŋ n ko n be n faŋ noo la le, n ko ŋa taa, n be n faŋ soto la le, i ko faŋ soto, self-determination. Komi ka i faŋ bondi joŋyaa kono. A kuwo keta diyaamoo ti, a kuwo keta diyaamoo ti. Wo fanaŋ mu taariki doo le ti, wo fanaŋ mu tunkuŋ doo le ti, n naata, n meeta miŋ moyi la, hani a tara ko ntolu maŋ a maabee, bari keebaalu ye minnu ye wo keloolu maabee. Moolu le fota jee, moolu le keta jee. Doolu bi jee, ndeysaan, wolu te keeriŋ bii. Bari ntolu la kuwo miŋ ye a balafaa wara baake, Gambiya bankoo. N ka ɲiŋ fo n na diyaamoo kono, n meeta a fo la. Ntolu, moolu minnu ye niyo laa moolu ye, i ye kuu baa ke moolu la ɲiŋ bankoo kaŋ, puru ɲiŋ kamma la Gambiya si soto noo. Muŋ kamma la Gambiya la neema feŋ a si funti, kaatu wo bankoo neemata baake. Niŋ ite maŋ a loŋ doroŋ, a fo doroŋ maŋ a loŋ doroŋ. Bari banku neema baa, banku neemariŋ baa. Wo moolu ye wo kata kuwolu ke, i ye i niyolu laa. Bari Gambiya bankoo ntolu, muŋ ne ye a tinna moolu minnu ye a loŋ ko i bataata moolu ye, i faata moolu ye, in the course of our history, in the struggle for Gambia, puru a ye free, Gambia la nafaa feŋo ye ke Gambia diŋolu taa ti, Gambia diŋolu ye i faŋ realize noo, i ye independence soto. Ntolu, muŋ ne ye a tinna n ka tariyaa la ɲina la wolu la kibaaroo la? Muŋ ne ye a tinna m buka i celebrate? Muŋ ne ye a tinna m maŋ, hani m be bii miŋ to, feŋ ne maŋ tara keeriŋ Gambia bankoo kaŋ, a si n hakkiloo bulandi noo miŋ na. Fo niŋ waati wo waati, kuwo keta doroŋ ko, ɲiŋ ne ye a ke jaŋ jaŋ. Bari i ye a ke nuŋ jaŋ, saayiŋ muŋ ne be keeriŋ ntolu ye, ka a je ko, hani n na bii jamaanoo, i nataaloolu, i muŋ niŋ muŋ ne juŋ, i la baluu ɲaalu be ɲiŋ ɲaamiŋ, puru i ye fo moolu la. Ŋa a loŋ ko museum bi jee le, miŋ ye a loŋ ko dulaa doolu bi jee, wolu bi safeeriŋ jee le, na archive wolu to. Bari a ɲanta tambi la wo la le, ntolu fanaŋ le Gambia diŋolu la, feŋ ne ɲanta ke la ntolu la alihawaalu kono, ntolu la keneolu kono, miŋ ye a loŋ ko ɲaa ke ɲinnu faŋo je, niŋ i naata jaŋ, masalan fee, Angleterre. I taata Westminster. I ye bondi Westminster. I taata ɲiŋ city halls olu, town halls olu to teŋ. I ka moolu le tara jee. I ka moolu le tara jee, i ka statue le tara jee, i ka feŋo le tara jee, miŋ ye a loŋ ko a ye hakkiloo bulandi, wolu, i naata ɲina la wolu la. Hani i la kodoo la, hani i la kodoo, waati doo bi jee, moo doolu kuŋ ka tara wo kodoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu ye kuu baa le ke, ka ɲiŋ bankuŋ, ka keloo ke ɲiŋ bankuŋ ye. Moolu minnu ka munta Adam Smith ɲolu. Wolu londoo, i ye keloo ke i la londoo la, keloo ke i la feeroo la. Niŋ i ye a je bii Angleterre be dooyaariŋ ɲaamiŋ bii, Angleterre ye kaŋ soto, Angleterre la fankoo ye semboo soto, Angleterre fanaŋ i kaŋ jamfata duniyaa kono. Wo maŋ ke kenseŋ ti de. I maŋ tara siiriŋ doroŋ, i ye i buloo laa ɲoo kaŋ. I ye keloo le ke, keloo miŋ ye a loŋ ko m maŋ a fo kidi fayi keloo. Bari keloo baa le ke. Kaatuŋ muŋ ne tinna, puru nte fanaŋ, nte taa ye ɲiiɲaa, nte taa ye foor. Fo i ye wuli le i ye katoo ke. Fo i ye wuli le i ye a je ko i laata i faŋ na. Aniŋ wo moolu minnu fanaŋ bi jee, i be laa wo kaŋ ko, ɲiŋ ne be dookuwo ke ntolu ye, ali ŋa a maakoyi, ali ŋa bula a nooma, ali ŋa a sembentuyaa, ali ŋa ŋaniyolu dii a la, ali ŋa n na duwaa dii a la. Bari niŋ doolu bi jee ko hani, hani wo te ke la, ka siŋ saba doroŋ. Hani wo te ke la. M maŋ lafi a la, so m bee ŋa fo. Wo la niŋ wolu ye wo ke noo, ɲiŋ Angleterre bankoo bii, a be neemoo miŋ kono, a ye kaŋo miŋ soto, a la kaŋo jamfoo miŋ, a la kaŋo ye jamfoo miŋ ke, aniŋ a la fankoo ye beteyaa miŋ ke, wolu te ke la noo bii. I maŋ ɲina i la moo kendoolu la. I ka i la moo kendoolu celebrate. I ka, bii hani bii, ŋa a moyi faŋ. Queen lafita moolu le doolu le knight la, puru ka i decorate. Ka i la katakuwolu yitandi. Wo moo siifaalu, tooni bilaaɲolu bee be a kuu siifaalu kono. Moolu miŋ ye a loŋ ko i loota jaŋ, i la moolu miŋ ye a loŋ ko i the vulnerable in the society. Miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ lanjurutoolu, miŋ ye dookuwolu ke, ka dookuwo ke, ka wolu la kuwolu taa ka i sembe, ka a je ko moo wo moo be ɲiŋ society kono, no one is left behind. Because niŋ i ye a je wolu be ke la, ɲiŋ keloolu n ka ɲiŋ miŋ bee fo a ye, wolu le keta jaŋ, ka a je ko fatanfansoo kana ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Waati le sotota nuŋ jaŋ, feŋolu fanalu maŋ, i maŋ kayiroo soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Because muŋ ne keta, fatanfansoo miŋ be keeriŋ. Wo le mu racism ti. Racism tara le fo a dunta doolu yeloo kono, fo a dunta doolu, wolu niŋ i ye fiŋo je doroŋ, i ka miira ko i ye jusoo le soo. Feŋ te fo konnanteyaa miŋ ye a loŋ ko i ye a soto feŋo le. Bari i ye a je le ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ɲiiɲaa. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ ɲanta ka baluu, ka tankoo soto, ka baluu ɲaa soto miŋ ye a loŋ ko a beteyaata, a saahata. I doo ite hadamadiŋo, i te wo ke noo la fo i ye hadamadiŋyaa le dadaa foloo. I ye hadamadiŋo la ɲantoolu londi foloo. I ye wolu le ki jaŋ. I maŋ a je bii, fataŋ fansi te jaŋ. Hani a be jaŋ meŋ fanaŋ, hadamadiŋo le be jaŋ, bari i buka a funtandi laŋ kenema. Anduŋ i ka kuwo bee le jiibee, muŋ ne be wo kuwolu nooma, wo le mu audit. Jaŋ every department, most companies, most institutions, most public institutions now, they are being audited. I buka kodoo dammaŋ na taaɲaa niŋ funtiɲaa dammaŋ audit. Bari fairness, ka a je ko wo institution ɲiŋ, i ye muŋ ne ke ka diversity ɲiŋ ko respect. Institution miŋ ye a loŋ, ka a je ko it's not only white people minnu le be tara jaŋ. Of course, white le siyaata. So i ka a je le ko, wo miŋ ɲanta ke la le ko, that's fairly accessible ko, wolu doolu miŋ ka fo meŋ ye ko positive discrimination. I faŋolu le siyaata, tubaaboolu siyaata le haa, m be a expect la ko itelu le be siyaa dulaalu to taariŋ. Na bankoolu la institution to, position to taariŋ. Bari ko hani wo bee, hani wo keta ɲaa wo ɲaa ti, i target le soto. Ɲiŋ dulaalu bee target le soto ko, they have to make sure ko, wo target meet ka a je ko, feŋolu walla moolu doo koteŋolu fanaŋ le, i ka i je wo palaasoolu to. M baadiŋolu. Anduŋ muŋ ne tinna, hani a tinna ko bii, hani i be advertisement o ke la, i be feŋ taa la, i be a kankulaa la in the public, i ka a fo i ye le ko, at least, fiŋo fanaŋ daa ye tara kuwo ɲiŋ kono, a kana ke tubaaboo dammaŋ ti. Wo le tinna doolu bi jee faŋ, you know, i ka a fo ne for political correctness. I ka a je le ko niŋ i be advertisement o ke la, fo i be billboard le ke la to, fo i be dulaa ke la, fo i ye fiŋ doo fanaŋ dandaŋ a bala, walla faŋ, i ka moo doo le naati miŋ ye a loŋ ko a ye fiŋo niŋ koyoo bee soto. A ye ke half caste ti. Puru ɲiŋ kamma la a ye moo bee taa. I be miŋ je la public o kono, ka moolu hakkiloolu bulandi, ko fairness, aniŋ ka a je ko bankoo moolu ye bee faŋ je kuwolu kono. Sako jamaa. M baadiŋolu. Ɲiŋ ne ye a tinna it is called Great Britain. Janniŋ a be ke la great, kuu baalu le keta jaŋ. So, wo siloo be taa kaŋ ne de, Gambia fanaŋ m be wo le kono. N takita le, aduŋ n takita koteke. Bari, moo bee si koteke. N ka ɲiŋ fo le, n ŋa ɲiŋ fo, m be a fo la koteke. Doo kari ŋa ali daani. Atolu minnu be Gambia bankoo kaŋ bii. Doolu bi jee, i be kontaaniriŋ ko miŋ laata UDP nkoolu kaŋ. Kaatu muŋ ne keta? Ŋa a je le ko clearly, clearly, miŋ ye a loŋ ko a seneyaata, tappaleyaa keta. Tappaleyaa keta, bayiri tumoo miŋ na, kiitoo ɲiŋ be court, n si a fo kiitoo ɲiŋ be taa kaŋ tumoo miŋ na, i ko moolu kono, ali kana diyaamu kiitoo ɲiŋ na court. Saayiŋ maŋ tara waatoo to. Saayiŋ itelu ye taa ke la. Ntelu fanaŋ ŋa waatoo le soto, ŋa ɲantoo le soto, ŋa right le soto. Ka naa n fanaŋ ŋa n taa fo, ntelu ŋa a je kuwolu laata ɲaameŋ, kuwolu keta ɲaameŋ. M baadiŋolu. A koyita le ko, sako moolu minnu ka a fo ko kiitoo teyita le ko UDP nkoolu maŋ gaɲe. Wo maŋ ke tooɲaa ti. Court, kiiti bundaa maŋ wo fo. Kiiti bundaa maŋ kiitoo faŋ ke, kiitoo maŋ ke le. Kiiti bundaa ye miŋ ke ko UDP la petition to duŋ na. I ye a laa daliiloolu minnu ke, i ye a laa daliiloolu ko i ko technical issues. Bari ka a fo ko haa, luwaa le maŋ maafaa, ɲiŋ ne maŋ maafaa, ɲiŋ ne maŋ maafaa, ɲiŋ ne maŋ maafaa. I ye a je le ko, i ye miŋ bee ko, sartoolu maafaata le. Bari sarti kiliŋ fula ɲoŋ, ko technical issues ɲinnu, wo le ye a tinna ko i maŋ UDP la merits olu taa, i maŋ lafi ka a ye kummaayaa miŋ soto, kaatu a maŋ ke UDP ti. N ko, ali lamoyi n na kumoo la. M baadiŋ Gambiyankoolu, ali kana ɲoo lamoyi, ali kana ɲoo lamoyi niŋ jusoo la. Ali ŋa ɲoo lamoyi niŋ hakkiloo la. Kaatu, m be minnu fo la jaŋ, niŋ ali ye a miira ko kumoo la diyaa la ne m be a fo la. Luŋ be sii la, m be a fo la ko Lamin Konaté ɲiŋ ne ɲiŋ fo la. M baadiŋ, m be ali hakkiloo bulandi koteke. Doo kari ŋa ali daani. Ali kana the same blunder commit koteke. Ali ye miŋ commit Yaya Jammeh. Yaya Jammeh la waatoo. Ali kana soŋ UDP nkoolu be keloo ke kaŋ puru bankoo bee, duŋ bankoo diŋo bee. Ali ka sii jee, ali ka i miira ko i be ɲiŋ ke kaŋ UDP nkoolu la. Ali ka sii, Ali ka i je le, ali ka sii, ali ka kontaani, ali ye a miira ko ali be baaroo le faasaa kaŋ. Ali continuer. Miŋ keta Gambia bankoo kaŋ, a ye Gambia diŋ jamaa bee niyo suŋ ne, wo le ye a tinna bii moolu kana tu kumandi. I ko miŋ be Gambia bii, moo bee niyo be suulariŋ. Niyo moolu, kabiriŋ koyina fo kaato moolu niyo be toorariŋ. Feŋ to i ye a je le ko, a ɲiŋ keta, kuwo keta ɲapinkaŋo le ti. Ɲiŋ kuwo keta, ali ŋa, baadiŋolu, ali ŋa kacaa bii, kacaa le be jaŋ ne bii. Kacaa le be jaŋ ne bii. I ko ɲiŋ, ŋa a miira ɲiŋ kuwo keta ɲapinkaŋo ti. N si a fo ko kenebaatoo kuwo loŋ. Kaatu muŋ ne ye a tinna n ko ɲapinkaŋo loŋ? Kuwolu laata ɲaamiŋ. I naata koteke. Bee sobita ko tooɲaa, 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 tooɲaa. Ɲiŋ kuu le maŋ taa right. Kuu le maŋ taa right. Fo President Barrow ye bankoo bee win. Wo mu, especially kumakaŋolu minnu ŋa, kumakaŋolu minnu moyi. Politikoo miŋ keta Gambia bankoo kaŋ. N ko, m batu ŋa ɲiŋ funtindi baŋ. Election Act. Election Act. Wo le mu luwaa le miŋ ye a loŋ ko i be sujuriŋ karti faayoo la taamandiri ɲaa la Gambia bankoo kaŋ. Foloo foloo i ka a fo le nuŋ election decrees, bari wo election decrees le naata ke Election Act ti. Wolu le naata ke le feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye sartoolu minnu landi, wo ye kuwo kumoo bandi. It's very clear. Election Act. Bari ŋa ɲiŋ funtindi baŋ. Okay. Bari ŋa ɲiŋ read ali ye. Election Act la page number, niŋ a be miŋ bulu, go to page number 89 ka taa fo 90. A be safeeriŋ daamiŋ, section 3, a person who does, comma, takes part in, organizes or convinces at any act prohibited under section 71, commits an offense and is liable on conviction to fine not exceeding 2,000 dalasis or imprisonment for a term not exceeding 6 months. Okay. Saayiŋ a ko, conduct of illegal practices. Komi kuwolu miŋ ye a loŋ ko i niŋ sartoolu maŋ taa election la kuwo to. Okay? Subsection 115, ŋa a miira wo loŋ. A person who votes or induces or procures any other person to vote at an election, knowing that he or such other person is prohibited from voting or is not qualified to vote, entitled by any law to vote in such election. So, a be jaŋ de, a ŋa taa domandiŋ. Before or during election, knowingly publishes any false statement of the withdrawal of the candidate, such election for purpose of defeating such candidate or promoting, procuring the election of another person, so of another candidate, sorry, induces, procures any other person to become a candidate or to withdraw as a candidate in an election in consideration of any payment, promises of any nature whatsoever. So, ɲiŋ ka miŋ yitandi jaŋ wo le ɲiŋ ti ko, moo wo moo niŋ i ye kuu tappaleyaalu ke election o kono, ka moo taa ka karti kayitoo dii a la, ka kuulu ke miŋ niŋ siloolu maŋ taa, a bee mu kuu le miŋ ye a loŋ ko election o ye a bayi le, sorry, niŋ Election Act ye a bayi le, anduŋ alimaanoo le bi jee. Ok. Bari miŋ fanaŋ kummata jaŋ, n lafita miŋ ne faŋo fo la jaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, ok. Subsection 116, the term corrupt practices used in this decree means bribery, threatening, okay, bribery, threatening, undue influence or personation as provided in this part, aiding, abetting, counseling, procuring commission of personation. So, corrupt practice shall be deemed to be committed by a candidate if it is committed with his knowledge, consent, or by a person who is acting under the general or special authority of such candidate with interference to election. So, ɲiŋ bee mu miŋ ti jaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, electionoo kono, baadiŋolu, jenkoo siifaa siyaata le. Kumakaŋ jawoolu to baŋ, ka moolu threaten nuŋ baŋ, ka kodoo dii moolu la nuŋ pour que i kana, i ka i bali ka kartoo fayi, i ka miŋ ko, kati saŋ. Aniŋ kuu wo kuu niŋ i ye a tara ko fraud le mu. Wo le ɲiŋ ti ko ka dukoo ke, walla sorry, ka kalabanteyaalu daŋ naŋ, miŋ maŋ ke tooɲaa ti, ka a dundi kuwolu kono, tappalaalu to, a mu kuu le miŋ ye a loŋ ko kuu jawu baa le mu, election act ye a fayi le. Election act ye a ke kuu jawoo le ti, aduŋ niŋ i ye a tara ko a sotota, a funtita, i ye a seedeyaa ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, wo electionoo ɲanta cancel la. And not only that, miŋ ye wo ke, wo maarii fanaŋ ɲanta wo la kartoo faŋo boyi, wo faŋo la kartoo ɲiŋ, i be a tiɲaa la le. Ate maarii te kartoo fayi la sako ka kartoo fayi wo maarii ye. Niŋ i ye a tara ko ɲiŋ BBB nuŋ, i maŋ tappaleyaa le ke, ka ɲiŋ election decree, ka muŋ ɲiŋ election petitionolu taa ka a samba, ka a bayi. Bii miŋ tara ko, niŋ a tara ko i na court systemoo ye a loŋ ko this is a public interest. Pour i be miŋ ke ka maŋ ke bii dammaŋ ti, pour saama sini moo kana i miina, n na democracy si fo, a si loo noo, then bii beŋ, bii niŋ i ye kiitoo teyi, baroo te tambi la. Baroo te tambi la. Because luwaa be a buuse la le. Niŋ a tara ko isaŋ, a keta bankoo le kaŋ miŋ ye a loŋ ko n na institutions are working for Gambians. Bari ntolu Gambia diŋolu, ntelu palaasi, moolu miŋ ye a loŋ ko i be palaasoo to. Gambia diŋolu, ɲiŋ ne a tinna ntelu la nunto moolu, i maŋ lafi tubaabu karandiŋolu la, walla i sobi, i ka tara le sobiŋ tubaabu karandiŋolu. Ite bota lasili kendoolu to. Ite bota moo kendoolu bala. I ye ɲiŋ palaasi buɲaariŋ baa taa i ye a dii i la. I ye ɲiŋ privilege palaasoo taa i ye a dii i la. Ite dammaŋ duŋ maŋ ke moo ti miŋ karanta, miŋ si wo londoo taamandi noo bankoo kaŋ. Wo mu makaŋ baa le ti. Wo mu makaŋ baa le ti. I ye wo taa, i ye wo dii ite la. Ite maŋ naa ntolu joo feŋ na fo ka kafu moolu le ma, miŋ lafita ka kuwo bee dundi ɲoo to ɲiŋ bankoo kaŋ. Hey, miŋ ye a loŋ ko, miŋ mu public la fenkoo ti, i ka meŋ ko jamaa la ŋataŋ mu miŋ ti, national security threat. Aniŋ feŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko a si ke mbulu sotar kuwolu ti ka tenkumbala naati ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le mu niŋ jamaa maŋ kaŋ soto, jamaa maŋ i sawoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le mu national threat. Niŋ jamaa maŋ sawoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ ali ye kuu ke, niŋ jamaa ye a faŋ soto wo to la, n ko bankoo be tenkuŋ na le. N maŋ a fo ko bankoo maŋ tara tenkumbaliyaa kono de. Bari ɲiŋ fanaŋ maŋ ke kayiroo ti. Niŋ i ye a tara ko bankoo three quarter bee be niŋ tooroo kono, i be niisuloo kono, moo bee niyo keeriŋ. N baadiŋo. Woto, miŋ keta, wo technical ɲiŋ, tumoo meŋ na aniŋ, komi luwaa la kuwolu taamandi, nte maŋ ke lawyer ti, bari n be miŋ moyi kaŋ. A munta ko, moolu ka miŋ fo la ɲiŋ de ko, i ye wo le tambindi jamaa la nafaa ti. Technicality. Aniŋ ko i maŋ kuu ke miŋ ye a loŋ ko aniŋ luwaa taata, wo te kiliŋ ti. So, fele, UDP nkoolu ko, i ye evidenceolu minnu soto, i ye i laa laa ɲoo kaŋ ne, miŋ taata fo Lera Jamba 2000. Ɲiŋ bee mu seedeyaa le to, ko ka lafita miŋ yitandi la Gambia diŋolu la, ka a je ko tappaleyaalu niŋ jankoolu minnu keta ɲiŋ kartoo fayi to. Aduŋ Election Act is clearly, a ye Election Act, sartoolu miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ pour kati fayoo la taamandiri ɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye a yitandi le ko niŋ tappaleyaa niŋ jankoo funtita kuwo kono, ka a londi, i ye a sabatindi, ko electionoo ɲanta ka baŋ, ka cancel le. Aduŋ muŋ ne fanaŋ bi naa ke, miŋ fanaŋ be kuluuroo miŋ bila la jee, wo le ɲiŋ ti ko, miŋ be a loŋ ko i ye a tara is found culpable, wo maarii fanaŋ, a la election, a la voters card ɲiŋ faŋ ɲanta ka a bondi a bulu. Aduŋ a ɲanta ka kuluwo miŋ laa a kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti faŋ fo ko alimaanoo walla ka taa prison. Saayiŋ, kuwo maŋ naa ke ɲaa wo ɲaama. Saayiŋ, ntelu ka muŋ ne fo moolu ye saayiŋ? Ntelu ka muŋ ne fo moolu ye, minnu ye a loŋ ko kabiriŋ kampeɲoo startta, i ye miŋ bee ke ɲiŋ kati fayoo kono, i la kampeɲoo bee kono. A bee mu threatening ne ti, Barrow loota jaŋ ne how many times ka Gambia diŋolu ke threaten. I ye muŋ ne fo, sii fatanfansoolu la kuwo to. Moolu ye loo, ka moolu londi jaŋ, ka moolu induce jaŋ, ka loo jaŋ, ka moolu taa ka i dooyaa, ka i neŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo politikoo kono, kampeɲoo kono, ŋa wolu je le. Saayiŋ Election Act duŋ fanaŋ is very clear. Saayiŋ hani a tara ko UDP maŋ ɲiŋ faŋ naati naŋ, hani a tara ko UDP la maŋ i la petition faŋ funti, maŋ i la evidence funtindi. N baadiŋo, ɲiŋ dammaŋ, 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 ntolu bee si sii ko ɲiŋ election maŋ fair. So atelu minnu ye a loŋ ko ali be celebrate, ali ka muŋ ne celebrate? Ali ka muŋ ne celebrate? Miŋ ye a loŋ ko a miŋ jankoo le keta, aniŋ kuwolu maŋ taa ɲaama. Ite ko i be wo celebrate. So ite ka muŋ ne celebrate? Wo le ɲiŋ ti ko kuu wo kuu niŋ a tara ko jankoo le mu, ite be wo je. I ye a loŋ Mandinkoolu ka miŋ fo, walla Jaliba faŋ ka miŋ fo doo, a ko moo ye miŋ loŋ, wo le ka a ɲaabo. So niŋ ite ye a feel ko jankoo wo le ite ɲaabo, ite be wo le celebrate la, woto ite ka muŋ ne fo moolu ye? I ka i fanaŋ yitandi moolu la ko ite maŋ ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani maŋ futa woto. Woto aniŋ ŋa hakiloo tu. Miŋ keta, a keta le. Bari n fanaŋ si a fo ali ye ko, bankoo kaŋ, daa wo daa de, niŋ ali siita jamaa la kaŋ kaŋ, niŋ Gambia diŋolu maŋ i kaŋ soto, fukaariyaa le mu. Poverty maŋ tambi wo la. Fukaariyaa maŋ tambi i la bankoo kaŋ, i maŋ kaŋ soto jee. Fukaariyaa maŋ tambi i la bankoo kaŋ, i maŋ kayiroo faŋ soto jee. Ɲiŋ miŋ bee keta jaŋ, cases of foreign registration, fraudulent registration, aduŋ muŋ ne fanaŋ be keeriŋ? Bari ŋa wo fanaŋ fo ali ye, baadiŋolu. Duniyaa kono, n be duniyaa tiloo miŋ to bii, kuu le be keeriŋ, i ka a fo miŋ ye misappropriation of digital assets. Wo ka ke noo ɲaadii le? Wo le mu kuwolu ti minnu ye a loŋ ko, hani n na banku baalu to, advanced democracy bii, a be kejawaariŋ baake, feŋ to fo greed. Moo jamaa jamaa mansa jawoolu le mu, minnu ye a loŋ ko i ye a feel ko i la jawoyaa maŋ daraja, i te kartoo soto noo la in a free and, a loŋ kuu doo fanaŋ free ta, a maŋ fair. N si wo fanaŋ understand jee. Kuu doolu bi jee, doolu, duuma kuwolu, niŋ wolu keta, santo kuwolu, n te wolu je la santo. De santo haa, wo luŋ, i maŋ moo je, i maŋ moo intimidate at the polling station, haa, ŋa a miira ko a fairta le. Election observers minnu ka naa ka bo naŋ duniyaa fannaalu to, minnu ka naa ka kati fayoo ɲiŋ ka a jiibee fo a tiliŋ fo a maŋ tiliŋ. Wolu niŋ miŋ ka taa, wo le ɲiŋ ti ko, i maŋ feŋ je de wo luŋ, miŋ si a tinna de ko moolu si toora, moolu maŋ toora soto jee, i maŋ moolu intimidate jee, i maŋ a kati keto fo la kati fayoo keta a ɲaama la. I ka wo le fo. Bari miŋ keta, wolu buka wo jiibee. Fo muŋ ne ka wo kisandi noo, wo le mu forensic examination, forensic investigation into how this election was conducted. Aduŋ wo maŋ foloo, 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 miŋ maafaŋ, wo le mu data ti. Wo le mu moolu la kati fayoo, moolu la voters card, walla moolu la kati fayi kayitoolu. Ali kuma ka ɲaa. Wo information be maaboriŋ daamiŋ, wo le mu data ti. Wo kibaaroo be maaboriŋ daamiŋ, wo le mu data ti. Niŋ wo data maŋ control be control soto, hani a tara ko doolu bi jee i ye control soto, moolu ka i hack noo le. Moo doolu sotota miŋ ye a loŋ ko i ye computer noo le, i ye computer expert le mu i ti, duniyaa kono wo le fanaŋ mu itelu la haajoolu ti. Woto ŋa kuma kiliŋ fo ali ye. I ɲaa ka business doolu je, wolu la haajoo maŋ ke feŋ ti, fo ɲiŋ duuma kuwolu doroŋ ka moolu maakoyi, miŋ ye a loŋ ko i lafita kuu tapaleyaa le ke la. I buka i la company la loo sartoolu ɲiŋ ke wo ti de. Bari i ka baluu ɲiŋ siifaa le, i fanaŋ niŋ moo kote moo kuruŋ le ka tara kafiriŋ ɲoo bala, puru ka kuriyaa kuwo le ke duniyaa kono taŋ. Doolu bi jee wo le ka ke la, wo le mu i la haajoo ti. Ŋa banko, ŋa company doolu loŋ, a maŋ jari ŋa wolu too fo media kono. Bari ŋa company doolu loŋ ne, miŋ ye a loŋ ko i kafuta, masalan fee, Kenya la election o. Kenya la election in 2013 and in 2017 fanaŋ. I kafuta President Kenyatta ma, ka a maakoyi, ka election 2013, ka election o ka a win, ka muru koteke 2017 ka a win. I ye a win noo ɲaadii le, i ye muŋ ne ke? I ka a fo miŋ ye data mining. Data mining, i ka sophisticated way of ɲiŋ soto kam, komi bii ntolu ko, ntolu la IEC la data ɲiŋ. Jumaalu le ye a Jumaa le ye a control? Jumaa le ye a build? Jumaa le ye a build? I ye a loŋ ŋa wo kumoo meŋ, wo tumoo procurement be keriŋ. Ok? Ŋa a moyi le i ye moolu invite le, i ye company invite le puru ka a je ko, ŋa a miira fo Pristine le mu baŋ wala ntolu, minnu ye fo contract o ɲiŋ win. I stand to be corrected. Bari miŋ ye wo ke noo ka taa ka wo, a maŋ ke Gambia diŋo ti. Ok? Bantala bankoo la moolu le mu, wo le naata i ye n maakoyi ka n na ko software ɲiŋ walla ko system o taa ka a dii moolu la. Saayiŋ, duniyaa kono taariŋ, moolu be million make kaŋ ne, a maŋ ke hundred or hundred of, millions of millions le make kaŋ duniyaa kono taariŋ. Ka kafu moolu ma, miŋ lafita ka tappaleyaalu ke, ka election o suuɲaa. Wo be keriŋ ne saayiŋ duniyaa kono. Niŋ i maŋ a loŋ doroŋ, i maŋ a loŋ doroŋ. Bari ntolu la time o tumoo meŋ ntolu ŋa miŋ moyi IEC la, i la kibaaroolu kono, aniŋ i la seedeyaaroolu kono, wo le ɲiŋ ti ko, itolu la system o, i ye a lot of control le soto jee. I ko hani, there are layers. I ko layers le be jee miŋ ye a loŋ ko, niŋ moo miŋ ye a loŋ ko a be registration o ke kaŋ, tumoo ŋa ɲiŋ moyi registration waatoo le. I ko niŋ moo be registration ke kaŋ, aniŋ miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, kabi minnu ye a loŋ ko be siiriŋ headquarters, wolu fanaŋ le, wolu le another layer soto. Wo fanaŋ le another layer soto. So, puru ka tariyaa la ka kuu ke wo dulaa to, miŋ niŋ siloo maŋ taa, i ko a te ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be soneyaa la. So, a munta ko i ye i liimaniyandi le ko, itelu control miŋ be itelu bulu, a kummaata le, a deŋ, be pare, i ye n convince le ko, i ye n safo, i maŋ n convince de, bari i ye ɲiŋ ne yitandi moolu la ko, ka kata ka moolu liimaniyandi ko, itelu la system o ɲiŋ moo te wo hack noo la. Bari ɲiŋ information o ɲiŋ, ɲiŋ information mining, the digital, so going from, m be wo duniyaa le kono, duniyaa miŋ ye a loŋ ko tumoo miŋ na, kuwo bee ka tara safeeriŋ, i ka typewriter taa, i ka feŋo bee taa, i ka a type. Haa. Bari kabiriŋ tumoo miŋ na, internet o naata doroŋ, network o dunta kuu wo kuu to doroŋ, ali ye a loŋ ko you are vulnerable for hack. Duniyaa kono, feŋ wo feŋ niŋ a tara ko a ka connect data la, feŋ wo feŋ niŋ a tara ka connect internet o la, ali ye a loŋ ko it is vulnerable to hacking. Feŋ wo feŋ. Woto moo, feŋ miŋ ye a loŋ ko i ka type typewriter la, typewriter be typewriter to doroŋ. A maŋ connect, a maŋ feŋ, a maŋ network soto. Bari feŋ wo feŋ ye network soto duniyaa kono bii, a loŋ ko you are vulnerable to hacking. Because hacking fanaŋ mu business baa le ti saayiŋ duniyaa kono. I ka a fo le from dark businesses. I ka a fo le black market. I ka wolu soto noo le jee saayiŋ. Wolu la haajoo maŋ ke feŋ ti. Fo i ye kodi baalu dii i la, i ye masiiboo ke. Fo moolu tuloo taa a la, i ka moolu ko company kaari, company kaari, de, you know, i la system o ɲiŋ i ye a hack le. Niŋ i si moolu doolu la business baalu miŋ ye a loŋ ko multinational corporation miŋ ye a loŋ ko they have all the right infrastructure in place to safeguard data, because jaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Komi Gambia loŋ doroŋ wo te jee. Bari ɲiŋ bankuŋ kaŋ, wala hani a be jee fanaŋ a buka enforce Gambia. Bari ɲiŋ bankuŋ kaŋ, Information Commissioner, miŋ ye a loŋ ko ate le be maraliŋ ka a je ko députéolu le bill o miŋ pass, data protection 1998. A mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a enforce baake jaŋ ne, i maŋ caahaŋ a la. Itelu le ka a bee over, itelu le ka a enforce. Niŋ company wo company taata i ye kuu ke, moolu la information dala, moolu la kibaaroo be daamiŋ, nte too, niŋ n na address, niŋ n na date of birth, walla n na kuwo bee be daamiŋ, i ye a maabo. A mu i la waajiboo le kaŋ, i ye a je ko i ye sinfaa ɲaalu taa, ka a je ko i ye sartoolu bee maafaa, ka n na kuwolu taa ka i control. Niŋ if there is any breach, fo i taata fo i dunta, fo moolu ye a hack, i taata wolu moolu la information taa ka a ke kuu doo ti, i ka i fine jaŋ ne. I ka i fine jaŋ ne. Wala hani i be feŋ kii la ka bo naŋ ite faŋo yaa ka a kii dulaa doo to. A niŋ a tara ko moolu la kibaaroo be a bulu, moolu la kibaaroo be jee, i ka encrypt le. I ye a encrypt, i ye a encrypt ka protect. Niŋ wo nte, i be daawulaŋo sii la i la. Niŋ wo maŋ naa futa, a futa dulaa to, niŋ wo filita. Because information bii duniyaa kono is asset. Information o bii duniyaa kono, kibaaroo, moolu la kibaaroo duniyaa kono bii, wo mu million le ti. Wo dammaŋ, dammaŋ, dammaŋ mu million le ti. Muŋ ne ye a ke million le ti? Because Data le mu, business wo business be lafiriŋ wo data le la. Kuulu jamaa bi jee, moo kuruŋ fanaŋ be lafiriŋ wo data le la. Ka moolu la data ka a misappropriate. Ka wo taa, ka voter suppression o ke, wo le mu ɲiŋ ti ko miŋ ye a loŋ ko i ye a feel ko i si naa i ye ɲiŋ doolu bondi, i ye ɲiŋ doolu ki jee. Wo bee si ke noo le. I si ite la kuwo le ke, i naa they take charge of that system, a ye ke i taa ti saayiŋ. Saayiŋ keŋ, miŋ diyaata itelu ye, itelu be wo le ke la jee. Ndeysaan. Baadiŋolu. Ndeysaan. Ɲiŋ ne be keeriŋ duniyaa kono. Woto, we are vulnerable. Ɲiŋ systemo bee, kabiriŋ na depitewolu, kabiriŋ depite jumaalu ɲoŋ loolu, i bee, kabiriŋ ŋa n faŋ soto ŋa sartoo landi. N ko, Gambia diŋolu, nte kidoo sika la ŋa mansakundaa faliŋ, nte kidoo sika la ɲoo kaŋ ŋa kele pour ŋa mansakundaa faliŋ. Ŋa muŋ ne sartoo taa ɲoo ye, na national anthem, na national anthem. Nka ɲoo promise miŋ na. Pour na peace, ŋa banku, ŋa kayiroo soto, ŋa ke ɲoo la brother ti, ŋa ke ɲoo la sister ti, ŋa ke ɲoo taa ti. Ŋa peaceful change of government soto. Wala niŋ m be mansakundaa faliŋ na, a ye ke tonkuŋ niŋ horomoo niŋ buuɲaa kono. N taata wo le la, ŋa ɲoo promise wo le la, ŋa wolu sartoo landi, ŋa wolu luwaa landi. Saayiŋ, niŋ wo buka taa, niŋ wo buka reflect, niŋ wo la systemoo ɲiŋ, niŋ kuwo miŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, systemoo londoo miŋ bankoo kaŋ, niŋ wo buka taa, a ye wo yitandi, a ye wo londi, a ye wo faasaa. Fo feŋ wo feŋ bi jee, niŋ a tara ko wo le ko feŋ taa ka a londi, i ye wo taa i ye a bee jenkendi, i ye a bee bend. Ntelu ko, m be luwaa le buuɲaa la, ŋa loo luwaa kooma, ŋa ka je ko luwaa ye taama. Bari doolu ko, itelu baŋ wuleŋ ke, wo luwaa te taama la, i be luwaa le taa la, i be a bend na, i be a jenkendi la, i be i la kuwo le ke la. Then i ye a feel ko, a diyaata ali la, a koyita le, ali be buuɲaa la wo le kaŋ. Wo le be keeriŋ bii. Wo le be keeriŋ bii. Saayiŋ wo ye democracy faasaa muntoo le. Saayiŋ wo democracy ɲaadii le wo ti? Fo ntolu be democracy soto la bankoo kaŋ ne baŋ? N hakiloo be a kaŋ, kabiriŋ Guinée Conakry, i la sojaroolu ye Alpha Condé coup d'état. A diyaamoo siyaata. N naata muŋ ne fo, moolu ko, sojari maraloo daa wo daa ndiŋ, moo bee ye a condemn le. Moo bee ye a condemn. Because a maŋ ɲiiɲaa, n ko a ka democracy le tiɲaa. I ye a loŋ ko ŋa wo le fo ko de. Bari moolu doolu fanaŋ naata argument o ke. I ko saayiŋ, moo wo moo ye wo ke, i ka treason ne commit. Bari saayiŋ moolu la, muŋ ne, what about fanaŋ moolu la kaŋ, muŋ ne ye a tinna waati wo waati i ka moolu la kaŋ, i ka moolu coup d'état? Ɲiŋ ɲaatonkoolu ka moolu coup d'état ɲaadii le? Ɲaatonkoolu, i ka moolu coup d'état ɲaadii le? Moolu maŋ na kartoo dii i la. Jamaa maŋ i la kartoo dii i la. Jamaa ko i baŋ wuleŋ ke. Jamaa ko n lafita ɲiŋ na le tambi. Jamaa ko n lafita ɲiŋ na bankoo ye taama teŋ ne. I ko hani. Saayiŋ ite maŋ moolu coup d'état baŋ? Ite ye feere wo feere naati naŋ jee, i ye dabari wo dabari naati naŋ jee, i ye jenke wo jenke naati naŋ jee, wo kuwo taa ka wo nakari. Ite maarii ye muŋ ne ke? Ite fanaŋ ye nakaroo le ke. Ite fanaŋ ye treason le ke. Hani a tara ko a maŋ tara wo ɲaama constitution o kono, ka a fo ko haa, niŋ i ye moolu coup d'état, treason ne wo ti. Bari nte fanaŋ ko, komi nene m be wo fo la, niŋ moolu ye moolu coup d'état, na président coup d'état walla moolu coup d'état, i ko treason ne. Saayiŋ niŋ wolu fanaŋ le kuwo le ke, m bee ŋa a je ko wolu, aniŋ siloo maŋ taa, ka kaŋ ɲiniŋ moolu bulu miŋ ye a loŋ ko i maŋ a soto. Wolu fanaŋ le muŋ ne ke? Wolu fanaŋ le muŋ ne ke? So, ɲiŋ ne be kuwo kono, democracy is at threat, and the good governance cannot, a te taama noo la dulaa to, daamiŋ ye a loŋ ko jamaa maŋ i kaŋ soto. Mara kendoo te nanto ke noo la dulaa to, daamiŋ ye a loŋ ko moo jamaa maŋ i kaŋ soto, jamaa la kaŋ buka taa. A be ke la struggle le ti. And it will always result to tensions, or tensions could come at anywhere. And it may not be smooth, especially ŋa feel ko this is a time ko ka wo je ko wo old wounds olu minnu ye a loŋ ko i be jee, ka taa ka moolu ke kiliŋ ti. Na diyaamu ɲaalu to baŋ, kibaaroolu to, moolu be muŋ ne fo kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu be muŋ ne ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. A ɲanta ke la feŋ ne ti, wo bee ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka moolu ke kiliŋ ti. Bari niŋ hani kabi wo kumakaŋ ɲiŋ a ka moolu saba ɲoo to le. Moolu ka talaa le more and more. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a jaakaloo warata baake, a daŋo warata baake, a masalaŋo warata baake. M be waatoo le to, waatoo miŋ ye a loŋ ko moolu le la ɲantoolu tiɲaa baata ɲiŋ bankoo kaŋ. Tiɲaaroo keta, tiɲaaroo keta, tiɲaaroo keta, tiɲaaroo keta. Tiɲaaroo miŋ ye a loŋ ko ntelu le ŋa a moyi jee, i ka a miira movies ɲolu, wolu le keta ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ ne ye wo ke noo? Because semboo le be a bulu miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke moo taa ti. A ye a suuɲaa le. A siita a kaŋ. A siita moolu kuŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. So a ye force le use. Wo force ɲiŋ a maŋ naa end well. A force ɲiŋ was bloody. A force ɲiŋ a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a miira koteke, niŋ ka a miira koteke, is dangerous. Comme, a ka la, is sickening. Ali i miira Sanna Manjang ɲolu dal la, i ye wo le kuu miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ka moolu landi ka i kana tee. Ali i miira Sanna Manjang na. Fondinkeo be a fo la ko a be maaboriŋ. A ɲaa be a la. I ye moo londi. Sanna Manjang loota ka a ye ko saayiŋ i la kuma labaŋ fo. Ka a muta ka faŋo taa ka a kuŋ kuntu. A kuŋ fayita jaŋ na, a la body fayita jaŋ na. A ye miŋ fo, a newo be faju kaŋ, a newo be kumoo kaŋ miŋ fo kaŋ jee. Ali hakiloo murundi, Sanna Manjang lo kala mu boyita le, a curumpenta moo le kaŋ, ka moo kankati. I ka a miira solo, jatoo niŋ a la suboo. Ka moolu muta ka i kankati. They have blood in their hand. And sadly, fanaŋ naata moolu je kiliŋ je miŋ ye a loŋ ko mansakundaa dookuwo la, they have blood on their hand. And wolu le ɲanta, wolu le be a try kaŋ naŋ ka muru ka mara koteke. Only in Gambia. Baadiŋ, kuu baa le keta. Ka moolu taa ka i puka. Wolu naata diŋo soto la koteke. Muŋ ne ye wo ke noo? Abuse of power. Muŋ ne ye wo ke noo? Because miŋ maŋ ke i taa ti, i ye suuɲaaroo le ke. Wo tembo tembo m be lamfuta. Yaya Jammeh, Yaya Jammeh, Yaya Jammeh. A be a kaa kaŋ tumoo miŋ na, the signs were coming there. Clearly ko, we were heading toward dictatorship. M bee ŋa n ɲaa kasi. N ko haa no, niŋ UDP nkoolu le be ɲoo la. Bari doo maŋ toorota wo dulaa to bii, a maŋ ke UDP nko dammaŋ ti de. Bari hani a tara ko, even, hani a tara ko UDP nkoolu dammaŋ domo. Fo UDP nkoolu maŋ ke Gambia diŋo ti? Fo UDP nkoolu maŋ ke Gambia diŋo ti baŋ? Fo wolu la tooroo maŋ ke m bee la tooroo ti baŋ? Fo wolu la ŋayiboo maŋ ke m bee la ŋayiboo ti baŋ? Politikoo duu ye a sii kaŋ ko fo ntelu, we insulate ourselves of their ordeals. Ŋa m faŋ jamfandi because we're not concerned, because itelu loŋ. Baadiŋolu, i be keloo miŋ ke kaŋ, a maŋ tara ke dammaŋ ye. Niŋ Gambia taata ɲaati ko tappaleyaa niŋ kuriyaa niŋ jankoo niŋ tajireyaa be ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo mu m bee la nafaa ti. I ko luwaa ye taama, n kana soŋ moolu naa i ka kodoolu taa le, i ka i dii le, i ka n na luwaalu taa, i ka abuse. Wo maŋ ke UDP nko dammaŋ taa ti de. Wo le tinna kabiriŋ day one nte ka a fo le n ko ɲiŋ maŋ ke UDP la kuu ti. Even ɲiŋ petition is not about UDP. It's about Gambia. For Christ's sake. So, ɲiŋ ne be keeriŋ. Kuu le keta wo bankoo kaŋ. Ali n kana ɲina wo la. I ye moolu puka. I ye moolu buutee. I ye moolu lapi. Surtout, i ye moolu minnu ye a loŋ ko i ye dundi wo dulaa to, wo dinka baalu kono, wo diboo kono. Feŋo bi naa dawdandi, i maŋ feŋ doŋ wo to. Ka i lapi dulaa bee to. Ali i miira Nogo Njai la ordeal la. Nogo Njai ye kuwolu narrate ɲaamiŋ. Miŋ keta a la wo dulaa to. Solo Sandeng maŋ a taa, a maŋ opportunity soto ka a taa narrate, ka a taa sayiŋ kaŋ, miŋ laata a la kaŋ. Muŋ ne wo noo? Saayiŋ wo moolu duŋ, fo i tuubita le baŋ? Are we seeing any sign of their confession? Ko i ɲiŋ ne, i faŋ ye a accept ko i ye kuu le ke miŋ niŋ siloo maŋ taa, i ye regretta, i nimisata, i be bolo, i be daaniroo ke kaŋ puru ŋa yamfa i ma. I ma yamfa ɲini moolu bulu. Again, Ŋa a moyi ko Sol Badji niŋ a la moolu fanaŋ naata, muruta naŋ be Gambia bankoo kaŋ. Saayiŋ niŋ wolu fanaŋ naata Gambia bankoo, at the time miŋ ye a loŋ ko TRRC la kumoo le fo kaŋ. Ali a mine muŋ ne be ke la wo la. Are we going to see ntolu waati wo waati niŋ Gambia bankoo, ndeysaan? N ko, moo maŋ a fo ko n te reconcile noo la. Bari niŋ i ko ŋa reconcile, i be kuu le fanaŋ ke la miŋ ne wo misaali, i se miŋ noo, i se wo miŋ misaali noo. Niŋ i ko ɲaatoo ye tenkuŋ, a fo komoo fanaŋ ye tenkuŋ. Gambia fele. Gambia la future, a ye n miira baake. N be ɲiŋ bankoo kaŋ, n si a fo ko haa, komi ɲoŋ jamaalu be ɲiŋ bankoo kaŋ. N be jaŋ bii, alhamdulillahi. N si a fo no, we don't care. But no. Niŋ i ye wo ke, woto, my friend, do you have blood running in your veins? Tooɲaa loŋ, i moo si a fo ko, m be ɲiŋ moolu maakoyi, ɲiŋ moolu fanaŋ maŋ a loŋ ko, n ko, n be ŋa kuma kiliŋ fo ali ye. N be wo fo kaŋ, in fact, n meeta a fo la le. Gambia diŋolu ɲanta miŋ ke la, i ye wo ke le. Gambia diŋolu ye kartoo fayi le. Aduŋ i ye kartoo fayiroo ke le puru ka falindiroo ke. Aduŋ i ye wo deliver le. Saayiŋ miŋ be keriŋ, i be miŋ ke kaŋ wo le ɲiŋ ti ko ntolu dammaŋ faŋ ka n dundu ɲoo la. Ali ŋa stop. N ka naa ntelu faŋ dammaŋ be ɲoo blame la. Because muŋ ne keta, moo bee le effort ke ɲiŋ kuwo kono. Moolu taata le fo they went extra miles. Moo bee le kuwolu ke ɲiŋ kono, i be wo le situation to, ko haa, m be ɲiŋ ne ke la, m be dubeŋ na le. M be dubeŋ na ɲaadii le, alitolu faŋolu i be ali dammaŋ ne dundu la ɲoo la, ka ali dammaŋ ne faŋ tara fitinoo la. Miŋ mu fitinoo, m bee ɲanta focus la miŋ kaŋ, the perpetrators, minnu ye ɲiŋ kuwo ke. Ali ŋa ɲaatiliŋ wolu la baŋ. Ali ŋa ɲaatiliŋ wolu la. Ali kana moolu blame minnu ye a loŋ ko i ye kuwo bee le ke, i la life bee i ye a bee dedicate la to struggle for this Gambia. M be wolu blame la muŋ ne la? Dukare, niŋ m maŋ a fo ala baraka, Dukare, kajafiroo maŋ kunje. Tooɲaa, kuu wo kuu niŋ a keta, i ɲanta ka karaŋ ka walaa daa taa jee. N sonta wo la le. Walaa daa taa, but it's a must. It's a must. But niŋ wo le fanaŋ be a tinna ne ko, ali ko haa ali te taa, doolu be a fo la ko n te kartoo fayi la parliamentary, you are making the greatest mistake. Miŋ walaa daa taata le, walaa daa ɲanta nuŋ ka nunku kende, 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 and immediately. But batu maŋ ɲaŋ na tara jee koteke. Wo walaa daa ɲanta taa la immediately and to find a way of redressing those issues. Readdressing those issues going forward. Because it cannot go on like this. Democracy is at stake. Democracy is at threat. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ, duniyaa kono ɲiŋ ne be keriŋ. Fannaa dulaalu to. A maŋ tara dulaa bee to de. This is the problem. Doolu bi jee faŋ, company doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko faŋ, ɲiŋ politician siifaalu miŋ ye a loŋ ko i maŋ i la campaign londi feŋ na fo nakaroo niŋ kuwo bee. You'll be surprised ko doolu, political party doolu faŋ bi jee, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko, company doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be duniyaa kono taariŋ, i ka wolu political party doolu faŋ maakoyi le puru ka i la manifesto safee. Ite maŋ tara Gambia, walla i maŋ tara Kenya, walla i maŋ tara Côte d'Ivoire. Ite be Côte d'Ivoire nkoolu la ninsuuloo loŋ na ɲaadii? Ite be a loŋ na, wolu lafita miŋ na, ite be wo loŋ na ɲaadii le? Bari ka miŋ bee ko doroŋ, ko miŋ doroŋ, politikoo lemu doroŋ. Hani a tara n te a ke noo la, m be naa la ŋa a fo ali ye, m be ɲiŋ ne ke la, m be ɲiŋ ne ke la, m be ɲiŋ ne ke la, m be ɲiŋ ne ke la. So, karaŋo beteyaata baake le. Niŋ political party loota, fo ŋa karannaalu le soto, fo ŋa londitiyolu le soto, minnu si kafu noo ɲoo ma, ka ɲiŋ bankuŋo topatoo. Niŋ wo maŋ ke daa wo miŋ, it's a problem. It can lead to anything. So, bribery, a be fo jaŋ ne. Miŋ mu bribery ti baŋ, corruption baŋ, i ye a bee le safee jaŋ, a bee be seneyaariŋ baake ɲiŋ Election Act. If you are guilty of bribery, directly or indirectly, or by someone or any other person, gives or lend, gives or offers, promises or promise to procure, devote to produce any money, valuable consideration to or for any person in order to induce a person, in order to induce any voter to vote or refrain from voting, does such an act on account of such voter having voted or refrained from voting. Yala wala na, i faŋolu dammaŋ ne ka i la ɲiŋ fonkoolu karaŋ, lawyer. I ka Angale siifaalu ke jaŋ, wolu mu. So, Election Act ye a bee fo jaŋ ne de. Bribery loŋ baŋ, ka kodoo taa ka a dii, ntelu ŋa, m bota muŋ ne moyi la jaŋ? Moolu be a funtindi kaŋ. I ye kodoolu dii n na, haa, ŋa a ke teŋ ne, puru ŋa, i ye kodoolu dii la muŋ kuulu le kamma? Bari campaign kono ŋa minnu fanaŋ be jee. Kabiriŋ Ɲaamina by-election fo m be bii miŋ to, the same thing is happening. Woto, kuu le miŋ ye a loŋ ko a ye miira sii le de. Anyway, fele n ɲinata n na baadiŋolu la, m be wolu saama foloo. Ali se alaakuwo boyindi jee, ntolu duŋ niŋ n dunta diyaamoo kono. Bari Moro Jawo naŋ, ŋa i fanaŋ saama, i be n fee jaŋ, Lamin Kaɲi, Lamin Fofana Kaɲi, Kemo Suno, ŋa i saama, Wandi Diŋ, koto Idrissa Sagna, miŋ ye a loŋ ko a be Denmark, ŋa i fanaŋ saama baake. Buba T, good morning. Moni Farato, ŋa i fanaŋ saama. Seku Kamara, Ibrahima Dabo, Lamin Konjira, Bajo Bax, ŋa i fanaŋ saama. Rohi Lo, ŋa i saama. Gassama Sin, Kingston, i saama, i saama. Buba Mendy, ŋa i saama. Kawsu Bass, Buba Samate, Isa Kamara, Lamin Touré, Jalan Kinte. A ko those rejoicing about the outcome of this election and the Supreme Court case will regret their actions. This is exactly what happened in Jammeh era. People that groomed Jammeh were either killed, dismissed, imprisoned. Wo le mu tooɲaa ti, Lankinte. Moolu buka karaŋ de, moolu buka karaŋ at all, at all. Sako moo nte niŋ ɲoolu buka karaŋ de. Haa. Lamin Minte, i saama. Musa Sedi, Kekende Ba, ŋa i saama baake. Seku, Musa, m maŋ a loŋ fo i muruta naŋ ne baŋ, fo i be naŋ, i be Gambia le baŋ. Yaa, ŋa i kontoŋ, i niŋ i la dimbaalu bee. Seku Mohamed Dabo, ŋa i saama, Karamba Jaite, Seku Bitey, Musa Sedi. A ko, brother, I was in the Gambia during campaign and be assured that this election is rigged. Okay, so you are back. Thank you. Welcome back, Musa. Fatima Ogi, n ka a ye ko n na sister kendo, i saama, i saama, i saama, muŋ ne be London. Famara Diouf, let's forget about election and focus on developing. Don't waste time. Okay, no problem. Wo fanaŋ mu kuu le ti, bituŋ development, this is all part of development. Election diagnosis is all part of development. You know, for your information, the issues that are at stake in this election and any future election is what will define us as a nation. Development, development. Ali ka muŋ ne fo development? Ali a loŋ ko Gambia diŋolu la concept about development is very, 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 I think we need to reintroduce this topic again. Ka a yitandi moolu la muŋ ne faŋ mu development ti. Development is about human right issues. Ali la ɲantoolu minnu ye a loŋ ko i be ali bulu, ali ɲaa be a la moolu be siiriŋ, i be nakaroo ke kaŋ. You don't want to talk about that. You want to just forget about that. You think that that can yield anything better for you going forward? Yaa, wo kiitoo miŋ ye a loŋ ko bii na kiiti bundaa, we need to even scrutinize na kiitoo fanaŋ. Na kiiti bundaa, are they independent? But ɲiŋ ne fanaŋ fo even TRRC la recommendation on how na justice system ɲanta ka revamp. It's all there. So, bankoo diŋolu fo democracy in petition faŋ, faŋ, faŋ. Wallahi, nte be miŋ fo la doroŋ, if there is any chance of going anywhere, let them go. Let the UDP go. Because muŋ ne keta, that is in itself trying to threaten democracy. Even though some people are threatening that democracy, they are undermining that democracy. Ali baŋ wuleŋ keŋ, ali a je ko no, wo te ke la noo jaŋ. We have to stand ka a je ko democracy ŋa a strengthen. Wo mu development le ti, for your information. Lamin Sedi Kan, ŋa i fanaŋ saama, Seku Bitey, Mariama Touré, Touré Kundankoo, ŋa i saama, kori daa saama ko. Ok, Seku Bitey, ŋa i saama, Buba Konte, Gambia Saviour, ŋa i saama, be Fatou Bojang Cham, ŋa i fanaŋ saama, Seku Bitey, ŋa i fanaŋ saama. And Gambia Savo once again. Fatou Bojang Cham fanaŋ once again. Idrissa ko, Koto Idrissa Sanyang ko, Gambians are law-abiding citizens and love to see Gambia in peace. It may take time, but the truth must prevail. Wo mu tooɲaa le ti. Africa Lamin, ŋa i fanaŋ saama. Jakite Lamin, ŋa i fanaŋ saama. Sheikh Bemba Fofana, Sheikh Bemba, ŋa i fanaŋ saama. Gambia Surveyor once again, Lamino Gassama, ŋa i saama ke kendoo, Italy bankoo kaŋ, ŋa i saama. Sheikh Bemba Fofana, ŋa i saama, ŋa i saama, ŋa i saama. Alhamdulillah, Solomon Drame, Omar Jallow, Badembo Drame, ŋa ali bee saama, ŋa ali bee saama. Mohamed Jallow, ŋa i fanaŋ saama, fanaŋ bee kafuta n ma jaŋ. Keba Dabo, Musa Seydi once again, Binta, Binet Kante, Abdoulaye Bright Dabo, ŋa i fanaŋ saama, Fuseni Fati, ŋa i saama, aniŋ jumaa kotenke, let me check. Yes, Sana Dafe, aniŋ Jabi Lamin, Mohamed Jallow. M baadiŋ, ŋa ali saama. So, Gambia parliamentary election, fele saayiŋ, a fanaŋ ɲaa tiliŋ moolu la. Okay, okay, m ŋa ɲiŋ taa. Salaamu aleykum, baadiŋ. Hello, salaamu aleykum, Lamin. Wa aleykum salaam. Koto Idrissa, i be ɲaadii? M be jaŋ kay, i niŋ baara, i niŋ baara. Fo ŋa i kontoŋ foloo ɲiŋ sankutoo la, meŋ ye a loŋ a maŋ tolu na diinoo la. Okay, a baraka baake. Bari duniyaa ka taama wo le la bii. Lamin, meŋ be n na bankoo kaŋ saayiŋ, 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 wo meŋ keta jee, ka a fo meŋ be mansakundaa le kono baŋ, meŋ be opposition ne baŋ, a sunoo maŋ ɲaŋ na moo kaari la. Kaatuŋ ka a fo ka tooɲaa sabatindi bankoo kaŋ. Anduŋ moo wo moo be mansayaa la, i ye a loŋ ne ko saayaa be nuŋo niŋ ɲaa le teema. Saama jumaa le ka naa a be meŋ soto la. Gambia balafaa kuu kiliŋ wo ye nte kumbondi anduŋ a ye n sunu baake meŋ keta Ba Hussein na ɲiŋ jawuyaa meŋ be laariŋ a kaŋ. Niŋ a ma Gambia siye bee le mu ka bo Saa Dawuda la, ka taamoo labaŋo la mennu ye a loŋ ko kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa faliŋo keta 1994 la, mennu kafuta ɲoo ma i ko i ye Ba Hussein tomboŋ. Wo maŋ ke nasiyoŋ kiliŋ ti de. Bari niŋ bii Gambia ka loo ka i ɲaa tiliŋ nasiyoŋ kiliŋo la, ɲiŋ balafaa warata baake. Anduŋ baaroo meŋ be keeriŋ ɲiŋ kaŋ bii tiloo la, niŋ a maŋ Gambia diŋo diŋ sila, woto i ye a loŋ ko niyo te i jaatoo kono. Ba Hussein la juloo le be Gambia la. A be baluuriŋ, a te baluuriŋ, a la juloo doroŋ ne be Gambia la. Ala ye meŋ ke mansakewo ti sanji 5 kooma, walla a be duŋ noo la a kono le baŋ, a be ke la a ti le baŋ, kaatuŋ wo be Ala le bulu. Bari a si ɲiŋ loŋ a be dankeneyaariŋ a la ko, a te a fo la nte ye, a te a fo la ite ye, bari billahi, wallahi, tallahi, niŋ a ye a kuŋo landi laaraŋ kaŋ, janniŋ a be sii noo la, a be ɲiŋ loŋ na le ko, hey, ŋa kuu ke ɲiŋ alifaa la, m maŋ ɲaŋ na a ke la. Bari meŋ ye a tinna m be a ke la, wo le mu ɲiŋ duniyaa naafuloo niŋ ɲiŋ duniyaa mansayaa ti. Moo wo moo deteta a fee, ye a faasaa kaŋ, Gambia la juloo be i la de. Anduŋ ɲiŋ juloo ɲiŋ a be joo la le, a te baayi la. Niŋ n naata n na Supreme Court la side la, ɲininkaaroo be jee, kaatuŋ ko niŋ n siita ŋa a miira, n ka kuu kiliŋ doroŋ wo le ye n miira ɲiŋ kono. Wo le mu ɲiŋ ti ko muŋ na joojoolu mennu bee be ɲiŋ dulaa, ŋa a miira talantewo bee bota nasiyoŋ kiliŋ ne bala. Anduŋ kiliŋ ne be jee meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ bota nasiyoŋ doo le to. Saayiŋ saayiŋ ne ŋa a je Amerika musoo ɲiŋ a la kooridaa kono dammaa le mu moolu ye audio taa jee, meŋ keta racism diyaamoo le ti. A maŋ 24 hours sii, Amerika bee ko a ɲanta resign la le. Aniŋ Ala maŋ mantaa beŋ a ye a la a la certificate, a ka lawyer practice meŋ na, Ala si a fondi a la le totally. Anduŋ wo ka ke duniyaa bankoolu le kaŋ meŋ niŋ i ye a loŋ ko i ye tooɲaa le loŋ, i maŋ ke misilimoolu ti. Saayiŋ muŋ na ɲiŋ meŋ keta Gambia kono, Gambia maŋ ombudsman soto baŋ meŋ niŋ i ye a loŋ ko i be party wo party to, i ye wo landi jee, i ye intervene ka a je ko meŋ keta ɲiŋ dulaa a ɲanta ke la le baŋ? Kaatu a maŋ ke merit ti, technicality le mu. No, Gambia, n ka wo le fo, ntolu, we are so divided. Anduŋ muŋ na wo duŋ be Gambia le baŋ meŋ niŋ i ye a loŋ ko kabiriŋ a fintita tumoo meŋ na, i ye finti ko ɲiŋ te party kuu ti saayiŋ, ali ŋa ɲiŋ kuwo kisikisi baŋ, ka a loŋ ko muŋ ne be jee. Kaatu duniyaa faŋo le si ɲiŋ, lawyer wo lawyer benta ɲiŋ dulaa, duniyaa faŋo le si ɲinnu muta noo ko, i ye i baani i taa practice la duniyaa kara koteŋ na. Duniyaa ye wo right soto le. Mais i ye i la bankoo faŋo la right i ye a deny noo, ite maŋ merit a fo, technicality. I ko i ye wo case fayi, anduŋ a tara ko 2000 document be laariŋ, witness 13 be laariŋ, i maŋ wolu doodoo lamoyi noo. Ite ye a miira wo ɲanta law practice la duniyaa dulaalu to baŋ? Aduŋ i ye a loŋ muŋ ne fanaŋ, meŋ faŋo be ke, wo le ɲiŋ ti ko Gambia diŋolu, m maŋ a loŋ fo ŋa wo loŋ baŋ, Gambia diŋolu, kabiriŋ niŋ meŋ na i ye kartoo declare ko Adama winta. Gambia diŋolu ye tili 13 le soto. You know, niŋ a tara niŋ ali lafita Gambia diŋolu faŋ, ali fanaŋ si taa petition o ke noo le to the court. Gambia diŋolu, individual Gambians. Yeah. We can do that. Bari janniŋ wo faŋo be ke la. Partiyolu taa, ŋa a moyi partiyolu taa mu wo le mu 10 days. Bari Gambia diŋolu, individual Gambia diŋolu, wolu have 30 days. Yaa, bari meŋ faŋo nte kuu kiliŋ doroŋ wo le nte miira ɲiŋ to saayiŋ. Ɲinnu meŋ wo meŋ be jee, m bee ŋa a loŋ ne, Gambia bee ye a loŋ ne, a maŋ tu moo ye kumpoo to. Ousainou Darboe niŋ Hassan Jallow, kanoo meŋ be i teema, kabiriŋ itolu bee, Ala ye i fintindi duniyaa luŋo meŋ na. Ɲiŋ bansaŋ saatee kiliŋo kono, buuɲaa niŋ horomoo meŋ be i teema, hani wo dammaa, a be confidence soto la le ko ɲiŋ bota alifaa kendoolu le bala, anduŋ moolu ye i buloo tiliŋ a la wululaa la le ko wolu yelemaata. Because niŋ i naata a jiibee, i ka a fo ne ko, niŋ i ko baadiŋ yaafaa, a maŋ ke komi, niŋ i tara ke baadiŋo be tooɲaa kaŋ, yaafaa, wo le mu baadiŋ yaafaa ti. Bari komi, in this case, you know, ite faŋo ye a jiibee, i baadiŋo nakari. I ye a loŋ ko tooɲaa, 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 nakaroo be a kaŋ. Okay, wo maŋ ke, wo baadiŋ yaafaa, wo dakata le. Hani Kuraŋo kono ko i ye wo fo le ko wo dakata le. Komi, yeah, bari saayiŋ the more important thing, i baadiŋo maŋ tara tooɲaa ke, yaafaa, wo le mu tanoo ti. Bari more importantly, meŋ faŋo kummaayaata ɲiŋ kono, duniyaa la questiono be ɲiŋ na la, anduŋ ɲiŋ moolu mennu be siiriŋ ɲiŋ Supreme Court, i si wo loŋ a ye koyi i ma. Hani a ye a tara ko muŋ ne keta, Hassan maŋ ɲaŋ na soŋ na, ate wuluudiŋo fanaŋ ye tara jee. I ɲaa be ɲoo la face to face, wo kiitii kiliŋo la decisiono taa dulaa. Fo ate maŋ wo loŋ ko wo faŋo ma, luwaa maŋ soŋ wo la? Ko le conflict of interest le wo ti. Conflict of interest. Fo a maŋ ke conflict of interest? Sheriff Tambadou, aniŋ a booraa bee be koyiriŋ. Ate ye a loŋ ne ko ate wuluufaa barakata Gambia le, a la wuluwo bee barakata Gambia le, maŋ fo feŋ na duniyaa kono. A be temboo meŋ to, a si Ala kanu noo, a ye Kiilaa kanu, a ye a la laakiroo kanu. Fo wolu maŋ a loŋ ko ɲiŋ meŋ be keriŋ wo to, wo mu conflict of interest le ti baŋ? N ko, hani dammaŋ ne Gambia, through Gambia, fo i maŋ Rohingya case ɲiŋ win. Wo Rohingya case ɲiŋ, wo kodoo meŋ million, million, million ko dunta ko kono. Fo ite maŋ a moyi ko, ma allegation moyi ko, itelu le faŋ la wo talaa ɲoo teema. Moo allegation. Bari wo mu duniyaa toodiyaa le. Meŋ keta wo to, wo be duniyaa kono toodiyaa le mu. I be wo le ɲini kaŋ. Bari bankoo meŋ ye a loŋ ko majority maŋ baluwo soto, moolu be kuŋ koleyaa Ala la luwolu. I maŋ wo to miira. Bari de, moo wo moo bulata a kono, hani ɲiŋ parti wo le ka jeta. Si ɲiŋ loŋ ko saama kana saama meŋ ye a loŋ ko itolu kiliŋ wo kiliŋ be jee, hani i ko i ka ɲiŋ palaasoo le ɲini. Niŋ nakari keta i la, i be kuwo la ɲaameŋ, i be suni la ɲaameŋ, i si a loŋ ko i ye wo suni kiliŋo la, ntolu fanaŋ ka wo le ɲaama. Anduŋ m bee mu Ala la jondiŋolu le ti. A baraka baake. M batu ŋa moo doo address jaŋ baŋ, because i si a loŋ, ntolu fanaŋ saayiŋ, sometimes, i si maarii si patience soto ɲawo-ɲandiŋ. Moo wo moo, i la miiroo mu i la miiroo le ti. Bari ali ka kuma, ali ka feŋ doolu safee jaŋ, ali ka lafi le you are trying to indict us, and that we cannot accept that. You understand? Bari ɲiŋ keloo wo kay kele le mu ɲiŋ ti. Ali ŋa a loŋ ko m be ɲiŋ kono le bii, anduŋ m maŋ booluŋ loŋ jee. Ali ŋa wo loŋ a ye koyi m ma. Kuu kiliŋ doroŋ m be wo le taa la, m be patient taa la le de. Fo i ye n niyo bo. Niŋ i ye n baadee, itolu fanaŋ bi naa la, i be n tara la jee, bari fo ŋa ɲiŋ patient taa. Nte ɲiŋ stop noo la kotenke, ɲiŋ ye suloo duŋ ne fo ka pare. Nte ŋa wo le soto ka a fo Gambia diŋo ye. Moo wo moo, Gambia diŋ wo Gambia diŋ, i ye patient taa, niŋ i ye i bayi i la kooridaa le kono, siloo ɲini. Walla i ye taa sii santoo le, i ye senoo ke. I ye gardening ke, i ye i faŋo baluundi. Bari m be a kono le bii, m be a kono le saama, m maŋ booluŋ loŋ jee, Ala dammaa le si n kanandi a la. Nte ŋa wo le soto ka a fo i ye, a baraka. Ok, n lafita moo doo le address la jaŋ. It's Umar Jallow. Umar Jallow. I ye a je, moo wo moo i la opinion mu i la opinion ti. I si a express noo le. M buka moo, nte te moo fenke la wo jaŋ, I'm not going coming. But a la kumakaŋ ɲiŋ, i ko today the politics finished, now we have to concentrate for peace. I faŋo ye a safee ɲaameŋ, i ye a safee wo ɲaameŋ. Ntolu fanaŋ miŋ bi jaŋ, wo peace kiliŋ, ali ntelu tara wo kaŋ ne. Ntelu be wo kaŋ ne, ɲiŋ Gambia la kayiroo, nte niŋ ite bee le, niŋ m maŋ i daŋ, i maŋ n daŋ. Gambia la puru ka a je ko peace ye tara ɲiŋ bankoo kaŋ. Understand? Let's get that fact. Niŋ moolu be na political analyse, niŋ moolu be kuwolu ke la puru ka ɲoo fenke muŋ ne keta, aniŋ muŋ ne si ke noo, ali kana wolu taa, ali ka wolu undermine. Ali ka muŋ ne ke, ite ye a loŋ, ite ye a loŋ, suuɲaaroo keta ɲiŋ bankoo kaŋ. So n lafita ŋa wo accept la naŋ ŋa taa, you know, n taa kumoo fanaŋ fo la, we cannot even have a space to even make sense of what has happened. You want to make that, you want more for the Yamina. So you think that is a problem with peace? Ntelu maŋ feŋ fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko kayiroo tanoo lemu. M be ɲoo le hakkiloo bulandi kaŋ, m be ɲoo le karandi kaŋ. Niŋ ite lafita bankoo, Gambia bankoo la, i lafita a la, i maŋ tambi, i la lafoo maŋ tambi nte fanaŋ na. N si wo fanaŋ fo i ye. Ali ŋa n hakkiloo tu ɲoo to. Bii doolu bi jee la be kumoo kula de, ate doo maŋ, moo siifaa doolu fanaŋ bi, na minaŋ katoo fay Barrow. Bii le mu bii ti doroŋ. Ali ŋa n hakkiloo tu ɲoo to. Ali kana moolu kumoo fo moolu ma, moolu maŋ ke miŋ ti. Ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, we are equally vested in the peace and tranquility of this country. Moo maŋ siya ntolu ti. Niŋ m maŋ siya ti, moo maŋ siya moolu ti. Waraŋ m bee le kaɲanta. Thank you. Okay. So, m baadiŋ Gambiyankoolu, m be miŋ fo kaŋ doroŋ hani kapi, duniyaa fo ŋa ke, fo ŋa crossiroo ke. Ɲiŋ kuwolu keta, n kana santoo dammaŋ jiibee, ŋa duumoolu jiibee. Ɲiŋ miŋ be a fo kaŋ, Idrissa bota jaŋ, a bota miŋ fo kaŋ, komi miŋ keta America. Americanoolu ko a te ke la jaŋ. I ko fo a ye jii, wolu ye ɲoo le muta. Wolu ye a je, wolu ka a je ko, kaari mu Republicanoolu ti, kaari mu ɲiŋ ne. Niŋ kuu naata, niŋ i ye a tara ko, a maŋ fair, a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, a niŋ siloo maŋ taa. It's not fair. It's against racism lom baŋ, wala tribalism, it's not going to be happy. It will not condone it. I bee le ka funti i ye a condemn. Kuu jawoo keta moo wo moo la America bankoo kaŋ, tubaaboolu be loo la i ye defend, you know, they stand for you. Wolu be ka jiibee ko kaari nuŋ kaari ti. I remember fanaŋ in Mauritius, i la president, sorry, no, i la prime minister. I la prime minister, ŋa miira, what year was it? Ŋa miira, saŋ doo lom de. Miŋ mu a la lawyer ti, miŋ ka lawyer bee ke, miŋ ka a maakoyi ka lawyer buwoolu ka defend ka kuwo bee ke, wala solicitor. Wo le bii, wo le mu a la opposition ti. Wo le mu a la opposition ti. Opposition ɲiŋ, a ye muŋ ne ke, tilimbaliyaa kaŋ, a ye wo order le ko arrest. Kabiriŋ a ye arrest, bankoo diŋolu ko a te ke la jaŋ. Bankoo diŋ ko a te ke la. A maŋ hani 24 hours faŋ ke prison to. Sorry, a maŋ hani 24 hours faŋ ke i buloo kono, i ye a bula. Because i ye a je le ko politically motivated kuwo lemu, i lafita tajiriyaa le ke la jee. Bari miŋ faŋ be wo bankoo fanaŋ kono, fanaŋ mu balafaa le. Because wo president ɲiŋ, sorry, wo prime minister ɲiŋ, i ka a fo a ye Jugnauth, ŋa miira Jugnauth lom. Ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a faamaa be nuŋ, ate le mu former president. Ŋa miira a faamaa bota India le. A faamaa bota India le, a naata jee, i settle-ta jee, ate wuluuta jee le. Bari kuwo miŋ be laariŋ wo le kaŋ bii, it's a problem. Because muŋ ne keta, wo fanaŋ be muŋ ne ke kaŋ, a be lot of abuse le ke kaŋ, wolu bee, wolu faŋolu bee, kati faŋolu kana jate meŋ na baake. They are trying to rally, ka a je ko bankoo bee, ka a je ko a te ke la jaŋ. 5G. Because muŋ ne keta, ɲiŋ mu maraloo mu kuu kummaa baa le ti. Ɲaatonkoo mu kuu kummaa baa le ti. Niŋ ɲaatonkoo ka kuu ke miŋ ye a loŋ ko ka nakaroo ke, ali bee le buloo be ali kuŋo to, a maŋ ke kankari kundankoolu dammaŋ ti. Civic education naata, citizenship naata wo le to. Bari saayiŋ, a jiibee, dorokoo miŋ ka duŋ wo bankoo faŋ kaŋ. Bii, m be bii tiloo miŋ to. It's unbelievable. Dorokoo miŋ ka duŋ wo bankoo kaŋ. Aduŋ i ye miŋ fo ko discrimination miŋ be wo bankoo kaŋ, according to n ka kibaaroolu minnu karaŋ dulaa to taa de. Wo fanaŋ ka muŋ ne ke, miŋ ye a loŋ ko i ka i la jee moolu ka muŋ, i ka miŋ fo le ɲiŋ ti ko a ka Indianoolu le favor baake. Because muŋ ne keta, systemoo le maŋ tara jee miŋ ye a loŋ ko all those kind of things i si a buruka noo ɲaamiŋ. Duniyaa, fo ŋa misaali, banku te ke noo la banku baa ti, banku te ke noo la banku fankamaa ti, fo i ye wolu le bayi. I maŋ a je Rwanda bii. Rwanda is a typical excellent opportunity, or typical example, wala opportunity miŋ ye a loŋ ko a be jee. Ka a fo ali ye ko muŋ ne ɲanta ka ke. A fele bii, n soto mande Lamino. Bii, niŋ ɲaa be miŋ be la teŋ, niŋ i ye a tara ko ŋa moolu le, ŋa bankoo la institution le soto miŋ ye a loŋ ko they are working properly, n si a fo ko noo le ko de, hani a tara ko maral jawoo, hani a tara ko ŋa moo soto, ŋa ɲaatonkoo soto miŋ ye a loŋ ko a maŋ tiliŋ n dammaŋ temma. Tuma doo wo be moolu, wo to moolu maakoyi la le ka tiliŋ sabatindi. Bari ntolu, 1997 constitution o, niŋ i ko hani ko bii miŋ to, bii, wo le be ntolu daa la bii, wo le be ntolu samba kaŋ bii. Wo le mu, wo mu dictatorship constitution ti. I ye moolu la draft constitution taa i ye a fayi. M be wo kono, reformolu maŋ daa a ka ɲaama. Because ŋa ɲiŋ fo n na diyaamoo kono, ŋa programme na diyaamoo ko, n te reform kendoo soto la fo daamantaŋ, m maŋ luwaa kendoo soto. Because every reform is reinforced, is enforced by good laws. Luwaa le kendoo ka tara taama la ka enforce, ka, you know, ka reformolu naati la. I te reform ke noo la, you still have the same laws. No. Wo reform te taa noo. Lamino, bisimilla. Yoo, ŋa i kontoŋ baake, Tooma. Ŋa i to, ŋa i joo. Yoo, programme interesting baake. Abaraka. Alamaa Allahu Taala ye loo ali fee, ali be ɲiŋ meŋ na doroŋ. Amiin. Yoo, a te baayi noo la fo moo doolu si funti naŋ, minnu ye a loŋ ko i bi naa i be ali distract la. Bari i te kuu noo la wo, Ala be i korendi la le wo. I ye a loŋ, a fo le maŋ diyaa Gambia, ŋa faniyaa le selendi tooɲaa kaŋ. Aniŋ malubaliyaa fanaŋ semboo warata Gambia kono. A siita, kumakaŋo ɲiŋ siita mennu ma, a be wolu le ma, komi mennu ye a loŋ ko alifaali faŋolu mennu ye a loŋ ko i be palaasi kewolu le mu i ti. I ɲanta horomoo yitandi la moolu la, aniŋ kuluwo, aniŋ daajikoo, i ye moolu karandi a la. Bii wolu le faŋo keta horomantaŋolu ti, i maŋ daajikoo soto i la palaasoolu to. Because niŋ i ye a miira bii, niŋ i ko president faŋo walla presidential advisor walla minister koteŋolu ka loo i ka i siisoo konkoŋ kuwolu meŋ na, tilimbaliyaa kuwolu la, walla minister ka funti ka kodoo bondi during the campaign, ka a dii moo koteŋolu la, duniyaa bee ɲaa be a la, television niŋ fenkoo to. Horomantaŋyaa maŋ tambi wo la de. I ye a loŋ, wa izal haqqu jaa zalal mar'u. Ɲiŋ fulanjaŋ fanaŋ, Adama Barrow saakata, a ye siisi konkoŋo bula saayiŋ. Siisi konkoŋo ɲiŋ mu Firawuna la kuwo le ti. Ana, niŋ i ye a moyi ana doroŋ, wo mu nte le ti, mu Firawuna, Firawuna dammaŋ ne ka loo wo kaŋ, ana, ana, bari biriŋ a ye a fo daameŋ doroŋ, a maŋ kuŋ a to. A ye a miira saayiŋ, meŋ be Gambiyanoolu kafu la ɲoo ma, a ye bo ko haa, m be saayiŋ, kele be a baŋ na saayiŋ, kele niŋ baŋ na saayiŋ, kana kele baa la. Aniŋ moo maŋ tara kele la. A be lafiriŋ ne ko a ye bankoo mara. Ate le be jee saayiŋ teŋ, hani a ye a tara kuwo ɲiŋ moo be a loŋ ko a tarata tilimbaliyaa la. Yoo, bari a be ɲiŋ meŋ fo kaŋ to ko kele baa, kele niŋ banta saayiŋ, m bi naa kaŋ kele baa kaŋ, n lafita ŋa député buŋ bee mara. President ke, ɲaatonka kendoo te wo fo la. Rasul sallallahu alaihi wasallam, ate le mu ɲaatonka, ate be ɲaatonka tama dumu ba. Hani Abubakar Siddiq nara, a ye siloo dii bee la, bee ka kuma. A la musoo faŋo ka hadiisoo le bondi le. Sako president ye a meera ko moolu le ka i tomboŋ kiliŋ kiliŋ ka kartoo taa ka a fayi ko i ye sii jee. A ye a kata, a ye a la kumaɲaa faliŋ, a ye a la alihaaloo faliŋ. A noomalankoolu, a ye i diyaamu ɲoo ye, a ye i fo kumoolu loŋ. Gambia mu m bee le taa ti. Parce que siniŋ, ɲiŋ sanji luuloo kono, a ye tilimbaliyaa meŋ ke jee, a ye baŋ wolu doolu la. Tilimbaliyaa biriŋ a kumaɲaa to walla action to meŋ keta jee, a ye baŋ wo la. Gambiyanoo haɲata, Gambiyanoo maŋ be baŋ kartoo faa ate pour a ye sii, bari ate le be siiriŋ jee saayiŋ teŋ. A ye miira saayiŋ baŋ, saayiŋ bankoo be kafu la ɲoo ma ɲaadii le? Parce que Gambia maŋ difa, Gambia maŋ kafu ɲoo, ɲiŋ baadiŋyaa meŋ moolu tema saayiŋ, a lanjurta le. A niŋ a la noomalankoolu ye a kata sisi konkoŋo bula. Ate be ka ɲiŋ meŋ ke, nte le ye ɲiŋ ke, nte le ye ɲiŋ ke, walla saayiŋ nte be ɲiŋ ke la, ŋa ɲiŋ fo le, hani tara court le ma, miŋ ne be ke la, hani tara duniyaa daa wo daa le, moo te ɲiŋ feŋo faliŋ noo la, hani tara karte fo le m be gaɲe la. A ye kari Ala fo a la kumoolu kono. A ye Ala jiibee saayiŋ aniŋ kiilaa, a kana Gambiyanoo jiibee saayiŋ, a ye Ala niŋ kiilaa jiibee. Bari sanji luulu tambi la a be Gambiyanoo le jiibee kaŋ, melu ka kumoo diyaa daa kono, hani faniyaa lemu. A si a kata a ye kumoo ɲandi. Parce que Firawuna, ana rabbukumul aala, biriŋ a ye a fo luŋ meŋ, Allahu Taala buloo siita a ma le de. Biriŋ a ye semboo soto, a ye semboo soto, fo a ye Alayaa dii a faŋ na. Allahu Taala buloo siita a ma le. Gambia be temboo meŋ to saayiŋ, Gambia la baluuɲaa be goleyaariŋ baake le. Lopitaanoolu te boori to lopitaanoolu to. Aduŋ meŋ ye karte fo Adama Barrow ye, niŋ a ye tiɲaaroo tiɲaa ke ɲiŋ sanji luuloo kono. Rasul sallallahu alaihi wasallam fo ko, a ye a fo ɲaameŋ, i maarii faŋ niŋ Ala be kiitindiŋ na le, parce que i maarii ye faniyaa le faasaa, i ɲaa ye tooɲaa je le, parce que moolu bi jee le, minnu ye a loŋ ko niŋ i siita, i si falindiroo ke noo kuwolu to, sanji luuloo ɲiŋ, ɲiŋ maŋ feŋ ke noo, i ye karte fo a ye. Ala be kiitindiŋ na le laakiroo luŋ siniŋ. Parce que kullu amal amaltahu tarahu sara. Moo niŋ i baarata kuu wo kuu la, Allahu Taala be i sara la le. Woto karte fo ɲiŋ, niŋ ite taata karte fo, i ye karte fo moo jamaa le ti, because melu maŋ taa noo la karte fo la, keebaalu teŋ, i ye karte fo i ye le. Dindiŋo meŋ maŋ wuluu fanaŋ, i ye karte fo a ye le. Minnu ye a loŋ ko dindiŋo le maŋ sii karte fo, i ye karte fo i ye le. Yoo, karte kese kiliŋ meŋ i ye a dii la, i ye moo jamaa la ɲantoo dii la. Niŋ i taata i ye wo fayi Adama Barrow keesoo kono, a ye tilimbaliyaa wo tilimbaliyaa ke fanaŋ, Ala be i kiitindiŋ na le. Abaraka baake. Haa, ŋa i kontoŋ Fanfa, abaraka, abaraka. Thank you. Lamino, ŋa i teddu, ŋa i jayi, i la diyaamoolu beteyaata, Ala kunta. M baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be n kunna. I ka miŋ fo doroŋ, there is one law for them, there is one law for us. I ko je very unfair society. Bari n lafita ɲininkaaroo miŋ ke la bii, wo le ɲiŋ ti ko, muŋ ne ye a tinna IEC, i maŋ election results ɲiŋ i maŋ a publish? M baadiŋolu, muŋ ne ye a tinna IEC, komi according to the Election Act, niŋ results keta, the IEC should publish the results. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna IEC maŋ moolu la election results ɲiŋ ka publish? Because i ye miŋ ke, i ye results doroŋ announce, bari i maŋ a publish. M be miŋ ɲininkaa la jaŋ, walla m be miŋ laa la wo fanaŋ kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, atolu journalistolu, atolu miŋ ye a loŋ ko ali be Gambia bankoo kaŋ, atolu kibaari talaalu, ali dookuu baa le soto Gambia la kuwo to bii. Koomanto nuŋ, dipitewolu ye biiloo pass. I ka meŋ freedom of information. Okay? In fact, right to information. Right to information ɲiŋ kabiriŋ i ye a pass, wo ye semboo dii ali la le, ali si semboo miŋ ye a loŋ ko that you can rely on. Ali taa, ali ye a fo IEC ko a ye election result sheet ɲolu, a ye dii ali la, ali ye i jiibee. Then ŋa naa i compare to what i ye miŋ announce. Ali taa ali ɲininkaa wo la. Because muŋ ne keta, i ye a loŋ, fo ntelu fanaŋ ŋa n na democracy balundi. Niŋ n lanfuta doroŋ democracy te taa noo. Bankoo diŋolu fanaŋ ɲanta ke i la ɲantoolu loŋ, ke i la right loŋ. Miŋ mu i la right. I ye a sembendi luwaa kaŋ. I ye wo kuwo ɲiŋ i ye a nooma, i ye a bula a nooma. You have to rely on the law. Miŋ mu kooɲaa ti wo le ɲiŋ ti ko, IEC ɲininkaa, ali ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna ali maŋ moolu la election result, the resolution sheet ɲiŋ, muŋ ne ye a tinna ali maŋ i publish? Walla muŋ ne ye a tinna ali maŋ moolu la election results publish? Ali taa ali ɲininkaa, rely on the right to information, because itelu le ye wo biiloo pass. Bankoo diŋolu have the right to know. Woto ali democracy, ali kana lanfu, i buka lanfu. Democracy should be noisy. Democracy should be feŋko le mu. We have to keep asking, holding people accountable. Niŋ n lafita democracy sabati. Bari democracy doo, niŋ wo lanfuta doroŋ, a maŋ ke ntolu doo la, a te beteyaa la ntolu doo to. Keep asking, especially where you have the law to back you. Rely on that law. Semboo luwaa kaŋ, i ye ɲininkaaroo ke. Ali IEC ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna a maŋ moolu la election results olu, a maŋ i publish. Walla i ye a dii atolu la, ali ye right soto, i ye a dii ali la, atelu fanaŋ la ŋa naa a jiibee. Because right now, a te i la website o to, it's not been published in any medium whatsoever. Apart from the announcement miŋ ke, i maŋ a publish. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko n lafita wo le fanaŋ fo la. Bari Election Act le ye a fo. Hani kabi wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, itelu be a fo la ko technicality, technicality, moolu maŋ ɲiŋ ne ke teŋ, i maŋ ɲiŋ ne ke teŋ. Bari itelu faŋolu ɲanta miŋ ke la, i maŋ wo ke. Itelu ɲanta miŋ ke la, i maŋ wo ke. Jumaa le, Gambia, n ko ɲiŋ ne be Gambia, m be ka ɲoo neenee le rek. Duniyaa, Gambia moo ne. Gambia moo ne. Hani ŋa taa. Allahu akbar. Ok, number fele, niŋ miŋ lafita kumandiroo ke la, ali fanaŋ si kumandiroo ke, ali ye ali taa fo. You know, ɲoo fuu kalamaa loŋ. N fele ŋa number, hang on, hang on. This is not the number. I don't think this is, oh, no, no. Sorry. Ɲiŋ maŋ ke number ɲiŋ ti de, ali kana batiŋ, batiŋ kana, ok. Ŋa wandi moolu, ŋa moo doolu la number ki jee. Sorry. Batiŋ ŋa ɲiŋ delete. Ŋa ɲiŋ delete. Ŋa ɲiŋ delete. Ŋa doolu la number ki jee. Ali m baalaalu de, ali m baalaalu, ali m baalaalu, ali m baalaalu. Ok. Ɲiŋ maŋ ke number ɲiŋ ti de. Bari ŋa number, correct number dii la de. Moo wo moo ye wo number call, i bi taa doolu call la de. Ok, bari ŋa number ɲiŋ dii la, correct number dii la. Ok, saayiŋ wo, bari ŋa correct number ki jaŋ. Wo le mu ɲiŋ ti saayiŋ teŋ. A si a ko boyindi n ɲe rek. Ok, ɲiŋ ne mu number ɲiŋ ti, this is the correct number. Ok, this is the correct number. Saayiŋ, niŋ miŋ lafita kumandiroo ke la, ali fanaŋ si kumandiroo ke, ali ye ali taa fo, bee si i taa fo, niŋ a ye a tara ko aniŋ bee ŋa a fo kunke, ŋa a landi kunke. Haa. Nte moo la right, moo wo moo, even if you disagree with us, no problem. Bari n kana nendiri ke, ŋa kumoo landi, kuma jawoolu ŋa tanka wolu, ŋa jamfa wolu la. Niŋ ŋa a moyi i be kuma jawoo fo la doroŋ, m be i la kumoo, m be i la fonkoo deŋ. A maŋ ke m be sensoo kaŋ. Bari bituŋ kuma ɲimmaa maŋ baŋ daamiŋ, kuma jawoo maŋ ɲaŋ na fo la wo to. Haa, ali ŋa domaŋ domaŋ doroŋ. Woto baadiŋolu, a fele ŋa number pin, doolu faŋ ye n call faŋ, ŋa doolu la call faŋ miss le, baadiŋ doolu ye n call. Miŋ na number enter 4398, you can call back. Ali baadiŋ Lamin Konate, n daata le jaŋ, ka ali saama, komi dimanche wo dimanche, niŋ ali be jaŋ, ka naa doroŋ ka ɲoo saama, ka duwaa ɲoo fanaŋ ye, aniŋ ka ɲoo hakkilobulandi. Bituŋ ŋa tolu be jiibee la, m be ali batu. Ok, call la foloo naata. Salaamu aleykum, baadiŋ. Hello. Hello, salam. Hello, call from Gambia. Bisimilla. I too diimaa? Yeah. N too mu Amadou, Amadou. Amadou. N too mu Amadou. Amadou jumaa? Amadou Njie. Ok, bisimilla programme o. Hello, doroŋ. Ali maŋ solo meŋ taa doroŋ. Alhamdulillah. Lamin, moolu ye i koo dii tooɲaa la saayiŋ. Ha? C'est ça. Akbar. Duniyaa feŋo ye moolu pisaalindi. Wo loŋ tooɲaa ti. Kabiriŋ a lonnaa kundaa fo a fondinkeyaa kundaa, aduŋ ɲiŋ te bo noo la, kiilaa la kumoolu le mu a kaŋ kiliŋ kiliŋ. Allahu akbar. Aduŋ, I remember 2 years ago, ŋa a fo moolu ye, UDP, ŋa kuma fo a ye, aduŋ bii wolu siita. Aduŋ a maarii ko n ɲe le ko wo te ke noo la, n ko a ye n kalita Ala la mansoo meŋ danka quoi. N ko a ye Useni te sii la ɲiŋ mansayaa la. A ko mune, what do you mean? N ko a ye n ka meŋ fo i ye, a ko i te mala feere. Hello? Yeah, n ko a koyita n ma le fer. Bari a maarii hani bii de n maŋ a call de. Bari n be a call la le ka a fo a ye. Aduŋ risidoo meŋ fanaŋ de ŋa a fo a ye. Niŋ ŋa a fo a ye, niŋ ŋa hakiloo bula, a be a fo n ye meŋ fo n ye tooɲaa le mu. Haa, aduŋ Gambia fuulata duwaa la baake. Aduŋ nte buka lafi ka bula Seeku diyaamoo kono, n buka, because a maŋ kuŋ Gambia. Bari n na kumakaŋ labaŋo, n be meŋ fanaŋ fo la. Niŋ moo dalita a ka moo la kumoo fo i ye, i fanaŋ si paree, a be i la kumoo fo la doo le fanaŋ ye koteke. N na kumakaŋo de si ɲiŋ taa de. Moo dalita a ka moo la kumoo fo i ye, i fanaŋ si paree, a be i la kumoo fanaŋ fo la doo le ye. Haa, aniŋ wo te baayi la de. Ɲiŋ sanji 2 kono, i be kuu le moyi la miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ Gambia baa ye a wuluu, moo nene maŋ a moyi. Allahu akbar. Haa. Melu ye Adama maakoyi ka a laa mansakundaa de daa, ɲiŋ ne be a tiɲaa la. Allahu akbar. A la kumakaŋ labaŋo la, 4 days ago, kabiriŋ a niŋ i be diyaamoo la, Adama ye kuma kende baa fo jee. Bari melu be siiriŋ a ɲaatiliŋo la, i la body language meŋ yitandi, most of them, Adama la kumoo labaŋ dulaa a maŋ diyaa i ye. Aduŋ Adama ye meŋ fo i ye, a ye tooɲaa le fo i ye, a ko i ye ko moo bee te palaasoo soto noo la. Bari niŋ meŋ maŋ palaasoo soto, a loŋ ko Ala maŋ i harijee palaasoo la. Aduŋ moo bee fanaŋ te ke noo la palaasi sotolaa fanaŋ ti. Bari niŋ meŋ fanaŋ be palaasoo to, a loŋ ko wo be Ala ye jee. Woto Adama ye niŋ Ala le fayi ɲoo kaŋ saayiŋ. Aduŋ melu bee kafuta Adama ma, 75% o bee, i bee maŋ tara Ala ye, i bee la poosoo le, wallahi, n kalita Ala. Ŋa wo loŋ ne, moo bee ye a loŋ ne ko wo ko maamu, wo koyita le, moo bee le ye wo loŋ. Aduŋ wo moo kiliŋolu, ɲolu le bi naa tonne baa kele la koteke. Te baayi la de. Because i tanta bula musu ɲinoo la, yanta lahidi, ŋa musoo ɲini fo musoo sotota. Niŋ i ye meŋ lahidi, i maŋ naa wo ke. Woto musoo bula ɲaŋ baa pulaŋ na. Bari Barrow lahidi taa ke, Barrow ka lahidoo taa le, bari a be ke lahidoo timmandi ko. Fo ite moo. Okay, so ite ɲanta wo loŋ na le ko. Ŋa a fo moo ye niŋ a be motoo kono, n ko a ye ko Barrow la these 5 years, I don't see any future. Haa. Ŋa a fo moo ye. Haa. So, ali ŋa n dee doroŋ, moo ye Ala taa, i ye jiibee doroŋ. Gambiyanolu be wo ɲaama naturally. Haa. So, ŋa kayiroo duwaa, Alamaa kayiroo sabati la, ali ye ali Dabo la kuu tu. Ali ye continue, ali la sensitization, ali be meŋ na, ali continue a la. Haa, wo te mee la faŋ, ali be siiraŋ, m be kumoo sara la ko niŋ Ala kiitita. Haa, because kunuŋ ko niŋ kunuŋ, Gambia ko i bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Niŋ ite i laata meŋ na, i ye a fo doo, doo fanaŋ laata meŋ na, a ka a fo doo le. So, kuma information ka janjaŋ teŋ. Haa. Yes. Wo te mee la faŋ. Inshallah. Haa, Ala maŋ sola kayiroo la, ŋa duwaa kayiroo, Alamaa kayiroo sabati la bankoo kaŋ. Haa, bari melu ye tantaŋo loo, itolu le be tantaŋ luwo ɲiŋ koo la, wo te mee la faŋ. Haa, inshallah, niŋ Ala kiitita, i la jaŋ, i faŋo be siiriŋ, i be a saata le, i la ɲiŋ platform o, niŋ Ala kiitita. Baraka baake, thank you. Thank you. Haa, baraka baake, yaa moo, nte la social media diyaamoo maŋ siyaa baake, bari, alhamdulillah. Thank you. Ala maŋ sola kayiroo, a baraka baake. Okay. Salamu alaikum, Kadim Rasul. Yo, Konaté, m be saama la. Ŋe saama, ŋe saama. I be ɲaadii? M be i la dimbaalu bee saama la, m be a fo Alamaa ali ye so siimaa niŋ jaate kendeyaa. Wallahi. Gambiya bankoo, Alamaa ali wo Maarii Mansa Talla, Alamaa ali n so kambeŋ teebeŋo la, you know. Kambeŋo la, aniŋ teebeŋ kambeŋo. Amin Allah. Konaté, Gambiya, a waatoo doo la, a bala, I ye a loŋ moolu, i ye a loŋ politicienoo, ite ka president le oppose, bari a maŋ ke ɲoŋ politicienoo ti. Konaate, niŋ n maŋ ɲina n ɲanta contribute domandiŋ Essa Faal la kuwo la, bari bii, anyway, hani niŋ a tara nuŋ ko a la moolu ye n baa neŋ ne fo fanoo keta, nte la haaju te jee. Bari n lafita ka domandiŋ ne fo, i ye a loŋ hadamadiŋo, i mu miŋ ti, i be ke la wo le ti. President Barrow, kambandiŋo ye a ɲininkaa Dakar, n be loo jee, wolu bee tambita jaŋ. Mbaa monsieur le président, mbaa doo wax waxeet? Ko man commerçant laa, duma wax waxeet. Bari Essa Faal fanaŋ, jikoo miŋ be, i ye a loŋ ntolu, n ka hadamadiŋo joo juruu to Kuraŋ, a maŋ jaraŋ ka n faŋ fo jaŋ. Jikoo miŋ be Essa Barrow la, wo le be Essa Faal. Because of foroo. Kew, na brother, foroyaa maŋ ke diyaamoo ti de. Foroyaa ka tara yeloo le kono. I ye kumakaŋ fo. Ite faŋo ye Mama Kandeh call, fo Mama Kandeh laata call. I taata fo Ousainou Darboe yaa, i ye a tara siiriŋ a la saaloo kono. A la saaloo kono, ali bee fintita naŋ fo banta, ali siita. Ali ye kayitoo sign, ali kacaa. Without 24 hours, yow nga ñëwaat nga wax waxeet. Yow ban façon doomi Aadama nga? Est-ce que yow doo naafeq? Kon Essa naafeq la. I ye Gambe je, janniŋ karte feŋo ka sii, Konaate, n meeta a fo la ko Gambe farfarlu moo fo am. Moolu ka comme farfarlu, m maŋ a fo, m maŋ a loŋ m be a fo la Mandinka kaŋ faŋo to ɲaadii. Comme moolu ka moo sembentuyandi just like faniyaa kaŋ, o maŋ lafi kaari la le. Wo nte, wo buka banku samba. Aduŋ m be kuma kiliŋ fanaŋ fo la, nte, m maŋ a fo ko tribalism miŋ be Gambia. M maŋ a fo ko Gambe suruwaa lansaaroolu maŋ tara a ke kaŋ, o Mandinka lansaaroolu maŋ tara a ke kaŋ, o Joola lansaaroolu maŋ tara a ke kaŋ, o Fula lansaaroolu maŋ tara a ke kaŋ. Bari nte ka a je ɲaameŋ, nte ka a je maybe tribalism miŋ be Gambe, nte la joŋyaa miiroo n ka wo le fo, because duniyaa bee be n lamoyi kaŋ. Nte ka a je le ko ɲiŋ siyolu minnu bee, because siyo sii be Gambia, a be Senegal la, a be Guinée Bissau la, a be Guinée Conakry. Nte ka a je wo siyolu lelu be Gambia, i be ɲiŋ tribal, comme doolu be jee, i ye n na kayitoo soto. Alaŋ Gambia fanaŋ na police kunda immigration. Moo murandiŋ bota naŋ daawurandiŋ, duniyaa daawurandiŋ doroŋ, i ye i la kayitoo sika i ye a dii a la. Wo le n ka ɲiŋ fo ali ye ko Gambiyanoolu faŋolu lelu be n na bankoo tiɲaa kaŋ. Bari niŋ n ye ɲiŋ fo moolu ye, a si ke doolu ye. Aduŋ janniŋ m be bula la, Konaate, President Barrow, nte ma, billahi wallahi tallahi, Kuraanoo, n si n kali Kuraanoo la. Nte te kaŋo laa la President Barrow, aduŋ nte buka hadamadiŋo koŋ na duniyaa baluwo kono. Billahi wallahi tallahi. Because na Kuraanoo ko nte maŋ ke naafikoo ti. President, nte laata 100%, no fo no, a maŋ karte win. Moo morondiŋ lafita ka n soosoo, na nombe be Konaate bulu le, na nombe be miŋ be keeriŋ. You can call video call, i ye salijiyo muta, i ye Kuraanoo ɲitandi n na, alif lam mim zalika, naa ko n faŋ ko ɲiŋ mu Kuraanoo le ti, i ye kali naŋ kani la ilaha illa huwa innaha la minal kazib. Niŋ i lafita. A maŋ ke billahi wallahi tallahi. La ilaha illa huwa innaha la minal kazib. Naŋ kali a la, na salijiyo muta naŋ kali. M be pareeriŋ wo le, nte laata 100% Ousainou na karteo, Alieu Mambury Njie ka a ɲaa biti tilimbaliyaa kaŋ niŋ yandaa kaŋ, a ka wo le dii Adama Barrow la. Aduŋ bari janniŋ m be bula la m be kumoo kumfaa la daa, wo le ɲiŋ ti ko, Gambiyanoolu i ko tuloo le sotota baa kono. Fadera, janniŋ Fadera ka news dii indi Guinée Bissau la kuwo to. Nte ko, n ɲanta a fo Fadera, n ka a ye ko muŋ na ntolu faŋo le tuloo, i ye a miira Senegal faŋo maŋ tara a wiidee kaŋ faŋ ka a samba Senegal. Wo, n be wo fo kaŋ ne just like joke. Bari a maŋ mee kunuŋ ko janniŋ a ka news dii. N ko a ye ko i ye a miira na tuloo faŋ, Barrow faŋo niŋ Macky Sall maŋ tara a ke kaŋ naka sudul noonu. Because tuloo be baa kono, ko tuloo be siŋ kaŋ. Hani bii president miŋ be Gambia, moo bee la tuloo, bankoo bee la neemoo, a maŋ finti ka a fo. I ye a miira Senegal, Barrow niŋ Macky Sall maŋ tara tafoo kaŋ fanaŋ ɲiŋ Gambia faŋo le tuloo la baŋ, Gambia. Ali na tooɲaa fo ɲoo, ali kana ɲoo bayindi, ntolu mu baa kiliŋ faŋ ko. Nte niŋ fuloolu le ka taa niisi kantoo la. Fulandiŋo ka a fo noo ko Khadim Rasulu, niŋ suluwo fintita jaŋ, n be fili la jaŋ, n ka nte niŋ ite maakoyi kantaroo la. I ka a fo noo ɲiŋ suluwo fintita, n ka n bee le be tii la ɲoo la, bari ite nte tu la jaŋ. Hey, nte laata Gambianolu kana soŋ politicianolu ka n divide and rule, na brother, because boy, we are brother, we are the same mother and father. A maŋ ke Joolaa ti, kana soŋ wo la. Moolu minnu ye a loŋ ko i la kuŋ kiliŋ nafaalu. Ali kana i lamoyi la, please, niŋ ali daani boy. Ntolu maŋ, boy, ntolu bee bota n bemba Adama le bala aniŋ Awa. Niŋ ali daani, please. Ali kana a je ko, because moo doolu fanaŋ be Gambia, ɲanta ɲiŋ bondi ka a fo ko hani bankoo bee be tiɲaa la, ko Ousainou Darboe kana ke mansa. Please, fo saayiŋ niŋ a tara Ousainou Darboe maŋ ke mansa ti, fo saayiŋ ali lafita le Senegal ye rule, fo ali lafita saayiŋ Macky Sall ye ke n na president? Ala baraka. Abaraka baake, tabaraka, thank you. Ŋa a je doolu be n call kaŋ. Saayiŋ Khadim Rassoul mu kee kende baa le ti. Abaraka baake. Miŋ fanaŋ be keeriŋ, politikoo miŋ fanaŋ be keeriŋ dulaa doo taa le, wo le ɲiŋ ti ko, moo miŋ ye a loŋ ko i ye a fili ko wo be jankoo kele la le. Awo, i ka a je ko wo be luwaa maraloo naati la le, i ka a je ko moo be kuu kendoo ye ke, moo ye bankoo ye loo kuu kendoo kaŋ, bankoo ye loo a siŋ kaŋ. Wo kele laa ka siyaa baake. Because moolu doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi wo la. Miŋ kamma la, they have vested interest in Gambia. I si wo soto noo ɲaamiŋ, i be taa duŋ moolu la miŋ ye a loŋ ko they can corrupt them. Moolu miŋ ye a loŋ ko i te wolu corrupt noo la. Wala marali la, moolu buloo buka la soŋo wolu la, because i ye a loŋ ne ko i te Gambia kunaamu noo la. Niŋ wolu maariɲolu bi jee, i te Gambia kunaamu noo la. Ɲiŋ ne mu problem. Salaamu aleykum, baadiŋ. Salaam, m baadiŋ. N ko ali nuŋ baaroo. I too diimaa? Bituŋ kay, ntolu mu Rasta le, nte mu Fafa le ti noo. Fafa jumaa? Dabo. Fafa Dabo, bisimilla, Rasta. So, ok, ntolu mu Rasta. Wo le mu komi nte mu bituŋ n konto mu Dabo le ti, bari m maŋ tara Dabo ti. I ko i konto mu Dabo le ti, bari i ko i maŋ ke moo ti. I ko i konto mu Dabo ti, bari i maŋ ke muŋ ti? N ko la man, a maŋ ke ko n ka Dabo le support because Gambia kuwo la, n ko Dabo maybe i si a fo bituŋ baadiŋ faasaa wo siifaa. No, that's fine. Go ahead. So, ntolu ka banki la support, bari comme system wolu le mu, saayiŋ i ye a loŋ fo n ka ɲoo maakoyi. Rasta, bari ali la banki. Bari ali la, yeah, ali la banki la because IEC ye ntolu muta le, ye ntolu suspend, because ye n na Rasta kaloolu le je doroŋ, i ye a loŋ ko, hey, ɲiŋ ɲiŋ kana wolu naata Afrika le ka unite ndi, you know. Yo. No, bari maŋ laa ali la Rasta ye a tinna ye ali feŋ ke de. Rasta maŋ tara jee kayitoo bala de, kodi. Yeah, because system wolu le, bari ntolu be stress riŋ baake le, you know. Okay. Yeah, so wo le mu komi Gambia kuwo le mu, nte si miŋ fo noo, Gambianolu ŋa a loŋ ko moo jamaa le be lamoyi kaŋ, you know. Yeah, bari saayiŋ ay, fonko, jojolu fanaŋ le miŋ ke, you know, Banjul. Nte si miŋ fo noo, i la buŋ ɲiŋ ɲanta wo boyi la le ye a loo kuu. Because tooɲaa te jee. I ye a moyi le? Buŋ ɲiŋ ɲanta wo boyi la le ye a loo kuu, ye everything ye a loo kuu, because ntolu be interest riŋ miŋ na, wo le mu n lafita ka listolu le ɲiŋ lamoyi, informationolu pour ka a moyi, ka a loŋ miŋ be keeriŋ Gambia kono. I ye a je? So, bari saayiŋ, you know, because IEC ye miŋ bee announce, ŋa wolu bee moyi le, you know. Bari moolu be interest riŋ wo dulaalu la miŋ be kaleeriŋ. This is the, you know, wo le mu problem o, moolu lafita ka wo loŋ. You know? So saayiŋ itolu ye miŋ announce, ye miŋ fo, wo maŋ ke tooɲaa ti, moo bee ye a loŋ ko wo maŋ ke tooɲaa ti. You know? So minnu be maaboriŋ, ye wolu listolu bondi moolu ye, ye wo fo Gambianolu ye, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ. Simple. Okay. So, miŋ ye a tinna UDP be taa judge, be taa kiitiyo la, because of i ye a loŋ ko tooɲaa le be i bulu. You know? So, moolu ye tooɲaa je, Gambianolu bee ye tooɲaa je, bankoo muta, bankoo muta, bankoo nahari, ye moo bee niyo toorandi, ko nte faŋo be stress riŋ jaŋ, n susoo kono be faariŋ tep, wallahi. Ko m buka diyaamu noo faŋ. Gambia, ntolu fanaŋ be kuu jamaa le kalama Gambia, you know? Right now. Because ni kuyaa, because ntolu ye a loŋ ne suwo kono be bataariŋ ɲaamiŋ, moo bee ye a loŋ ne. You know? Ye ɲiŋ sii fansoo muta, you know, last minute o kono, ye wo samba naŋ ka wo duri bi daraba kuwolu kono. Because moolu ye a loŋ karte fayita le, bari sii fataŋ fansoo maŋ ke nuŋ jee de. I ye a understand? I kana la ko cover up wo kuwolu kono. Boy, moo maŋ tooleeyaa, Gambianolu ye a loŋ ne, i ye moolu deport Europe, ka i deport, ka i deport, you know. Everybody knows. You know? So system o be ɲaamiŋ, and then wo le mu. Itolu Europeanolu be waiting la. Niŋ kuwolu taata fo a fenketa, i bi naa deportation o commence la again. People are not stupid. I don't know what they are thinking in Africa. You know? So moolu fele, you know, kuwolu bee be jahasooriŋ ɲoo kono. Teŋ niŋ teŋ i buka kuma, you know, ɲoo hadaa ɲoo semboo be warariŋ Gambia kono. You know, i buka a loŋ i be miŋ faŋo, i be daameŋ to muta la. You know? So wo le mu komi nte la stress bundankoo le fo, because ntolu maŋ ke politicianolu ti, ntolu mu Rasta le ti, you know. Nko, you understand? I ye moo kiliŋ soto jaŋ ne, a ko a be kafu la ali ma le de, Gambia Savior. A ko a be kafu la ali ma le. Yeah, because ntolu naata Africa kamma, because ntolu ŋa a je ko Gambia ma, wo dooyaata ntolu la kuwo ti le, you know. Yeah. Ntolu ko entire Africa. Yeah. Because corruption is too much, you know. You understand? Yeah, jojolu fanalu boy, moo bee be jikiriŋ Hassan Jallow la and all these things, boy. Because itolu le mu Gambia, ŋa itolu ye kuwolu foundation o bee destroyed. They don't think tomorrow. They think only present time. You know? They do big, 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 big thing this time. Because this will stay forever, what they do now. You know? Who will change this? Who will change this? Nobody ever, you know, nobody. Very dangerous i ye miŋ ke, because hani i ye billion le dii la wo entire Gambia kodoo bee la dii la, you know. Ɲiŋ be stay la forever. Itolu be wo kodoo domo la, few years is finished. Okay. You know, but they destroy the nature. Okay. They destroy the salt of Gambia. The Gambia life will destroy. Okay. Yeah, because itolu ka Lawyer Darboe, because why? He feel the country, he love the country. You understand? But stress o miŋ keta Lawyer Darboe to, billahi wallahi tallahi. Hani ate ŋa imagine, ŋa keta Barrow la faŋo la teŋ. Billahi wallahi, i be kuu baa le je la nuŋ Gambia boy. Billahi, Lamino. You know, bari a ye a jusoo taa, a ye a landi, a ko ate la mansayaa, ŋa a taa be ke la mansa ti, ŋa a taa yeloo le be boŋ na. Ala kana a ke mansayaa ti, Ala kana a ke mansa ti. Miŋ ye a tinna a ye wo bee fo. Because a ye a loŋ ne miŋ be keriŋ, a maŋ lafi moolu ye toora, because bankoo is too small for that. You know? A ye kuwo bee taama luwaa la, kuwo bee taata a ɲaama, i ka taa ka a la fenkoo, petition o reject on no nonsense thing, you know, just, you know, ka a bee complicating, ka a bee manipulate nonsensely. Wo le tinna n fanaŋ ko, luŋ be sii la, m be a ɲiniŋ na le, m be taa je la. Yeah, but this is nonsense. But if you come, sanji 5 is too far. You understand? Wo Gambia life o, m bi naa ŋa Quran kuloolu jindi, everybody bi naa ye Alquran kulu baalu jindi, ali hakkoo tu n ye, you know, because i ye a loŋ, Alquran kuloo le mu wo siifaa, ŋa i ko i be kuma doo fo la, i kana miira ko i ye siloo bula le, you know. You understand? Bari everybody be ɲoo compete la wo kuma baalu la, ka moolu la mind keep. Bari i buka naa tooɲaa fo. You know? So all this is crazy, is crazy. You know? So ntolu si miŋ fo noo, i ye a tara listolu, because, you know, ICC ye taa, ICC, comme i ye kuma foloo miŋ fo. You know, fenkoolu, you know, list, registersolu miŋ fenketa maalu ɲaadi, listolu miŋ be i bulu, you know. I ye resultsolu ɲiŋ muta, i ye i sama naŋ, i ye i yitandi bankoo la ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keriŋ. I ye understand? I ye a fo moolu ye, moolu ye a loŋ miŋ be keriŋ because of, you know, agentolu miŋ bee be taata voting stationolu to, wo siifaalu, wolu bee, fenkoolu be i bulu le. Informationolu be i bulu le. I ye understand? Yeah, so i ye wolu muta i ye i sama naŋ, hani itolu maŋ a fo noo, i ye a ke medialu kono, moolu ye a je miŋ be keriŋ, i ye post Facebookolu to, dulaalu to, everything. Just people to know. Because n lafita ko loŋ, Barrow la winoo ŋa wo loŋ ne ko a winta, bari Lawyer Darboe ɲolu be balandiŋ daamiŋ, saayiŋ wo le be moolu ye kumpoo to, moolu lafita ko loŋ. Point of correction, a maŋ win ko. A fo le ko a ɲapita kaŋ, a ɲapita moolu kaŋ. This, i ko ŋa wo loŋ ne, ŋa wo loŋ kene baatoo le, bari komi itolu be government mansakundaa semboo be itolu le bulu, hani i la tooɲaa maŋ ke tooɲaa ti, i si a ke tooɲaa ti, you know, moo maŋ kuu noo jee, i ye understand? Yeah, bari saayiŋ ntolu fanalu semboo be daamiŋ, wo le mu minnu sotota wo informationolu, you know, ka a ke Facebookolu to, ka a ke medialu to, moolu ye a loŋ ɲiŋ ne be keriŋ. Yeah, because journalistolu fanalu faŋo buka ɲininkaari soobeelu ke saayiŋ, moo bee faŋo be silariŋ dictatorship la, moo buka soŋ tooɲaa ali fo la, i buka moolu ɲininkaa kuma soobeelu la. I don't understand. You know? Bari journalistolu, moolu ka i lamoyi Facebookolu to le, moolu bee faŋo ka a loŋ, hani moo faŋo lafita ka tooɲaa fo, a ka a keep konoto, a ka kuma doo fintindi, body language o faŋo ka a yitandi, miŋ be konoto, aniŋ a ka miŋ fo is totally different. Okay. Abaraka baake, ŋa doolu fanaŋ taa. Abaraka. Yes, abaraka, moo kele Lamino. Wala n niyo be toorariŋ, wo le fo a tinna n ka diyaamu teŋ, n be kamfaariŋ baake le, wallahi. Thank you, thank you. Okay. Abaraka. Salamu alaikum, baadiŋ. Hello? Yeah, hello? Hello, jumaa loŋ? Lala, Jere lem. Jumaa? N ke kili Norway. I ko jumaa? N ko Jere Sise lem, n ke kili Norway le. Jere, bisimila. Bisimila, bisimila. Sise kuntankoo. Konaate, Konaate. Fili buloo be di? N ko niŋ Sise kuntankoolu bee bota Nuwaa Sise la, a be taa la baake. Aniŋ Mamandiŋ Sise. Haa. Yoo, n ka m be siiriŋ, m be i la kacaa juubee kaŋ. Abaraka baake, thank you. Yoo, Ala maŋ deemaa la. Amiin Allahi. Yaa, Mandinkoolu ka meŋ fo le mu, n ka a ye n na kacaa joo to ko, i ko, ɲee kuru ɲee keke, kuru ɲee keke, ɲeelaŋo dewta daameŋ. Sako munku koyo, sako munku koyo, ɲeelaŋ dewonta daameŋ, sako munku koyo. Sako munku fadaŋ. Yoo. Lamini, Mandinkoolu ka meŋ fo le mu ko baakono bolilaa bee ŋaniya kiliŋ. Bari nte buka Gambia understand, kunuŋ ne ŋa n na kayitoo faliŋ. Ka bo Gambia diiyaa. Kunuŋ. Haa. Hani kana jee siyandi, kana jee siyandi. N fanaŋ niŋ n na daliiloolu lemu. I give up Gambia. Lamin, moo, ŋa Gambia lafi ɲaameŋ, Ala doroŋ ne ye a loŋ. Ndeysaan, Allahu akbar. Haa, ŋa Gambia lafi ɲaameŋ, Ala doroŋ ne ye a loŋ. Nte la duniyaa bee be Gambia le. Ndeysaan. Haa. Yoo, bari silaŋ niŋ i ɲaa be a la bankoo ka taa taa ɲaameŋ ɲaama, a te keeɲaa faŋo bondi i kono. Moro, a koleyaata baake le waayi. M maŋ bo banku diiyaa to de, ko meŋ maŋ lafi jee la hani de. Wo be jee le, bari kayitoo, ŋa wo faliŋ ne bii. Yoo, muŋ ne ye a tinna ŋa a faliŋ? Dindiŋ, Ousainou Darboe, a ye muŋ ne ke Gambia diŋo la? Ousainou Darboe ye muŋ ne ke Gambia diŋo la? Ousainou Darboe la life history meŋ ka a fo Gambia bankoo kaŋ, hani meŋ maŋ ke Mandinkoo ti, hani meŋ maŋ ke hadamadiŋ korekiriŋo ti, a bee ye a loŋ ne ko ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye hadamadiŋolu la ɲantoo dii la le. Bari silaŋ niŋ i be a koŋ na fanaŋ i dandulaa ka a la. No, ɲiŋ, a be ɲaameŋ doroŋ, n si a fo ko, moo dantaŋ ne be Gambia, ŋa ɲininkaaroo ke, Ousainou ye muŋ ne ke ali la? Kaatu Gambia diŋolu de, wolu ye Ousainou moyi le, i ye a loŋ, they fought with him. I ye a je le ko, moo le mu meŋ ye a loŋ ko, definitely, a ye hikima meŋ soto, a ye balafaa meŋ soto, aniŋ a la kuwo bee, a si ɲiŋ bankoo samba la. Sako m be tunkuŋ meŋ to, m be sula ate la, ate ɲoŋo, m be sula ate la baake le. So, saayiŋ, moolu le be Gambia, moo dantaŋ n ka miŋ fo, waati wo waati, ali ŋa n na kumakaŋ, ali ka n na kumakaŋ lamoyi. Moo dantaŋ ne be Gambia, mennu ko i be nakaroo ke ko, jamaa kaŋ te loo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le be keeriŋ. Bari silaŋ ka a fo mennu ye. Go ahead. Yoo, silaŋ ka a fo mennu ye. Fo wolu la hakkiloo warata ka a fo alitolu mennu ye baŋ? Hani. Yoo, silaŋ meŋ tuta jee, wo le mu ɲiŋ ti karte kesoo, Gambia diŋolu ye kartoo dii Adama, Ousainou Darboe la le. Gambia ye kartoo fayi Ousainou Darboe ye, a ɲaama. Bari silaŋ muŋ ne ye a tinna i ka a fo mansakundaa la ko, moo mennu be dookuwo la mansakundaa, meŋ diyaata wolu ye, wolu ɲaŋ na taamandi la wo le ɲaama. A maŋ ke tooɲaa ti. Ite be bankoo meŋ kaŋ, nte be bankoo meŋ kaŋ, moo si hani ɲiŋ ke la wo. Hani. I te a ke la, luwaa le be laariŋ, wo luwaa ɲiŋ naata a bee maa la le. Ɲiŋ ne ye a tinna Gambia poliisoolu, Gambia looyaalu, Gambia joojoolu, Gambia businessmanoolu, kiliŋ te i kono meŋ mu hadamadiŋ korekiriŋo ti. Muŋ ne i korekibaliyandi? N ko i ye a je ko luwaa le te keeriŋ. Niŋ luwaa bambandiŋo be bankoo kaŋ, a ye Ousainou Darboe maa, luwaa ye a kumandi, a ye taa dankaa. Luwaa ye Adama Barrow maa, a ye taa dankaa. Ite ye a miira moolu be ɲiŋ kuntaŋyaa ke la le? I te a ke la. Yoo, biriŋ Adama Barrow niŋ a la moolu ye Gambia la constitution o ɲiŋ taa, i ye a muta House o to, ka a fandi bankoo la, ka a fo m faata ɲiŋ na le. Iriŋ jee le mu i ka kuu fuuriŋo le taa ka a dadaa naŋ, i niŋ meŋ ka naa bee nafaata. Gambia diŋolu ɲaa baa. Gambia diŋolu ɲaa baa. Londi fiyelu be faariŋ bankoo kaŋ. Lamin, niŋ ŋa Gambia la keeɲaa juubee, a ka n dimi ɲaameŋ, Ala doroŋ ne ye a loŋ. Bii niŋ Gambia faŋo bee ti, noŋ hani m maŋ wo to. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Gambia niŋ a la luwaa. I ko Gambia la smiling coast. America be kuluntiilaalu taa la i bi naa Gambia. Norway be kuluntiilaalu taa la i bi taa Gambia. England be kuluntiilaalu taa la i bi taa Gambia. Duniyaa bee be kuluntiilaalu taa la i bi taa Gambia. Gambia faŋo maŋ bankoo doolu la saatewo sii. Hani, wallahi de. Ila i be wo bee fanaŋ bee tiɲaa la. Muŋ ne be wo saabu la? Ali kana ɲiŋ ke. N ŋa doo le faŋo lamoyi jaŋ last week. A ko, m maŋ a loŋ fo fanaŋ ye a lamoyi le de. A ko ɲiŋ karte fayoo meŋ keta de, i ye karte fayi kutoo meŋ loŋ, i ye a soto. I te karteo fayi la koteke Gambia bankoo kaŋ meŋ be Adama Barrow boyindi. Ɲinnu be jikiriŋ muŋ ne la? Muŋ ne be ɲinnu bulu? Woto silaŋ, ali n na ke baa kiliŋ faa kiliŋo ti, nte tribalist kuwo m buka lafi ka a fo fansa ko ka a bula n sondomoo kono. N ko wo te jee. A bee wuli ye a senseŋ. Dembo by force meŋ ka wo kuma siifaa fo, n na kee baa le mu Dembo ti, ali wo tu n niŋ Dembo teema, n niŋ Dembo doobo la ɲoo to le. Ɲiŋ bee maŋ ke feŋ ti fo peesoo. Because i be kuriyaa meŋ bee ke kaŋ bankoo kaŋ, i ye a loŋ ne ko a lonta le. Anduŋ i ye a loŋ ne ko luwaa wo bi naa le. Ousainou Darboe keta president ti Gambia bankoo kaŋ, fo i te a miira ɲiŋ nonsense o bee be ke la le? A te ke la, because ɲiŋ keebaa ye duniyaa je le. Ɲiŋ keebaa ye duniyaa loŋ ne. Ɲiŋ keebaa ye londoo soto le. Woto silaŋ moo te ɲiŋ drive la komeŋ a diyaata i ye ɲaameŋ. Hani, i ye wo le loŋ, wo le i ka a fo ko, niŋ ntolu maŋ tara presidentyaa la fo Ousainou Darboe naata, ɲiŋ bankoo be ke la sewoo le ti. A bee wuli ye a senseŋ. Aniŋ ŋa a loŋ ne ko, a bee mu faniyaa le ti, komi i ka moolu masilandi doroŋ, tooɲaa te wo kono, tooɲaa te wo kono. Yoo, mun na, Lamin Konaté, wo kumakaŋo ye ite masilandi le baŋ? Hani, nte jee de naŋ ka diyaamu i kaŋ, a maŋ nte fanaŋ masilandi. Because ŋa a loŋ wuliyaa le mu. Ousainou Darboe ke president ti, a ka a fo Fuloo dadaa la baa kudoolu sika. Lamin. Wallahi. Seereeroo la baa ko sika. Niŋ moolu be kafuta, miŋ ye a loŋ ko tooɲaa, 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 wolu, alitolu ko, ntolu feleŋ ko, ŋa taa niŋ luwaa niŋ, ŋa taa niŋ buɲaa niŋ horomoo kono, wolu ko hani. Tooɲaa, tooɲaa, m buloo be n kuŋo to. No, Lamin, a maneta baake le, a maneta baake le. Yes. Bari a baraka baake. Yeah, a baraka, m be karafariŋ. Wallahi, niŋ n ye je, n ka pare ka duŋ, bari m buka duŋ noo, bari i maŋ a je, waatoo doolu sometime, Ala ka n deemaa, n ka i soto diyaamoo la. Ɲiŋ ne be n fanaŋ tisoo kono. Yoo, bankoo ɲiŋ, m bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Bari bii bii laa teŋ, ntolu la ɲaatonkoo faŋo be desperate-riŋ ne. Wo maŋ a loŋ a ka meŋ faŋo ke. Haa, a maŋ a loŋ wallahi a ka meŋ faŋo ke. Because a ka meŋ tiɲaa faŋo ye niŋ a ye a loŋ, a te a ke la. Yoo, saayiŋ last week ŋa a moyi fanaŋ ko, i ko a ɲiŋ, Yaya Jammeh niŋ a la wo moolu mennu be Equatorial Guinea, i ye wolu fanaŋ moo, fo moo 10 niŋ feŋ, ka wolu murundi naŋ bankoo kaŋ. Muŋ ne be keriŋ? Ɲinnu duŋ ye moolu la moolu le faa. I ka moolu la moolu faa muŋ ne la? Wolu ye naa bo bankoo kaŋ, ite ko i niŋ wolu kafuta ɲoo ma puru ɲiŋ kamma, i be karteo le dii la ite la, ite ko ka fennu dadaa miŋ ye a loŋ ko. No, nte ka Gambia je ɲaameŋ faŋ, m buka understand noo. Moo si hani ɲiŋ ke la banku fete kaŋ. Banku diŋolu hani fete kaari niŋ Macky Sall ka be nonsense ke la, moolu le ka finti. Bari Ousainou Darboe mu kee kende baa ti, kee baa kende baa, Alamaa Ala ye a joo, Alamaa Ala ŋaniyo sayila a ma, UDP diŋo bee m be a fo la bee ye a baraka, i bee be dookuwo la, ndaali bee be ŋaniya kiliŋ. Ɲiŋ siifaa faŋo maŋ siyaa Afrika kono. Ali la leader ye loo a ko ali kana problemoo ke, ali kana dulaa, ali kana kuu ke, ali bee ye siyaliyaa. Moo Gambia diŋo bee be siiriŋ, a bee be tenkundiŋ. Ousainou Darboe faŋo ye a loŋ ne ko Gambia diŋolu lafita a la le. Kaŋo be a bulu le de. Niŋ a ko bii, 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 miŋ, wo le be ke la. Ali ŋa finti. A ye miŋ fo, a ye wo le tinna Gambia diŋolu, ɲiŋ Barrow ɲolu, i ɲanta miŋ ke la wo le ka moolu ke kiliŋ ti. Anduŋ bii wo fannaa jamaa bii, niŋ i ye Ousainou muta i jawoo ti, i te ɲiŋ bankoo samba. A te taa noo. Yaya Jammeh wo le ke jaŋ, a maŋ ɲiŋ bankoo samba noo. A te a samba la noo. Wo le tinna Pa Modou ka dulaa fo la, ka a ye hakiloo tu UDP keloo to, hakiloo tu. Anduŋ ka Pa Modou meŋ ke jawoo ti teŋ, Pa Modou, ɲaŋ na Pa Modou lafi la. Haa, Pa Modou kay, a ka Adama Barrow yaamari. A ka a su hakiloo la. Bari silaŋ niŋ i ka taa wo ke ka a fo a ye ko Mandinkoo le mandaa ka a la diyaamoo bee ke Mandinka kaŋolu la. A ka ɲiŋ mennu fo a ka ite le tiɲaa teŋ, a bee faniyaa. Because i lafita wo le daa soroŋ, i lafita wo la radio buŋo le soroŋ. I ye a loŋ m be waatoo le faŋo taa la, janniŋ m be programoo kumfaa la, m be waatoo le taa la, ŋa diyaamu Gambia diŋolu ye, Mandinkoolu la kuwo to. I si wo ke. Haa, wallahi ŋa n kali, nte ɲiŋ programme kumfaa la, n maŋ diyaamu Gambia siyolu ye about Mandinko. Yeah. Correct. Wallahi. N be i lamoyi kaŋ. Haa. A baraka baake. Haa. Niŋ n maŋ naa duŋ noo, n be i lamoyi kaŋ. Anduŋ i si a loŋ ko, wallahi billahi, ali be n dookuu meŋ na, jihadoo le mu, anduŋ Ala be ali deemaa la le, inshallahu rabbi. Jee fanaa be jaŋ, a niŋ a la dimbaa, a be a fo le ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A baraka baake, tiloo ye diyaa. Kumoo seneyaata, ndeysaan. Fondinkewo fele miŋ ye a loŋ ko a ko a ye Gambia, a lafita Gambia la, a ye Gambia kanu. Bari kuwo miŋ be tambi kaŋ Gambia, jiki la teta. Salaamu aleykum, baadiŋ. Salaamu aleykum, Ibrahima, i saama. I saama, ŋa i suutee le, ŋa i suutee le nataaloolu la. Kortaana te duŋ. Gambia kontoŋ na sankutoo la wo. Oh, a baraka baake. Bisimilahi. Ka you see Gambia be wo le ɲaama, you know, bro, because niŋ nte ŋa a jiibee, i ye a loŋ number one. Na police bundaa fanaŋ, you know, dookuu baa le be jee de. Yes. Because ɲiŋ problem miŋ be ke la, police wolu de, i ye a kalamuta. I ye a bee kalamuta le, you know, i ye a bee kalamuta le, feŋ wo feŋ dunta tafal, tafal de, i ye a bee kalamuta le. Billahi. Fo police kundaa le maŋ tara politikoo kono bii? IGP, fo m maŋ a moyi, allegation miŋ funtita ko a ye ninsoo le dii NPP nkoolu la pour ka taa party. Haa, wolu bee, moolu ye wolu bee moyi le, moolu ye wolu bee moyi le, ŋa wolu bee je le, you know. Bari niŋ i naata a jiibee fanaŋ, because luntaŋolu meŋ dunta naŋ Gambia kono. Poliisoolu ye feŋ kalamuta jee le ko time meŋ moolu be duŋ kaŋ naŋ Gambia kono pour ka naa vote la, meŋ ye a loŋ i maŋ ke Gambia noolu ti. Saayiŋ, itolu la dookuwo, a be muŋ ne daa to ntolu ye? Because itolu ye kali ntolu ye ne pour i ɲanta ka dookuwo ke ntolu le ye. Anduŋ ntolu le ka i joo. Banku diŋolu ka naamoo meŋ joo, moo wo moo be Gambia i ka naamoo joo le. A ke wo ke i ka taa, you know, i ka mbuuroo saŋ. Hani i maŋ ke family tiyo ti, bari sometimes i ka niiti kono la le, i ye mbuuroo saŋ. So a ke wo ke ɲaa wo ɲaa, mbuuroolu niŋ wo mayonnaise-olu, ntolu bee ka n na naamoo bondi wo le kono. I ka i la naamoo joo le. So saayiŋ niŋ kuwolu be wo ɲaama, ntolu ka itolu joo, muŋ ne ye a tinna itolu te loyal noo la ntolu ye? Loyalty mu problem le ti Gambia, moolu ɲanta ka loyal ɲoo ye ne, you know. Yes. Because ntolu le mu, niŋ m maŋ loyal ɲoo ye, n na bankoo te taa noo. Bankoo buka taa teŋ de. Yes, bankoo buka taa teŋ, you know, m be diyaamu la Gambianoolu ye ko ali ŋa try, you know, ŋa, i ye a loŋ, mennu ye a loŋ fanaŋ, you know, i maŋ soŋ kuwolu ye taa noo, ali ŋa kafu ɲoo, because tooɲaa mu, tooɲaa niŋ i ye a fo, tooɲaa buka nakare noo. A buka nakare noo. Inshallah. A baraka baake. Baraka baake. Yes. Baraka baake. M baadiŋ Gambiyankoolu, m bi naa miŋ fo la, kara ali ŋa ɲoo lamoyi niŋ hakkiloo la, kara ɲoo lamoyi jusoo la. Niŋ miŋ ye n lamoyi jusoo la rek, i te n na kumakaŋ fahaamu la, i bi taa kumoo le fo la. Salaamu aleykum. Koto ke, koto Idi. Yeah, Lamin. Lamin, muŋ na ali ye a miira waatoo maŋ sii baŋ saayiŋ pour n na IEC ye web camera start ka introduce jee? Wo office-oo maŋ ɲaŋ na ke la dulaa ti de meŋ ye a loŋ ko security ɲanta soto la jee. I la officer-lu, in case of any future election, niŋ wo camera moo wo moo ye a off, a be daa wo daa, law enforcement officer ɲanta taa la a nooma le, i ye a muta wo loo to, because moo kuruŋo le. Bari hani tumoo miŋ na faŋ, ŋa allegation fanaŋ moyi, m maŋ a fo ko a keta de, but allegations are allegations until they are proven, you know. Ŋa allegation moyi ko Sidi Njie ka taa jee le aniŋ i la deputy IEC ka ɲoo moyi, ɲoo je. So, niŋ a tara wo ka, bari muŋ na niŋ web camera be jee, officer si a bee baloo bala. N si a bee catalog ka a je ko ɲiŋ naata jee muŋ ne la, waati jumaa le mu. Of course. Of course, wo ɲanta monitor la le, alla a maŋ ɲaŋ na ke la n na law enforcement officer. And other institution ne ɲanta loo la meŋ ye a loŋ ko background check ye ke le, ye a loŋ ko ɲinnu moolu de, ŋa i londi ɲiŋ dulaa ɲiŋ ne la, anduŋ niŋ i be i kalindi, i ɲanta i janaaba kuu la le fo i ye seneyaa set, i ye i takindi Alkuraanoo la. M be i siindi la ɲiŋ palaasoo meŋ to, niŋ i ye a fail luŋ wo luŋ na, janniŋ tili woorowula be beŋ na, Ala ye i bondi duniyaa kono walla i ye halaki. No, Gambia buka background check. Anduŋ wo le ɲanta ka dati. Lamin niŋ Gambia maŋ background check institution o meŋ wo meŋ to, Lamin, Gambia te function na. Because i ye background check ke moo wo moo la, niŋ moo corrupt riŋo le mu, Gambia ɲanta wo loŋ na le janniŋ i be a appoint la ka a londi any position. Niŋ wuloo le mu, a ɲanta loŋ na le. Niŋ jeenelaa le mu, a ɲanta loŋ na le. Niŋ haasidoo le mu, a ɲanta loŋ na le. I ye a loŋ ka reference ɲiniŋ, reference i ka wo ke le de. Bari reference, ka reference dii moo la, aniŋ ka background check, wo maŋ ke kuu kiliŋ ti. So, Gambia, but wo le ɲanta ke la, saayiŋ 21st century le kono niŋ ko Gambia ye dahaa. Gambia, we hardly do it. We hardly do. Yeah, bari Lamin, m be kuma kiliŋ wo le fo la. I kara to i ye a fo i ye ko police fonkoo dii moolu la. Police, sadi ma le fo, criminal character reference dii moolu la. That's it. Bari n lafita meŋ laa la wo kaŋ, lamoyirilaa jamaa le be lamoyi kaŋ, ko i ye a moyi. Wo le mu ɲiŋ ti foloo, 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 kunuŋ kabiriŋ Gambia be la independence taa la, Gambia la moo maŋ 900,000 sii. Bari muŋ ne keta Gambia? Saa Dawda, Guinea Bissau la keloo be keriŋ America Cabral. A ye Guinea Bissau support le in all means la. A ye bundaa yele Guinea Bissau ye. I naata n na bankoo kaŋ. A bawuranjaloolu lem baŋ? A senelaalu lem baŋ? Doolu dunta n na army kono, n na field force kono. Wo niŋ bii teema n te kontinoo la ko i maŋ ke n ye Gambia diŋolu ti. Kaatuŋ ko muŋ ne ye a tinna Gambia maŋ system o soto meŋ ye a loŋ ko naturalization kayitoo ɲanta duŋ na le up to Justice Ministry ka a approve. Anduŋ ɲinnu bee yita bankoo kaŋ ne, i siita jee le, i niŋ i la poridaalu, i firinta jee, naafulu tiyelu siyaata. Niŋ ko m be wo bondi la luwoolu, m be a eradicate la. M be n na baadiŋyaa bee duŋ na ɲoo to. Fulanjaŋo, Seku Touré bi naa Gambia luŋo meŋ na, a ye n tara airport le as a police officer, m be guard la jee. Kabiriŋ airport fo a ye taa fo a ye naki la meŋ, moo meŋ bee ye dendi ka koyoo duŋ, Seku ka i paree ɲaameŋ ɲaama, musu mu wo, kee mu wo, a landa tambita le. Ɲinnu be n na bankoo kaŋ ne for decades. Ɲinnu nte moo ti m be mennu expel noo la n na bankoo kaŋ. Niŋ i kaaɲanta jee le, niŋ i bee mu banku diŋolu ti. But the present crisis meŋ be laariŋ Gambia kaŋ, ka taa doolu export naŋ only for ka naa moo kiliŋo favor. Crisis le be Gambia. Wo is illegal. Immigration crisis. Wo is totally illegal. Gambia niŋ mansakundaa meŋ be loo la, Adama lem baŋ, moo koteŋ ne baŋ, Gambia la border, wo ɲanta siloo le soto la, motoolu ɲanta bori la wo la le continuously, ka border control, and a ɲanta CCTV camera le soto la jee, to make sure that i ye n na border secure. Dookuwo ye dii fondinkee jamaa la. Gambia la baa, Dukare ye Ala jiibee Gambia dahaandi, niŋ wo nte konkoo be duŋ na Gambia, kidi kesoo niŋ a maŋ i faa, konkoo be Gambia talantewo faa la le kosoma ali. Baraka baake. Yeah. Baraka. Yeah. Thank you. Yeah, baraka, baraka. Salamu alaikum, baadiŋ. Hello? Hello, 1 minute. Jumaa loŋ? Hello, Lamin. Naam. Hello. I be ɲaadi? M be jee, jumaa loŋ? Nte le mu Isaka Touré. Ismaila Touré. Touré kundankoo, kori i daa saamata ko? N daa saamata le, Lamin. Ali buka faa de. Saayiŋ saayiŋ a bota n daa to faŋo de. Jee. Koma kundankoolu de. Ŋa too tuye jee le. Jee. Yala le too domolaalu le manti. Ok. A too ŋa wara, a ke ɲa camera de, ŋa a kiɲe na, ŋa a jiibee. Ok, m be wo ke la le. Mais i te a domo noo la, niŋ ŋa wo ke fanaŋ, you know, i hamoo le be faa la. No, because feŋ ti jee, ŋa a loŋ ne feŋ ti jee, i maŋ feŋ tu jee. Ok, bon. Na programme o, n ko lafita, m be interest wo la pour ka duŋ jee, m paree ka ke a damandi. Go ahead. Comme m be meŋ fo kaŋ wo le mu Ousainou Darboe ye meŋ ke moolu la. Ousainou Darboe maŋ feŋ ke moo la, Gambiyaŋolu le ye feŋ ke Ousainou Darboe la. And Gambiyaŋolu kuu kiliŋ ne be soto la, wo le meŋ Kwame Nkrumah, meŋ keta Ghanayaŋolu la Kwame Nkrumah la kuwo to, wo le be soto la, wo le be Gambiyaŋolu fanaŋ soto la. Kabiriŋ a banta le moo, i naata a loŋ ko i foota muŋ ne la. Allahu akbar. A ɲiŋ fo la de. Wo le keta Ganiyaŋolu la Kwame Nkrumah la kuwo ti. Duŋ ntelu Gambiya diŋolu, kuu kiliŋ ne be n soto la niŋ atelu nuŋ maŋ hakili nimisoo. Wallahi. Nimisoo le be n soto la, you know. Nimisa foloo sotota le. Ŋa m buloo podi wo la. Ŋa nimisa fulanjaŋo meŋ be n soto la, wo le be jawuyaa la ka tambi ɲiŋ nimisa fulanjaŋo. Nimisa foloo, n foota n na hadamadiŋolu la, n foota n na economy la. Bari ɲiŋ to m be fo la n na sovereignty faŋo la, n na duniyaa ɲantoo, n na bankoo, m be fo la wo le muumee la faŋo la, ɲiŋ doo m be fo la wo le. I ko niŋ falee maŋ ke Gambia te soto la. Aduŋ wo, wo le be, duŋ wo le n ka ɲaatiliŋ wo le la, wo keta le already. Bari Senegal, ali point, m be point foloo meŋ fo la, wo le mu Guinée Bissau, ɲiŋ waati kono, ka ali la parliament o moyi, keloo be jee. Feŋ te fo Macky Sall la. Ate Macky Sall la kiliŋo wo le be Gambia tiɲaa la. A ye Guinée Bissau tiɲaa la, a ye la moo kendoolu bee faa jee. Wo le keta Ŋansumana Mane ɲolu ti, ka taa moo koteŋolu, a ye bee faa, kabiriŋ a pareeta, a ye politikoo dundi jee, a ye kuwolu ke. So, a muruta koteŋ ka a ye la economy muta, a bee tiɲaa, a muruta koteŋ ka a be duŋ ka i la nafaa, you know, wo le mu i la tuloo, wo le mu i la economy, a be duŋ ka wo le to saŋ. So, duŋ Gambia, meŋ be ke la ntelu la, wo le be jawuyaa la. N ko a ye n na everything yele, a bee be kasaara kaŋ, you know. Feŋo bee be kasaara kaŋ. So, bari m be meŋ fo la, wo le luntaŋ kuwo to fanaŋ m be meŋ fo la jee. Gambiyaŋolu mennu ye a loŋ ko i be Gambia, ɲanta i hakili tu la baake sako alikaaloolu. Niŋ i ye luntaŋo sindi i yaa, a maŋ sanji 20, a maŋ sanji 10 faŋo sii foloo, i ye kayitoo sika i ye a dii a la, a diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ be jee, i ye wo kayitoo sika i ye wo dii a la, niŋ meŋ wo meŋ naata wo saatee wo to, i ye kayitoo sika i ye a dii a la. Ntelu la saatee wo to, ali Baribo Alikali Kunda, ntelu nuŋ. 1990 kono waatoo, you know, luntaŋ ti jee. Bari bii, luntaŋo meŋ be jee, luntaŋ kokotaa meŋ be jee, a taata le fo luntaŋ kokotaa 10 aniŋ feŋ. Bari wo le ye a tinna kabiriŋ karte fayi kesoo, karte fayoo keta jee ɲinaŋ, luntaŋolu mennu be jee, wolu le ye karteo fayi NPP ye. Duŋ a taata le fo karte kese 180 niŋ feŋ, meŋ ye a loŋ ko a bota, a dunta NPP la keesoo kono. Ɲiŋ duuruŋolu mennu ye a loŋ karteo fayi, wolu mu moo 200 niŋ damandi ne ti. So, saayiŋ, duuruŋolu niŋ luntaŋolu, saayiŋ Alikali Kunda, wolu be naa kaaɲaŋ na jee. Duŋ i la siyo ntelu la saatee to a maŋ tambi sanji 10 la, a maŋ tambi a la. Niŋ a siyaata sanji 15, a maŋ tambi a la. Tilibonkoolu lemu aniŋ Fuuta fuloolu, wolu le siita n na saatee to saayiŋ, wolu le siita n na saatee to. Duŋ saayiŋ wolu lemu moo mennu ye a loŋ ko i ko ka NPP faasaa. So, m be meŋ fo la moolu ye, i ye hakili tu luntaŋ kuwo to baake. Moo maŋ luntaŋ yaa ko, ntelu be jaŋ ne sanji 20, nte be Europe sanji 22. Last year le ŋa kayitoo soto. Duŋ last year le, sanji 22 kono, last year le n naata Gambia. Sanji 21 kono le n naata Gambia. Muŋ ne ye a tinna wo keta? Because tubaabu duu, i buka naa jaŋ tubaabu duu, sofoor i ye kayitoo sika i ye a dii, i la kayitoo sika i ye a dii. I be struggle la le, i ye kayitoo soto, i be musoo le futuu la. Walla mansakunda ye a jiibee, i la kuwo seneyaata set. I niŋ kayiti seniŋolu le dunta i kaŋ, i ye a kayitoo sika i ye a dii. So, duŋ Ousainou Darboe, moolu ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ naa luntaŋ kele la, a maŋ naa feŋ, bari Gambia la sovereignty puru i ye tu a bulu. Gambiyaŋolu buloo kono, moo bee la ɲantoo soto. NPP nkoolu meŋ, wolu moo kana wolu fo, because luntaŋolu siyaata i kono. Luntaŋolu mu support laa le ti. Bari Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ parti toolu to, ntelu le ɲanta ka laa. Mama Kante lem baŋ, UDP lem baŋ, APRC lem baŋ, Gambia diŋolu le mu ti. Essa Faal lem baŋ, you know, Kitaabu ɲolu lem baŋ, ɲiŋ dindiŋolu mennu ye a loŋ i wulita saayiŋ teŋ, ntelu le ɲanta ka ɲoo je, ŋa laa ɲoo kaŋ, ŋa n na bankoo bondi. Ɲiŋ parti jamaa bee, a bee maŋ important, meŋ important ŋa londi tiyo soto, meŋ si bankoo ɲiŋ bondi. Niŋ ite diŋolu, niŋ ite maŋ a soto, i diŋolu be a soto la le. Wo le important, duniyaa baluwo maŋ naa ɲiŋ na moo, bii ntelu tubaabu jaŋ bii, ntelu la ɲiŋ economy, tubaabu, ntelu ye a loŋ ntelu be proud la tubaabu jaŋ, m be baluu kendoo kono, everything, m be n na moolu maakoyi la, month, every week, moolu be kumandi la Gambia, i be i ɲininkaa la maakoyiroo la, i be i maakoyi la. Niŋ i ye a je wo be ke noo la, tubaaboolu le ye a dookundi. Tubaaboolu ye i la economy dookundi le. I si i la banku diŋolu siita a kono, i be a enjoy kaŋ, luntaŋolu fanaŋ naata, i be a enjoy kaŋ wo kono. Muŋ ne ye a tinna ntelu bii, ntelu Gambia diŋolu te ke la kiliŋo ti, bari i ye i la bankoo bondi ɲaamoo kono, meŋ ye a loŋ ko a be siloo le kaŋ, siloo meŋ ye a loŋ ko, you know, timing bomb be wo le kaŋ, you know, a si explode noo le anytime, moo bee ye faa. Gambia diŋolu ye wo ke le, Gambia diŋolu ye wo ke le de, Ala ko to. Duŋ wo le keta already. So duŋ m be meŋ fo la moolu ye, ali ŋa ke kiliŋo ti, ŋa bankoo ɲiŋ bondi, bankoo bondi. Ɲiŋ dipiteyaa karte faŋo meŋ ka naa teŋ. Kunuŋ ŋa n baaraɲoŋo kumandi, n niŋ a be diyaamoo la. A ko, ate maŋ taa kartoo fayi la kotenke. Because a ye bataa meŋ ke ɲiŋ karte fayi tambilaa. A ko kabiriŋ ɲiŋ karte fayoo datita, kabiriŋ i taata karte fayoo la luŋo meŋ na, i ka tu le sawundi la swimming pool, pool to pool, i ka a fo i ye ko i la namba te jaŋ, niŋ i naata jaŋ, i ye bo jaŋ, niŋ i naata jaŋ, i ka a fo i ye ko ite la namba te jaŋ, ite maŋ tara jaŋ, taa pool doo la, niŋ a taata wo to, i ye a sawundi. A ko a tuta yaayi la wo ɲaa fo tiloo boyita, a ye kartoo fayi already fanaŋ, Barrow ye naa a la kartoo muta a suuɲaa. A ko wo kamma ate maŋ taa kartoo fayi la kotenke. You know, a ko duŋ a ye moolu je le minnu ye a loŋ. A ko a taata karti fayi dulaa le, i ka a ye ko i too te jee, i ye a samba, i ye a fayi fayi dulaalu taa rek. A ko i ye a fayi fayi dulaalu to, a ko kabiriŋ a taata karti fayi dulaa, a ko i ka a fo a ye ne ko ite mu B le ti, ite maŋ tara jaŋ, ite be dulaa doo le to, niŋ a taata wo to fanaŋ to, a ko i ye a fayi fayi wo le ɲaama, fo tiloo boyita, a naata a la kartoo fayi, bari kabiriŋ a ye a fayi, ate faŋo, a bataata le, you know, because tiloo muumee la a be yaayi la, you know, karti, a be looriŋ tiloo koto, you know. Wo fanaŋ mu feŋ ne ti ŋa miŋ je ɲinaŋ karti fanaŋ, i ka a fo ko B ɲolu be jaŋ ne, C ɲolu be jaŋ ne, exactly, from A to something number, A to something number. Exactly. M maŋ a loŋ, a ko ɲiŋ, I don't know. Anyway. A ko i ka loo line to le fo i ye futa. I ye a fo i ye ko ite te jaŋ. Ite la feŋko maŋ tara jaŋ, ite be B le, ite ɲanta taa la B le. Niŋ a taata wo to fanaŋ, i ye loo line to fo i ye futa. You know, a ko a tuta yaayi yaayi la wo le ɲaama, fo a bataata, you know. After then, a naata a la kartoo fayi ɲawuyandi, Barrow ye naa a la kartoo muta a suuɲaa. Wo kamma la ate maŋ taa ɲiŋ dipiteyaa karte fayoo ke la, because Alieu Momon Njie le be jee, a ye ɲiŋ ne fo n ɲe. N ko a ye ko ɲiŋ ye daani, niŋ ali maŋ taa kartoo fayi, Adama Barrow la dipitewolu le be kaɲee la. A ko n ɲe nte ye moo meŋ je a siyata kemoo to, meŋ bee ka a fo n ɲe ko n maŋ taa kartoo fayi la kotenke. A ko n ɲe m bari nte maŋ taa kartoo fayi la. It's a problem. It's a problem. It's a problem, you know. You understand? A ko n ɲe m maŋ taa kartoo fayi la. A ko n ɲe niŋ Adama Barrow le be siiriŋ jee, Alieu Momon Njie le be n na karte fayoo kunto, nte maŋ taa kartoo fayi la kotenke. Okay. Haa. A ko n ɲe fo niŋ i bota jee, nte maŋ taa kartoo fayi la. N ko a ye ko ali be ali boloo la, n ko a ye bari niŋ ali maŋ a ke fanaŋ, ali be ate le soto semboo la, ali bi taa la a be dipitewolu soto la, dipitewolu ɲinnu wolu le be a decide la meŋ diyaata i la bankoo, ali ye la bankoo kaŋ, wo le be ke la ali la bankoo kaŋ. Dictatoryaa ɲiŋ meŋ, ali be a soto la semboo la dictatoryaa ɲiŋ meŋ, you know. So after n ko a ye ko anyway, ali daani, ali taa kartoo fayi, a ko n ɲe m bari kana kumoo fo n ɲe kotenke. Nte le duŋ ye wolu maakoyi, nte le duŋ ye, dalaasoo 16,000, ŋa meŋ kii Gambia puru i ye feŋkoolu, i ye la ID cardolu dii, nte le wolu bee maakoyi ID card. A baraka, a baraka, a baraka. Thank you. I ka n fahaamu le. So, you know, Gambia diŋolu fo ali ye wakilindi de, i ye taa kartoo fayi, niŋ i maŋ taa, because i discourage ta le totally, you know, i discourage ta le, i bataata le, you know. Tilimbaliyaa, ɲiŋ ne corruption la masiiboo ti, because corruption moolu le ka jiki la teŋ, moolu le ka, you know. Okay. A baraka baake. Yeah, a baraka baake, a baraka. Salamu alaikum, baadiŋ. Hello? Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Jumaa loŋ? Hello, Mutar Jaite. Mutar Jaite, Germany. Bismillah, Mutar. Yeah. N kontaanita baake i la programme la, n ka a follow le. N kontaanita baake, baake. Bari bituŋ nte la miiriyaa to, Gambia ɲiŋ ye a je n na ɲaatonkoolu, i ke kutu moolu la, mennu be siiraŋ kaŋ, nte la miiriyaa to, n ka wo le fo de. Niŋ i ye a jiibee Gambia 100, moo 30 dammaŋ doroŋ ne ka a loŋ noo Gambia luwaa, a ka taama ɲaadii, moo 30 dammaŋ doroŋ ne si a read noo ka a fahaamu. Doolu ka karte fayi, wolu maŋ a loŋ noo le faŋ Gambia luwaa kono, a be ɲaadii le, a be ɲaadii, i maŋ hani wo doolu faŋ loŋ. Wo le ye a kende niŋ kuu keta, a ka koleyaa baake, meŋ be tooɲaa kaŋ, a ye moo jamaa soto noo. Because niŋ i ye a jiibee karte fayoo, moolu ye a miira ɲaameŋ, a maŋ naa kooɲaa. Bari bituŋ daali, jomboo bo noo la ɲoo to puru moolu ye a fahaamu wo ɲaa. Moo bee te a fahaamu noo, because n na luwaa be kaŋ meŋ na, moo bee maŋ a karaŋ. Bari ite faŋ ŋa a loŋ ne, ite faŋ be tubaabu duu la jaŋ. Suma, example, comme ko niŋ i be Angleterre. Hani dindiŋ meŋ be sanji 15, a ka luwaa karaŋ noo le, a ye a loŋ noo muŋ ne mu a la right ti. Niŋ kuu fanaŋ keta meŋ maŋ taa kuu, a ka a karaŋ noo le fanaŋ, ka a loŋ ko ɲiŋ ne ye a kende, a maŋ taa kuu noo. Yoo, bari ntelu yaa wo le mu problemoo ti. I ɲanta a try la le ka moolu fahaamundi, ka moolu londindi, i be a je la n si a loŋ noo n na bankoo n be a samba noo la ɲaameŋ. Ok, wo kummaayaata baake. Bari n na wo meŋ ke, nte le ɲiŋ fo i ye. Moolu ka tu la i mini mini meŋ ke la. Billahi wallahi, n be tu la i ne kono. Niŋ karte fayoo siita, mennu ka karte fayi, wolu maŋ a loŋ muŋ ne mu luwaa faŋ ti, wolu maŋ hani a loŋ ne faŋ. Ay niŋ 100 mu, moo 70 maŋ hani a loŋ ne faŋ muŋ ne mu. So, wo le ye a kindi daali, i ɲanta wo juubee baake la. Londoo, ŋa wo nooma, i be a je la ko daali, i fini, hani a tara naani ɲogoolu, niŋ i ke be moolu jeemu la ɲaa doo ma, moolu be a loŋ na le. Bari niŋ i ye a je ɲiŋ bankoo mennu be naaniriŋ, n be a fo la, i be a ke kaŋ moolu la le teŋ niŋ teŋ, teŋ niŋ teŋ. Meŋ be keriŋ, jamaa moolu fahaamu noo. Doolu be jee fo i ye sii le ka explain niŋ i faamaalu ye, wo daa a ye i la buroda doo le, because karaŋ londoo maŋ yiriwaa. Ɲiŋ ke nte ke n be duwaa la doroŋ, taamalaalu be katoo meŋ na, Alamaa Ala ye n bendi sahaaba ma. Abaraka baake, abaraka baake. Amina. Amina. Yeah. Amina. Thank you. Thank you. Salamu alaikum, n baadiŋ. Hello? Hello. Hello, salamu alaikum. Alaikum salam. N na keebaa. Yes, meŋ be diyaa la. Konate. Yes. I niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. Alhamdulillah. Moro, i saama, i saama. I la ɲiŋ silaŋ de, silaŋ ŋa a miira ɲiŋ mu alikurutoolu ti saayiŋ, ɲiŋ wo ke. Nte te ɲiŋ soto la. No, niŋ i lafita doroŋ, n be a buku la rek, n be a buku la le, a ye teeyaa doroŋ. Wo nte problem ti wo. No problem. Bisimilla. Yeah. Programoo be diyaariŋ. Okay. N ko programoo be diyaariŋ baake. Abaraka baake. Alhamdulillah. Moro, Alamaa Ala ye i joo. Amin Allah. Alamaa radio taa la ɲaato. Amin Allah. Gambia la kuwo be balafaa daa to. Bayiri a posinoo bee be Senegal le. Senegal, France. France le be ɲiŋ Afrika bee tiɲaa kaŋ. Anduŋ i be miŋ saayiŋ i ye ɲaatiliŋ daameŋ na, i ye miŋ ke Libya la, i bi naa wo le ke la Gambia. Anduŋ Ala wo maarii, Alamaa Ala ye n tanka wo siifaa la. Senegal be kuu siifaa, Macky Sall be kuu siifaa la, aniŋ France la Macron. I be jawuyaa siifaa tabi kaŋ Afrika la, niŋ wo keta Moro, a diyaamoo be siyaa la baake. That's why n be a fo la n na diyaamoo kono ko we need sophisticated leaders, people. Kaatuŋ the type of politics ŋa miŋ face is very complex. A complex ta baake le. Yeah. A koleyaata baake le. N be daamiŋ saayiŋ. Ɲiŋ i ka Senegal je, Macky Sall niŋ a la ɲiŋ kuwo bee. Niŋ a ye a loŋ ko, you know, Senegal la wo, i la ɲiŋ opposition o, niŋ wo gaɲeeta, i ye a loŋ ko Adama Barrow gaɲe, Dabo gaɲeeta. So i lafita miŋ na Afrika kono, i te a noo la. So doo ye tulu kuwo miŋ faŋo fo jee, wo tulu kuwo hani kabi Français be wo kaŋ jee le pour ka n na tuloo ka yoro naa, wo be keriŋ ne. Inshallah. Oh, no doubt. Wo be keriŋ ne. Moo ka a fo ko a maŋ tara keriŋ baŋ. So, anduŋ i lafita ka propagande ɲaami, ka kuwo ɲiŋ, ka a samba ɲaamiŋ siloo miŋ na, pour ɲiŋ kamma la ko niŋ Adama Barrow la siyo keta saayiŋ, woto le i be a ke la rampant. Miŋ diyaata i ye, woto i be wo le ke la. Bari Ala niŋ tooɲaa moo loŋ de. Inshallah. Abaraka baake. Ala, abaraka baake, n be kontoŋ na baake. Thank you. Thank you. Baraka, baraka. Ok, n baadiŋolu, n be call soolu la, ko n be call line olu landi la domandiŋ. Janniŋ programme o be kumfaa la, komi ŋa a fo nuŋ ɲaameŋ, n lafita waatoo miŋ taa la ka diyaamu, n baadiŋ Kadim Rasul. Konate, sorry de, m be interrupt la, i niŋ maanoo miŋ bota diyaamoo la. Miŋ ka a fo a barandiŋo. Ko a taata ka, i ye a loŋ, janniŋ i ka taa nuŋ Gambia, janniŋ i ka taa nuŋ fenkoo la, ka taa karte fayoo la. N ŋa wo fo i ye ne, i ye a loŋ Gambia, Konate. A maŋ ke faŋ fo, m be ɲiŋ fo la. N ko nte karanta Tuubaa daaru la sanji 12, n ko. Fireenoolu be m bulu Dakar le, n niŋ minnu karanta ɲoŋ kaŋ, hani bii la nombalu be m bulu, fo Ndar, Kaolack, Louga, Kébémer, n ko. Nte ka Senegal loŋ ɲaameŋ, n ka Gambia faŋ loŋ, a si ke noo n ka kuwo doo faŋo loŋ Senegal, m buka wo loŋ Gambia, because nte ka miŋ be keeriŋ dammaa la foloo. N na ɲiŋ fo n ko, Senegal la karte fayoo miŋ tambita. I se the same thing, i ka taa jee le fo i ka a fo i ye ko i too te jaŋ. I ye a loŋ nte ye ɲiŋ fo n ko ko a si ke noo faŋo be ke la Gambia le. I ko n ko bari hani i te haaɲi la wo la. N ŋa wo fo i ye ne niŋ i hakiloo be a kaŋ, i ka a fo n ko i si haaɲi wo la, i ye taa dulaa to i ka a fo i ye ko i too te safeeriŋ jaŋ. It's the same thing. Hani n ŋa a je Ker Fatu la faŋo le, keebaa be complain na, a be a fo la ko, haa, m be looriŋ jaŋ how many hours? Ntolu keebaa be a koto, i ye naa i ka a fo i ye ko i bi taa jene le, i bi taa. N ko, Gambianoolu, i ye a loŋ, kuwo doo fanaŋ be jee. Ala ka miŋ fo. Seetaanoo be laariŋ ka naa teki teki sofo ka a kuni. Fitinoo maŋ beteyaa. Bari waatoo doolu, Afrika la fitinoolu, ali n na tooɲaa fo, mansanoolu lemu aniŋ n na joojoolu. N ko, m be kuma kiliŋ fo le, n ko, Ousmane Sonko, i biriŋ i ko a ye ite danku police, gendarme, a kaatita. A ko leeta le ɲanta bo la député buŋo to, ka a ɲitandi ko a be ite danku la police ɲaameŋ, because ate mu député o. Kiriŋ Baso wulita a ye a manta. Fo député o le naata wuli solidarity taa, i taata Faya, i ka a ye ko saayiŋ i si ite danku. A la wo taa la, a niŋ a la convoy, a niŋ a la moolu solidarity. Haa, i be jaari la jaŋ ne, i te jaari la jaŋ, haa, m be jaari la jaŋ ne, i te jaari la jaŋ. I ye a arrest, i ye a samba. Ousmane Sonko maŋ a fo a la moolu ye ko ali wuli ali ye taa solidarity. Moolu faŋo le wulita i ye bo i baloo to. I solidarity, tili saba tear gasoo be fayi kaŋ Senegal, next minute, Macky Sall maŋ terenku. Because Senegal bii moo maŋ lafi Macky Sall la. So Macky Sall, Senegal maŋ lafi Macky Sall la. Macky Sall ka a fo a be ntolu la, na president yaamari la, a ye miŋ fo a ye wo ye wo ke. Gambia bee be siiriŋ. I ka a fo wo le, kayiroo, haa, Yalla baax na, Ala beteyaa. Ko, Ala te Israfil kii la naŋ, a te Annabilaa Yusuf, a te Jibril kii la naŋ, a te Michael, m maŋ a loŋ ɲaadii le, a te Musa kii la naŋ. Bankoo moolu maŋ a fo moo ye fitina ke, bari kuwo doo be jee, moolu lelu fanaŋ ɲanta solidarity, bari i ye a je, niŋ i ye a je moolu buka solidarity ɲoo, politicianoolu faŋolu be ɲoo kele kaŋ. How they solidarity? Politicianoolu faŋo be ɲoo koŋ kaŋ. Bankoo kaŋ, aduŋ i bee ye a loŋ ko ɲiŋ mansa be miŋ ke kamma. Aduŋ niŋ m maŋ hakiloo tu, Guinea Bissau miŋ keta jee, wo le be ke la Gambia, aduŋ wo be keriŋ already, aduŋ miŋ na fanaŋ miŋ a ke la, wo le ɲiŋ ti ko, n na ɲiŋ dalasoo faŋo, a be faliŋ na to seefa n ko, m be kuma kiliŋ fo la, juma na kumoo kumfaa la, moolu si hakiloo tu, hakoo boyi na, nte na Khadim Rasul, a maŋ ke n ka kamfaa, billahi wallahi, moo, comme diyaamu ɲaa lem, ɲiŋ m be tooɲaa fo kaŋ, m buka woori, m buka moo ɲaa kono jiibee wo la, just wo mu diyaamu ɲaa. N ko, na Andrew Gomez, a be miŋ ne ke kaŋ, a ye Wally Seck samba State House. Through the politics, tribalism. Ali la tooɲaa fo ɲoo ye, ntolu ka kuwolu jamaa le. Wally Seck fanaŋ be doŋ kaŋ stage o kaŋ, Gambia la dalasoo, fo a ka loo a kaŋ. Ndeysaan. Fo a ka kodoo, fo a ka, niŋ Europe le be a arrest la, kodoo fo a ka loo a kaŋ, Gambia la dalasoo. Dalasoo ɲiŋ niŋ a taata a kuŋo le be fiyaa la, a miŋ a labaŋ na seefaa. So janniŋ m be futa la opposition o Gambia, ko i na fo kaato, ali na wuli na solidarity ɲoo ye, n ŋa a je a Barrow i te n samba noo la. Period. A be jii la le. Thank you. Thank you. Baraka baake. Thank you. Okay, moo be niŋ lamiroo. Baadiŋ, n lafita miŋ fo la jaŋ doroŋ, saayiŋ n te call taa noo la saayiŋ. Sala ko boyindi ɲe. Wo le ɲiŋ ti ko, Siifataŋ Fanso. Niŋ n ko ŋa confront, fo ŋa loŋ ko a be jee le. Lamin Konate, America bankoo kaŋ. N ka m bias le, fo ŋa n toomaa taa. Toomaa, muŋ ne be diyaariŋ? Toomaa, a be ɲaadii? Muŋ ne be diyaariŋ? Faamoo keta? Faamandiŋo keta, kori tana? Tana, tana de. Ko ɲiŋ election kuwo, UDP moolu le be kooma, moolu le fanaŋ be jikiri la. Ɲiŋ court kuwo i kana tu jee. I ye a follow fo ECOWAS. I ye tambi i ye taa AU faŋo, a jarita i ye taa jee. N fanaŋ ŋa wo le fo de, n ko ɲiŋ wo keŋ. Ka taa fo, n kana ɲandi, ka taa fo EU. Dawda Diatta. Ka taa fo UN. I kana tu jee, niŋ i ye a tu jee, i be moo jiki latendi la. You know, moolu baata ɲiŋ kuwolu to le. Niŋ moolu la jikoolu be kaŋ nuŋ. Hani kuu maŋ bo jee, duniyaa si a loŋ meŋ be keriŋ. Because doolu mu lamoyirilaalu le. Lamoyirilaalu ka meŋ korosi, maybe alitolu diyaamu la le, bii ali ye meŋ fo, soomaalu ka ɲina wo la le, ali ye fayi kuma doo kono. Bari lamoyirilaalu wolu ka maaboroo le ke. I ka kumoo maabo le. Meŋ fota fo sanji 10 kooma. You know, niŋ i ye ntolu doo ɲininkaa la, i si a fo i ye. Meŋ keta sanji 10 kooma, niŋ i ye moolu ɲininkaa la, i si a fo i ye. Ɲiŋ keloo siyaata bankoo kaŋ, bari UDP ɲanta i ye kumoo wuli la le, i ye taa court, i ye ɲiŋ kuwo kele fuwaaroolu ye. Wallahi, I agree with you. I ye ɲiŋ kuwo kele fuwaaroolu ye. Bari niŋ moolu ko i be jiijaa la, i ko moolu kana jiijaa. Woto i ye a kele fuwaaroolu ye. I ye taa ECOWAS. Niŋ a tara i laata la seedoolu la, seedeyaa kuwolu meŋ be i bulu, i ye taa ECOWAS. Duniyaa la, i ye a loŋ meŋ be keriŋ. ECOWAS moo kiliŋ maŋ tara jee. Ala la joŋolu be jee le, mennu ye a loŋ ko i si loo noo le, i ye a fo ko ɲiŋ be keriŋ. Hani i maŋ kuu noo jee, wolu be loo la duniyaa ɲaato le, i ye a fo ko ɲiŋ ne keta. A be Gambia, a be ɲiŋ faŋ le expose la, i ye kuwo, i ye tappaleyaa le bee ke. Fo AU, fo EU, fo UN. A jarita la. Niŋ a tara itolu be loo kaŋ fuwaaroolu le. A jarita la. Kaatu tilimbaliyaa doo be jee, fo moolu si, fo a ɲaato, bari ko kele te ke la, sonko te ke la. Moolu kana finti. Woto moolu be jikiriŋ ali la karoo meŋ na, ali wo maafaamoo le. Inshallah. N fanaŋ agree with you. I agree with you. Haa, moolu be jikiriŋ i la karoo meŋ na, i ye wo maafaamoo le. I kana ɲiŋ political party doolu jiibee, political party fula be Gambia, wolu they are poisonous. Wolu te loo la, wolu UDP le, wolu la government, wolu ka UDP le kele. Wo le ye a tinna kabiriŋ i si a fo, sanji 22 kooma, coalition buka soto noo. I ye a moyi. Ite, ɲiŋ flag fenkendiŋo meŋ i ka kuruwolu waafaa la, a te tara la i buloo kono. Bitikoo ye tara doo buloo kono. You know, kumfaariŋo ye tara doo buloo kono. You know, mangasina kiliŋ ye tara doo buloo kono. You know, ɲiŋ bitika baa, duniyaa bitika baa kataŋo ye tara moo doo buloo kono. I ka a fo a ye ko m bee le kaaɲanta. Wo le ye a tinna coalition maŋ ke noo Gambia. Wo ɲaata tooɲaa bee mu kiliŋ ne ti, wo ɲaata koyi moo bee ma le. Duniyaa bee ka coalition ke ɲaameŋ, Gambia ntolu, niŋ duniyaa, nte n kaŋ, doo n ka a fo le Gambia niŋ duniyaa disconnect le, maŋ tara kiliŋ. You know, coalition meŋ bee ka ke Gambia kono, domandiŋolu ka laa waramaa kaŋ. You know, komi Mama Kandeh ye ɲiŋ meŋ ke de, i taata court. Komi GDC ye meŋ ke de, i taata court. Domandiŋolu ka laa waramaa kaŋ. Coalition meŋ bee ka tiɲaa Gambia, wo parti fuloolu le ka a tiɲaa. Hani ɲiŋ 2016 coalition, ɲiŋ partiyolu le ye a tiɲaa. Bari kabiriŋ ko 3 years, 22 years, alitolu ko tiɲaaroolu be keriŋ 22 years. Ali maŋ a fo noo 5 years. Ŋa fenkoo ke, ali ye a bula luwaa daa la rek, 5 years, constitution ɲiŋ ye meŋ. Ali ka a ke 3 years, ko kuu si a complicate, fo diyaamoo ye duŋ jee. Wo bee mu keloo ti, i ka moo kiliŋ ne kele. Bari i ko 3 years, i si a je, i ye kooma fele, i ye a fo ko, jaŋ de mennu be jaŋ, niŋ nte fanaŋ maŋ ke president ti, maŋ jiki moo baa soto la. Kuwolu naata bo i koto. Kabiriŋ i be a kele, i ko ŋa sanji 3 le fo, bari nte ye sanji 2. Ali be wo fo la. Nte be wo le ke la jee, ite ye a loŋ ko wo faŋo maŋ possible. Wo coalition ɲiŋ, a ɲanta ke la nuŋ 5 years ke daa ye baŋ. Ali ka kuwolu complicate ndi. Bari a bee mu parti kiliŋ ne keloo ti. A baraka baake. Ɲinoolu le mu, i ka tara kindiroo le be feeroo la. Inshallah. A baraka baake. So, UDP ye ɲiŋ kuwo ye a tambindi, moolu be jikiri i la le. Okay, thank you. Thank you. Okay. Thank you. Okay, m baadiŋolu, ali si n soto domandiŋ, m maŋ lafi kuwolu taa la saayiŋ teŋ, because n lafita programme o ɲiŋ wrap up la le, bari janniŋ m be programme wrap up la, kuu le be m bulu jaŋ n lafita ka miŋ funtindi. A maŋ mee baake n na Facebook wall. Ŋa miŋ safee jaŋ ko, we must fight against tribalism unapologetically. Wo le ɲiŋ ti ko, n kana tonku tonku, moo kana saamoyaa, moo kana miira ko kuu doo ti. Bari kuu le be keriŋ miŋ ye a loŋ ko fo m bee si a kuwo kele. Keloo duŋ mu miŋ ti ka a koŋ and to speak up against it. Nte yaa keloo mu miŋ ti, ka kuwo bee ke within our time, within our circumstance, and within our limits. Bari moo kana jutu i be miŋ na de. Ite jututa a la, bari doolu maŋ jutu a la de. Ali ŋa kuu wo kuu niŋ a ye a tara ko i ye fatanfansoolu naati naŋ n na bankoo kaŋ, ali ŋa a kele. Ali ŋa a koŋ. Ali ŋa kuwo bayi naŋ kalamoolu la. Ali ŋa kuwo koŋ. M baadiŋolu, politikoo miŋ keta n na bankoo kaŋ, a balafaa warata baake. Ka politicienolu je, ka loo dulaalu to, ka Mandinkoolu ke bankoo jawoo ti. A ye i lamoyi n na diyaamoo la. A balafaa warata. Sako a maŋ bo naŋ moolu bulu. Mandinka diŋolu faŋolu. Ɲiŋ kamma la politicienolu ye i sukusuku. Doolu ye i sukusuku, i be kuwolu minnu ko, itelu faŋolu be jamfaa miŋ kono, i maŋ a loŋ. M meeta ɲiŋ fo la le. Alitolu minnu be kuwolu bee ke kaŋ politikoo kamma la, ali ye a miira ko ali be a ke kaŋ Mandinkoolu la, ali be a ke kaŋ ali faŋolu la. Bari alitelu faŋolu be jamfaa le foloo foloo kono. Tooɲaa loŋ de, ali be miŋ ke kaŋ, ali be tiɲaaroo ke kaŋ. Bari tiɲaaroo ɲiŋ foloo foloo be dati la alitelu le faŋ foloo foloo la. Ŋa wo fo le. Ka hadamadiŋ dooyaa, ka hadamadiŋ kajafi, wo mu hadamadiŋyaa tiɲaaroo le ti, i ka hadamadiŋo la hadamadiŋyaa tiɲaa. Sako ka taa, ka funti, ka taa siyolu taa, ka i jaasiŋ siyolu la ɲiŋ bankoo kaŋ, m baadiŋolu. Ok? M baadiŋolu ɲiŋ. Ok. Mandinkayaa. A ye i lamoyi n na diyaamoo la baake. Moolu ye a taa ɲaamiŋ, ka bo naŋ sii doolu bulu. Ali i lamoyi niŋ hakkiloo la, ali i lamoyi niŋ hakkiloo la. Niŋ ali ye i lamoyi niŋ jusoo la, ali te n na kumakaŋo lamoyi la. Ɲiŋ kumakaŋ ɲiŋ, Alamaa neema niŋ kafaaroo ke a ye, ŋa a moyi Panderi Bafo kaŋ. Panderi be miŋ fo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko programoo kono, kabiriŋ Solo Sandeng niŋ a la moolu ye i muta. N si a fo ko kabiriŋ UDP, Solo Sandeng, ye Solo Sandeng faa le, i naata UDP nkoolu fanalu la executive-olu muta. I ye i samba, i be mutariŋ, i ka taa kiiti bundaa, i ka taa kiitoo la. UDP moolu ka taa Banjul, i ka protest. Keebaa doo ye a fo jee, i ko Mandinkayaa, i ko ali ŋa Mandinkayaa faasaa. Doo ye a fo jee, ate Panderi ye wo taa as a bring, a ko, wo mu kuu le miŋ ye a loŋ ko, a ye a kuwo ɲiŋ, ka a flag out. M baadiŋolu, m batu, ali m batu, ali i lamoyi, ali ŋa tenkuŋ, ali ŋa ɲoo educate. Nte mu Mandinka diŋo le ti. Ŋa sii wo sii, n lafita le ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu niŋ i lafita i taa la, i ka lafi moo bee taa la. Niŋ i ye i taa buuɲaa, i ka moo bee taa buuɲaa. Niŋ i ye i taa horoma, i ka wandi taa horoma la. Mandinka diŋo le mu nte ti. M baa Mandinka, m faa Mandinka. N kuluta Mandinka, Mandinkoolu le fanaŋ. N ka kuma kiliŋ fanaŋ, nte ŋa miŋ loŋ Mandinkayaa to, Mandinkayaa miŋ mu miŋ ti, bati ŋa wo fanaŋ fo ali ye. Mandinkayaa is not, ali ka miŋ miira ko te, is not threat. Mandinkayaa mu horomoo le ti, buuɲaa le ti, aniŋ ka keloo ke. Ka tajiriyaa taa ka a bayi bankoolu kaŋ taa le. Kabiriŋ Sunjata Keita a la waatoo la. Moolu toorata. Aduŋ moolu minnu toorata a maŋ ke Mandinkoolu dammaŋ ti. Bari siyo doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i be wo dulaalu to, i dunta keloo kono, Mandinkoolu wulita i ye keloo ke. I ko a te ke la jaŋ. I naata mansakundaa nandi, miŋ ye a loŋ ko wo mansakundaa ye siyo bee le buuɲaa jee, i ye moo bee kulee laa. Sunjata la maraloo to. Wo le i ka a fo ko, niŋ minnu si taa noo senoo la, i taa senoo la, niŋ minnu si taa noo numuyaa la, i taa numuyaa la, niŋ minnu si taa ɲiŋ ne ko, ɲiŋ ne keta fo naata ke representation naata pure democracy. I ye a sabatindi. Wo le mu Mandinkayaa ti. Buuɲaa ka keebaa ɲaa loŋ ka horomoo si, wo le mu Mandinkayaa ti. Ka to detest Feŋ wo feŋ niŋ a tara ko hadamadiŋ tiɲaa, hadamadiŋ ɲanta wo tiɲaa ɲiŋ dulaa wo dulaa nooma, wo mandinkayaa ti. Ntelu ŋa wo loŋ mandinkayaa ti. Ka hina moolu la, ka moolu ke kuu ti, ka moolu celebrate, ka moolu ɲaŋ, i niŋ i ye feŋ soto, i niŋ moolu ye a talaa. I ye hina moolu la, niŋ i taata hani luntaŋyaa, moo luntaŋ miŋ ye a loŋ ko i ka futa i ma, i maŋ i loŋ, i ka feŋo bee le taa la, i ka a bee dii i la. Ntelu ŋa wo loŋ mandinkayaa ti. So wo be ke noo la Gambia jaŋ wo to ɲaadii le. Wo value ɲiŋ, wo le mu mandinkayaa ti. Value le mu, it's a value system. Bari moolu sotota ɲiŋ ma, i lafita wo le tiɲaa la, i lafita wo le distort la. Ko ke kase is something that is threatening. Moo miŋ be wo fo kaŋ wo ɲaama, i be kuma le fo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ tooɲaa maŋ taa. I be moolu le silandi kaŋ feŋ na miŋ ye a loŋ ko it's not there, it's distorted, and i be a ke kaŋ miŋ kamma i dammaŋ na kunkoloo. I kana tinandi ko, i be wo le ke kaŋ puru i ye moolu taa, i ye moolu silandi, i ye moolu konnantayaa naati naŋ moolu doolu kono. Fo miŋ ye a loŋ ko a keta Yaya Jammeh ti, a ye UDP kunseŋ mandinkayaa la. Fo mu crime le ti. Ɲiŋ UDP, because i ko mandinka miŋ soto la, wo le ɲiŋ ti ko, ɲaatonkoo mandinkoo ti. Niŋ wo ye UDP ke mandinkoo ti, woto moolu minnu fanaŋ loŋ ko bota, for example, masalaŋ fee, fuloolu walla suruwaa, niŋ wo fanaŋ keta wo ye feŋ londi, wo fanaŋ be a fo la ko wo fanaŋ mu suruwaa fankoolu, suruwaa party ti, wo fanaŋ mu fula party ti. Bari a buka ke. Muŋ ne ye a tinna ali be ɲiŋ fo la mandinkoolu ma? Ali be nakaroo le la, nakaroo miŋ be dimindiŋ baake. Because it's very unfair. We have a bunch of people miŋ ye a loŋ ko i dimbaayaata le. We have a generation miŋ ye a loŋ ko the whole, it's like the whole ethnicity. Because tribe niŋ ethnicity faŋ, mandinkoyaa mu ethnicity le ti. Because niŋ i ko tribe, wo mu meŋ ti, is many, is so limited. But ethnicity, i ka a je le ko moo doo bi jee a suruwaa ti, but it's like a ye a faŋ identify as a Mandinka. Moo doo bi jee a suru fuloo le mu, but a ye a faŋ identify as a Mandinka. Wo mu ethnicity le ti. But moo doo fanaŋ, they even go further, research ɲolu, historians le ko, Mandinka is not even ethnicity, it's like a civilization. Wo mu civilization le ti. Civilization miŋ ye a loŋ ko a ye keloo ke, taarikoo, miŋ mu ali taarikoo ti a ye keloo ke. Ka tajiriyaa taa baŋ dulaalu to, kabiriŋ Sunjata Mali Empire, kabiriŋ, i ka a fo ne, Manding Empire. Miŋ ye a loŋ ko bii UNESCO, the UN system o, kuu le funtita jee miŋ ye a loŋ ko i ko a ɲoŋ mara kendoo. Bii i ka kuu doo jee, human right la article doo bi jee, i ka a bondi naŋ from Kurukan Fuga to. Sunjata ye miŋ londi, kabiriŋ governance system o establish ka be Manding Empire. Wo bee mu miŋ ti, ka hadamadiŋ ɲantoo kummandi. Wo charter soolu miŋ be looriŋ ka Mandiŋ mara wo miŋ la, wo luwaalu. Ka na dandaŋolu ke kummandi. Hani daafeŋolu minnu ye a loŋ ko i be wuloolu kono, ka i la kummandi ka bee la ɲantoo dii i la. Ka bee horoma, ka bee buuɲaa. Bii, muŋ ne be keeriŋ bii? In advanced democracies, wo le be keeriŋ. So it's like, kuu baa le keta Mandiŋ, miŋ ye a loŋ ko duniyaa ye a copy. Bii niŋ moolu ɲinata, moolu pisaalita, fo i ko wo ke kuu jawoo ti. Wala ali maŋ na taarikoo loŋ, minnu naa ka tii, ali maŋ taarikoo loŋ, ali muru ali taarikoo karaŋ koteke. Gambia diŋolu, ali kana soŋ moolu nene ye ali filindi. Kuma kenseŋ fo la, fo la natara ko Mandinkayaa, niŋ a tara ko bii, Gambia is going to be blessed. Woto Mandinkayaa be ɲaŋ na ka Gambia bless le. Bari a maŋ ɲaŋ na ka Gambia curse. And it will never curse Gambia. M baadiŋ sii koteŋolu, ali ŋa ɲiŋ loŋ. Ali ŋa ɲiŋ loŋ. Ali ŋa loo ɲoo ye. Because Mandinkoolu be loo la moo bee le de. Mandinkoolu be loo la moo bee le. Woto moo bee fanaŋ si loo Mandinkoolu. Niŋ kana ko, kana ni ko, failed politician, unscrupulous politician, i be Mandinkayaa taa la, i be a tiɲaa la, m bee ɲaa be a la. Aduŋ ntolu, ntelu le ko ntelu fututa. Mandinkoo siyo bee le futuu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. So m be wo Ala loŋ ɲaadii le, kaatu niŋ i ye wo ke, i ka suruwaalu maa le, i ka fuloolu maa, i ka sarahuloolu maa, i ka manjakoolu maa, ntelu bee le ŋa, ntelu le ka futuu ɲoo kono. Nte ŋa moo jamaa loŋ jaŋ. N ko, nte ŋa baadiŋ suruwaalu loŋ ne miŋ ye a loŋ ko horomoo niŋ buuɲaa le be n teema. I ye kuulu ke n ye, n nanata ɲina noo la miŋ na. Taraŋoo la fannaa la. Ko itelu le ka miŋ ko taraŋoo loŋ. Ntelu fanaŋ Mandinkoolu, ŋa muŋ ne loŋ wo le ɲiŋ ti ko ka ke moolu ye. Aduŋ n ka n siŋ faaɲaa taa le de. Wasoo, n ka wasa le. Aduŋ n ka n dandulaa loŋ ne. Ntelu kulu wo le la. Aduŋ nte wo de, n be ŋaaɲa la le, n ŋaaɲata Mandinkayaa la le. Aduŋ n be continue ka ŋaaɲa Mandinkayaa la. Aduŋ n be miŋ expect la fanaŋ, moo wo moo i la siyo ye ŋaaɲa la. Because their value system, miŋ ye a loŋ ko, they only make us better. Because if you shed those values, you will be lost person. I niŋ jante, i niŋ jante. I niŋ jante, i niŋ jante. M baadiŋ. M baadiŋ, soto man den doroŋ. 1 second. Just 1 minute. Let me land. Hello, m baadiŋ. Okay. So, m baadiŋolu, m baadiŋ Fuloolu, m baadiŋ Suruwaalu, m baadiŋ Sarahuleolu, Sarahuleolu wolu mu ntolu le ti. Wo sanoyaa be n niŋ Sarahuleolu teema. Aniŋ sii koteŋ wo sii koteŋ, Manjaago loŋ baŋ, Joolaa loŋ baŋ. M baadiŋolu, ali baŋ. Miŋ mu Joolaayaa ti, wo le ɲiŋ ti ko ka i baŋ nakaroo la. Miŋ mu Fulayaa ti, ka i baŋ nakaroo la. Miŋ mu Suruwaayaa ti, ka i baŋ nakaroo la. Ŋa ɲiŋ kendeyaa loŋ mu siyolu bee to. Woto duniyaa kana naa, kuu kana naa miŋ si n fisaalindi, muŋ ne na ntelu niŋ minnu siita kabiriŋ centuries, ye n na siyo diyaata, ye kenolu dii n na, ye kuwo bee ke le, ye taraŋo dii le, buuɲaa niŋ horomoo dii moolu la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ye n futuu, ntelu se wo ke noo moo jawoolu ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Fo muŋ ne keta? Fo to a point that we even think that because of media, because of influence, i ka a muta ko komi i ka a ɲawundi moolu fee. Ali ali hakkiloo tu. Ɲiŋ mu kuu kende le ti miŋ ye a loŋ ko a te ɲawuŋ noo la. Moo wo moo ko i be a ke la, i be fail la le. M baadiŋ Mandinkoolu fanalu. M baadiŋ Mandinkoolu, ali i lamoyi n na diyaamoo la. Salaamu aleykum, m baadiŋ. Gambia, ɲiŋ mu Gambia call le ti. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Mawdo. Yes, i be call ke kaŋ from Gambia, wala n ɲa la call taa de? No, n maŋ tara ke kaŋ Gambia, n be jaŋ ne, you know. Okay, okay. Gambia number le be jee. Okay, Gambia number, okay. So, just quickly, n lafita land na doroŋ, because n maŋ lafi ŋa distract ɲiŋ, let me land on this. Yeah, wo lem tooɲaa ti, no, nte faŋo maŋ lafi ka mee, no, bari n lafita kuu dantaŋ le sembentuyaa la doroŋ. Comme like, you know, ɲiŋ miŋ diyaamulaa miŋ bota diyaamoo la. A ye miŋ fo i ye. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa fo maŋ diyaa. Last time a ye a fo le ko siiɲaa fula, I don't know, you know, Pa Modou ko, you know, a ye a stop pour a kana a fo, you know, because ɲiŋ media maŋ ke wo ti, you know, radio maŋ ke wo ti. Wo mu tooɲaa ti, after a naata a ye boloo seeroo ke, you know. Wo beteyaata. Bari a ye kumoo miŋ fo, moo si a lamoyi niŋ hakkiloo la baake, you know, a ye miŋ fo. A ka tooɲaa le fo, you know. Yeah, a ka miŋ fo, miŋ keta Guinea Bissau, Gambia, niŋ maŋ ke ko a be ke la jee le, you know, because muŋ be taama kaŋ jee, moolu ye a loŋ ne. N na brother, ɲiŋ somondaa, you know, n kafuɲoomaa ye n call le, you know, a baramata buloolu to. A ko n ɲe yeloo bonta jee le, fo nte faŋo n jaakalita le suutoo. A taata doctor yaa, a ko i ye ko i ye a maakoyi, you know, pour, you know, a ye injection o taa, you know, because newo le ye a barama, you know. I ye a loŋ i ye muŋ ne fo a ye? I ko a ye i la penkoo banta le, a ye taa penkoo saŋ, i naa i ye a penku. Anduŋ wo mu bankoo la service maanoolu ti, you know. Fo wo ɲanta ke la Gambia le baŋ? Okay. I soojaaroo miŋ kii ka bo bankoo kaŋ, ka taa bankoo ye outside, a taata, you know, a ye bankoo serve jee, a ye bankoo too bondi duniyaa bee kono. Wo naata, you know, wo naata a la holidays faŋo maŋ baŋ, saasaa ko i taa kaŋ, you know, jaaraloo faŋo a maŋ a soto noo. I ka a fo a ye taa penkuwo saŋ ŋa naa ŋa i penku. Wo maŋ ɲaŋ na ke la, man. Yeah. A baraka baake, a baraka baake. A diyaamoo siyaata Gambia, a baraka baake, you know, n na brother. M baadiŋ, m be miŋ fo kaŋ doroŋ, comme i ka ɲoo hakkili bulandi doroŋ, bari programme o ɲiŋ mu ɲoo hakkili bulandoo le ti. Comme m be miŋ ɲininkaa kaŋ doroŋ, wo le ɲiŋ ti, m be miŋ daani kaŋ doroŋ, m be kuma wo kuma fo la, a ye ke noo tooɲaa kaŋ. M be Allahu Taala daani la, a ye n tanka neŋo maasiiboo la. Bari m be miŋ fanaŋ be fo kaŋ, nte kundiŋo la miiroo loŋ, a maŋ ke, does not represent any entity, any party, any whatever. N dammaŋ na miiroo la, Lamin Konate Jatta bihi. This is the disclaimer I'm doing. M be miŋ fo kaŋ jaŋ wo le ɲiŋ ti ko ali ŋa hakkili tu ɲoo to. Ali kana soŋ moolu ye i neenee. Politician felleŋolu, i si fatamfansoo tontoŋ moolu tuloo kono, i ye moolu sondi moo kono. It's going to be very, very bad for us. Let's reject them. Let's reject any rhetorics miŋ ye a loŋ ko it will further divide us. Aniŋ ŋa m baŋ wo la. Because m maŋ ke ɲoo jawoo ti. Bari ŋa a moyi le. Duu saanoo ɲoolu siita jaŋ ne, i loota jaŋ ne. I ye partiolu bee name. I ko doodoo, wolu doodoo maŋ ke itolu jawoo ti. I ko miŋ mu itolu jawoo ti, wo le UDP ti. But they will even go further ka UDP niŋ Mandinkayaa kunseŋ. Ka wo ke big thing, ka a je ko it's like a, baadiŋolu, minnu be UDP, i maŋ ke Mandinkoolu dammaŋ ti. I'm not speaking for the UDP. Ɲiŋ mu nte la jeeroo le ti as a citizen, as a concerned citizen, we must confront any attempt to divide us along tribal line. That is what I'm doing here. Nothing other than that. Because we have to speak up against this. Because it dominated the last political campaign, especially from NPP la moolu. Ka bo naŋ Barrow faŋo bulu, ɲaatonkoolu, Hamat Bah ɲolu aniŋ Dembo by Force ɲolu. Ɲiŋ ne maŋ ɲaŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye a turoo ki jaŋ ne. N ko ŋa naa bii n ko never again, a kana ke koteke. Ŋa a turoo baŋ. I be a jiiboo la koteke, n ɲaa be a la. So, Mandinkayaa, niŋ miŋ ye a moyi ko aniŋ ŋa Mandinkayaa, Mandinkayaa moo maŋ, niŋ nte ko Mandinkayaa, a ye loo ŋa Mandinkayaa fo, wo le ɲiŋ ti ko kendeyaa, ka keloo ke puru ɲiŋ kamma, tilimbaliyaa ye baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Komi tilimbaliyaa le minnu kere ɲaameŋ in history, i ye a kuwo ke le fo system naa miŋ ye a loŋ ko it work for every one of us. Ntolu la nuntu moolu, nuntu moolu, i moo bee kudee laa le. Representative democracy naata, miŋ ye a loŋ ko they work, they serve the interest of the people in ways miŋ ye a loŋ ko it was responsive and participatory. So, kuwo doo bi jee bii, tubaaboolu ye a la value system olu taa, i ye wolu bondi naŋ human rights niŋ article niŋ, hani UNESCO ɲiŋ wolu, i ka wolu doolu fanaŋ borrow naŋ from us. Muŋ ne ye a tinna wo be jawaroo ɲaadii le? If the world can celebrate that, why can Gambians not realize ko Mandinka is not a terrorism? It's not terrorism. It's not terrorism. They are not enemies of this country. Neither any tribe is an enemy. No tribe is an enemy. Ntolu dammaa, miŋ mu n na enemy, wo le mu poverty ti. Miŋ mu n na enemy ti, wo le mu mara kuruŋo ti. Wo le mu ntolu niŋ atolu bee la enemy ti. Miŋ mu enemy ti, wo le mu ka luwaa taa ka beŋ, ka toromondoŋ, ka a ke i taa ti, ka a ke joraŋ ti, ka doolu kele, wo le mu n na enemy ti. Hani a tara wo luwaa bii a diyaata i la, a loŋ ko saama sini, wo sini, wo luwaa kiliŋo fanaŋ si a toromondoŋ la to go against you. So, i be ɲiŋ miŋ bee fo kaŋ, ali i baŋ wulenke, ali kana taa. Ŋa ɲiŋ ne fo, sii wo sii niŋ i be Gambia, ŋa miŋ loŋ a to, wo le ɲiŋ ti ko ali daa te tara la kuu to, miŋ ye a loŋ ko aniŋ siloo maŋ taa, aniŋ nakaroo loŋ. Ntelu ŋa wo le loŋ kabiriŋ tuk. And that's what we expect it to continue. Bari duniyaa la ɲiŋ naafuloo, duniyaa la ɲiŋ palaasoo keta tinandi ko, ŋa wo taa, ŋa wo tiɲaa ɲoo ye ɲiŋ bankoo kaŋ. So let's detest against tribalism. Sako ɲiŋ hate speech. Ali ŋa hakkiloo tu. Mandinkoolu, minnu fanaŋ ye a loŋ ko, because of all these things, miŋ ye a loŋ ko they are in the media and they are being talked about. Niŋ wo ye i faŋ ke inferiority complex to, walla i ye i faŋ ɲawondi i faŋ to, i la kumoo be i faŋ bulu. Niŋ moolu ko i maŋ ke teŋ, a loŋ ko i fanaŋ meŋ ke le, be an ambassador of that. Project the good image of that. Let them find every reason for being erroneously talking about you. That you are this. No, no, you are not. I'm not that. I am this. Ali ŋa ɲoo wo samba, ali ŋa wo timba, wo le ɲiŋ ti ko ka moo bee buuɲaa, ka moo bee horoma. Ka loo siloo kaŋ, ka loo tooɲaa kaŋ. A dooyaata, a koleyaata, a diyaata. Ŋa loo tooɲaa kaŋ. Ŋa wo le loŋ ko, this is the values of Mandinkayaa. Nte ŋa miŋ loŋ. Niŋ ŋa miŋ loŋ kabiriŋ taarikoolu to. Kabiriŋ Sunjata ɲolu la time la, Mansa Musa ɲolu la time la, niŋ, you know, you name them. I niŋ moolu siita jaŋ ne. Ɲoo sabaa keta le, Bari wo ɲoo saba le fanaŋ kono, wo ɲoo, wo buka baayi hadamayaa kono. Bari i maŋ a je i bee naata loota, i bee naata loota tooɲaa kaŋ, i moo bee tooɲaa dii la. So wo fanaŋ, wo le be keeriŋ, anduŋ wo le ɲanta ka tara sabatiriŋ, bari moolu kana soŋ, i moolu be a distort kaŋ ne. I lafita ka taarikoo ka rewrite. Miŋ maŋ ke, a maŋ ke tooɲaa ti. They are trying to rewrite our history. Aniŋ ŋa m baŋ wo la. Rewriting the history in a distorted way and means. N ko, niŋ i ye i taa buuɲaa, i ka wandi taa bee buuɲaa le. Wo le tinna nte, ŋa moo bee taa respect le. Wo le tinna ite, i moo bee taa respect. Minnu ye a loŋ ko i ko ali te ali taa respect la, ali i bula. Because it just exposes themselves. But wo mu itelu dammaa ne ti, ali kana wo taa, ŋa wo taa i la siyo kaŋ. If Lamin Konate is bad, look at me, treat me as a bad man, a bad boy all alone. Because n na siyo, ɲiŋ wo Mandinka, it has nothing to do with that. Kana wo value ɲiŋ taa ka wo tiɲaa. Because wo maŋ a ke la, Lamin Konate le ye a ke. Ali ŋa ɲoo treat as, niŋ moo bota naŋ sii doo la ye kuu ke, ali kana a fo wo siyo le ye a ke. Ali a fo ko kaari le ye a ke. Ali itolu kumandi by their names, ŋa i address. Bari ŋa fata ɲoo la siyo la. Ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti n lafita ka meŋ fo as a one step towards fighting this notion of tribalism. Because moo ye n kumandi, a diyaamuta n ye, a ye n kumandi. Wo ye miŋ fo n ye, n te wo fo la jaŋ. Wo ye miŋ fo n ye, n te wo fo la jaŋ. So that prompts me to start now speaking up against this cancer. Ali ŋa ɲoo buuɲaa. Politicien, politikoo kana tinna ŋa wo tiɲaa ɲoo ye. Ŋa wo le tara ɲiŋ bankoo kaŋ. Kabiriŋ nuŋ tuku, wo keloo le keta. And we've been vindicated ko, maraloo ɲanta ke la ɲaamiŋ, wo le ɲanta ko, buuɲaa niŋ horomoo, ka hadamadiŋ buuɲaa. N ko i ye ko, Kurukan Fuga la fonkoolu, wo luwaalu minnu ye a loŋ ko i ye i londi Manding Empire. Representative democracy, participative democracy, where law is at the heart of everything. Everyone's i la kudoo i ye a dii la, i ye i tanka. Aduŋ a maŋ ke Mandinkoolu dammaŋ ti. A maŋ ke Mandinka kamfoo dammaŋ ti. Siyo bee le be wo kono. A Fuloo, a Suruwaa, a Tukuloor, kuwo bee, a bee le be wo kuwo kono. A Joolaa, Sarahulle. M be faniyaa le fo kaŋ, m be tooɲaa le fo kaŋ. Niŋ miŋ ye a loŋ ko i ye taarikoo loŋ, niŋ m be miŋ fo kaŋ jaŋ, niŋ a tara a maŋ ke tooɲaa ti, dukare n kumandi a fo jaŋ, i ye miŋ fo jaŋ, a be faniyaa. Then miŋ mu tooɲaa ti, i ye wo fo moolu ye, bari nte ŋa ɲiŋ ne loŋ. Woto miŋ maŋ ke jaŋ, ali te wo ke jaŋ na moolu ye jaŋ. Salaamu aleykum, baadiŋ, saayiŋ. Ali si kumandiroo ke. Salaamu, baadiŋ. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. I too diimaa? Salaamu aleykum. Mr Dem, Umar Dem, Oslo. Ok, Norway. Mr Dem, bisimilla. Barka baake, i be programme meŋ ke kaŋ, programme ɲiŋ kummaayaata le. Nte mu Fuloo le ti, na brother. Bari ɲiŋ sii kuwo, ali be ɲiŋ meŋ fo kaŋ teŋ. Nte maŋ a loŋ ne ɲiŋ fo a be keeriŋ ne. Nte ŋa a miira meŋ be keeriŋ Gambia, wo le mu self interest. Self interest wo le be Gambia, because nte m bota Caŋali Sandu. Nte, na saatee kono Fuloolu le be jee, Mandinkoolu be jee, siyoolu bee le be jee. Bari niŋ i mu Fuloolu ti, niŋ i taata Mandinka kundaa to, niŋ i ye a tara i ye kontoŋ niŋ fula kaŋo la, i niŋ wolu le ka taa fo i ye funti jee, i si a miira fo i maŋ tara Mandinkoolu la koridaa kono. Aduŋ fanaŋ niŋ i mu Mandinkoolu ti, niŋ i taata fula kundaa koridaa kono, niŋ i lafita i ka Mandinka kaŋo dammaŋ ne fo jee, fo i ye funti jee. So, niŋ aduŋ ŋa a miira a maŋ ke Caŋali dammaŋ ti. Sandu, moo wo moo meŋ ka Sandu kuwo, niŋ moo wo moo meŋ ye jee loŋ, i ka a moyi le. So, wo le be jee. Aduŋ a maŋ ke saatee kiliŋ ti, ka taa jee, ka taa fo Wuli. Wo le ye a kindi ɲiŋ sii kuwo, niŋ a be fo kaŋ nte, a ka nte jaakalindi. Nte, i ye a loŋ meŋ be keeriŋ Gambia, na brother. Tilimbaliyaa le be keeriŋ Gambia niŋ self interest. Because niŋ i ye a tara tooɲaa, tooɲaa le mu, ha? Gambia, ntolu bee mu kuu kiliŋolu ti. Nte kabiriŋ ŋa funtoo daamuta, ka naa fo bii m be siiriŋ lumoo meŋ to, ŋa kuu meŋ tambita nte niŋ Mandinkoolu meŋ na, kabiriŋ ŋa taamoo daa muta ka naa fo bii le la. Ko m be a fo kaŋ ne, a nene maŋ tambi niŋ sii koteŋo le la. Aduŋ nte mu Fuloo le ti. M be daa wo daa, nte niŋ Fuloolu baŋ, Turuwaalu baŋ, a bee Joolaalu baŋ, ntelu niŋ wolu le be keeriŋ waati wo waati. So, ŋa a miira meŋ be keeriŋ, wo le mu tilimbaliyaa kuwolu ti, wo le be keeriŋ Gambia, self interest, wo le ye a kendi ɲiŋ kuwo bee be fo kaŋ ne. Because boloŋ kono i buka ɲiŋ kuma siifaa moyi jee. Moolu bee le be dendi, i be kuu kiliŋolu le la. Bari komi ɲiŋ moolu domandimmaalu meŋ ye a loŋ ko i be i la interestolu le nooma kaŋ. Nte ŋa a miira wolu le lafita ka Gambiyanolu, ɲiŋ kuma siifaalu dundi Gambiyanolu. Aduŋ fanaŋ i be ɲiŋ kumoo meŋ fo kaŋ jaŋ ne la, a to do, komi ka a fo jomaalu le mu Mandinkoolu. A beteyaata le i ye a fo, bari nte ŋa a miira Gambiyanolu bee ŋa ɲoo loŋ ne. So, hani ntolu ma, hani a beteyaata le i ye a fo, bari komi moolu bee, siwolu be ɲaameŋ na Gambia, ntolu bee ye a loŋ. So, Gambia, self interest wolu le be jee aniŋ tilimbaliyaa wolu le be Gambia. Moo domandimmaalu le be Gambia meŋ ye a loŋ ko i lafita i ye sii semboo kaŋ, i ye tara kayiroo kono, doolu ye bataa. Aduŋ fanaŋ ŋa a moyi le moolu. I ka a fo le ko cheap propaganda. Exactly, exactly. Aduŋ fanaŋ ŋa a moyi le komi ali be a fo kaŋ jaŋ ne la komi moolu, waati wo waati moolu be kumandiroo ke kaŋ ne ka a fo komi meŋ be Senegal, meŋ be Guinée Bissau, meŋ be dulaalu. M be moolu daani la Dukureh, ali ŋa focus Gambia la. Because niŋ i ye a juubee, tilimbaliyaa le be keeriŋ Gambia, janniŋ Macky Sall faŋ be naa la. Because ɲiŋ TRRC meŋ funtita jee, ŋa a miira wo waatoo, ɲiŋ moo fawoo meŋ keta Gambia. Fo wo waatoo, Gambia, Macky Sall le be Senegal. Gambia diŋolu le be tilimbaliyaa kaŋ ne i la banku diŋolu la, fo wo nte? Aduŋ wolu le be continueriŋ hani saayiŋ Gambia. Gambiyanoolu le be Gambia kuwolu ke kaŋ i lafita a la ɲaameŋ, moo domandimmaalu. Bari ɲiŋ sii kuwolu meŋ be fo kaŋ ne, wo kuu kote meŋ be keeriŋ, wo bee wo maŋ tara keeriŋ ne, self interest doroŋ wo le be Gambia. So, Gambia ɲanta kuu kiliŋ ne loŋ na, na brother. Hani saatendiŋ meŋ ye a loŋ ko a be santoo to, kordaa fula le be saatee kono. Niŋ wo ye problemoo soto, Gambia bee le problemoo soto. Wallahi, a ɲanta ke la wo le ɲaama. A ɲanta ke la wo ɲaama le. Bari ŋa feŋ je Gambia, a maŋ ke police kundaa ti baŋ, a maŋ ke iskuloo kundaa ti baŋ, a maŋ ke dulaa kundaa ti, moo wo moo self interest, brother. So niŋ problemoo be Basse, Brikama la haajoo te jee. So niŋ Brikama ye problemoo soto, Faratu haajoo te jee, wo Serekunda haajoo te jee. I ye a miira muŋ ne be jaara noo la Gambia? Moolu le be deŋ na, na brother. I ye a loŋ ɲiŋ suu kuwo, moolu ɲanta ɲiŋ faŋ ne kuwo, faŋ ne bula la kooma, because ɲiŋ is not necessary. A maŋ nafaa faŋ ne soto. You understand? Because moolu maŋ tara ɲiŋ lamoyi kaŋ ne. You understand? You understand? So meŋ mu tooɲaa ti, Gambiyanoolu le ɲanta beŋ na, aduŋ fanaŋ beŋo ɲiŋ ɲanta ke la ɲaameŋ, saatee wo saatee meŋ ye problemoo soto, wo ye ke Gambia bee la problemoo. You understand? I ye a loŋ a be ɲaamiŋ, niŋ politicianolu lafita wo taa la ka a ke tribal card play. Fo ŋa ɲoo educate le. Baadiŋ fo ŋa, i ye a loŋ ko doo niŋ ŋa pretend ko it doesn't exist, ŋa ɲaa kaasaŋ, loo kaasaŋ. Baadiŋ, it's toxic. I ye a loŋ, tooɲaa le, bari i ye a loŋ kuu kiliŋ be keeriŋ. Ɲiŋ diyaamoo be doolu ka a je ɲaameŋ na, wo le ye a kendi niŋ i maŋ a keeku, puru ka a jaara a be koleyaa la. So, meŋ kummaayaata, because moo wo moo i mu meŋ ti i ye wo loŋ ne kodi. So, Gambia fanaŋ, ŋa a miira moo te siiriŋ tubaabu duu baŋ fo daa wo daa. Ite fanaŋ i be siiriŋ ne waati wo waati ka lafi doroŋ ka i la bankoo kajafi, ka problemoo ke jee. Ŋa a miira wo maŋ ke solutionoo ti kodi. So, ntolu, moolu bee be kuma kiliŋolu le nooma kaŋ ne, wo le mu n ti puru kayiroo ye sabati Gambia. Abaraka baake. Kayiroo be sabati la, inshallah. Abaraka baake. Thank you. Yoo, wo abaraka baake, abaraka i la programoo be taa la, ŋa i kontoŋ, i ye a moyi. Thank you. Ok, bituŋ baadiŋolu, wo le mu, bituŋ m be miŋ ke la doroŋ, m be programoo ɲiŋ kumfaa la jaŋ ne, inshallah. Bari bituŋ diyaamoo la maŋ diyaa, niŋ ŋa feŋ feŋ fo, niŋ dunta moo moo kasi la, ali si a la kuwo boyindi n ye. Bituŋ waati doolu bi jee fo ŋ si ɲoo hakkiloo bulandi. Ɲiŋ programoo naata wo le la ka ɲoo hakkiloo bulandi, ka ɲoo saama, ka duwaa bankoo ye. Yoo, m be duwaa la kayiroo la, m be duwaa la tenkuŋo la, m be duwaa la yiriwaa la. Teebeŋ kambeŋ, m be duwaa la wo ndammaa teema. Alamaa n so la saabu ɲimmaa la, suturoo niŋ tankoo la. Sankutoo fele n dunta a kaŋ, Alamaa a ke la m bee sankutoo diimaa ti. A ye haaju wo haaju koleŋ tara moo wo moo kaŋ, Alamaa kutu sooneyaa la, kutu sooneyaa tara, kutu sooneyaa ke i la jee, ka sawoo ke, ka suturoo niŋ tankoo dii i la jee. Baluu ɲaalu fanalu, m be duwaa la fo Ala si n baluu ɲaalu sooneyaa, ka dimbaalu soto ka naa fanaŋ a sooneyandi m bee. N ye i tenoo domo, i fanaŋ ye n tenoo domo kayiroo kono. Minnu ye a loŋ ko i be tubaabuduu, fondinkewolu be kata kuwolu miŋ bee la, puru ɲiŋ kamma la ŋa jofi kunke, niŋ feŋketa ŋa, niŋ bulu feŋke futa Gambiya bankoo ma. Alu maa wo bee ke noo la, alu maa a sooneyaa la, alu maa n faŋ ŋa n faŋ dante, n be naafuloo miŋ ɲiniŋ kaŋ, i ka meŋ suusaa naafuloo, alu maa wo dii la m bee la, kiilaa barakoo to. Jamaanoo fanaŋ be kaawakuyaariŋ, kuuraŋo, COVID la kuwolu be siyaariŋ, a la mutation fanaŋ be siyaariŋ ka bo from one to another, vaccine be taa la, a keta waati koloŋ ti, moo bee duniyaa kono taariŋ. M be duwaa la fanaŋ fo Ala si wo turoo baŋ, Ala si kuuraŋo ɲiŋ turoo baŋ. Moolu si muru i la normal life la. Bari a ye kuu jamaa le fanaŋ tiɲaa moolu ye taariŋ duniyaa kono taariŋ. A ye taamoo kolondi, saayiŋ bii taamoo maŋ diyaa. M be duwaa la fanaŋ fo Ala si moolu minnu ye a loŋ ko kuurantoolu be laariŋ, a ye minnu muta. Fo Ala si a fara la wolu bee kaŋ. Fo Ala si i bee so jaata kendeyaa la, aniŋ siimaa la. Ɲiŋ maarii be n call kaŋ ne. Salaamu aleykum, baadiŋ. Hello? Hello, baadiŋ. Hello, baadiŋ. Hello? I buka lamoyi de, i ka lamoyi meŋ na wo tara domandi. Yaa, i ka n moyi le saayiŋ baŋ? Haa, n ka i moyi le. Jumaa loŋ? Nte le Mohamed Fati, m be call kaŋ Italy le, you know. Ok, bisimilahi. I la programme ɲiŋ, a diyaata, a beteyaata, a important baake le, you know. Nte la contribution wo ke la muŋ ti, Gambia, ŋa a je muŋ be taa kaŋ Gambia teŋ, a maŋ ke ko tribalism kuwo ti de, hatred le be jee, you know. Because nte faŋ be tubaabuduu jaŋ ne, ŋa a loŋ ne n dammaa be ɲoo kaŋ jaŋ ɲaamiŋ, you know. Nte bota Basse le, you know, m bota Basse le, m bota Basse le. But nte la brother, sorry, you know, n family, m baamaa mu Fuloo ti, nte mu Mandinkoolu ti, you know. But bii hani i dunta n na suwo kono, niŋ ŋa kaŋ wo kaŋ fo, i ka a miira ko moo siyoolu ti, you know. Because muŋ ne keta, Gambia bee mu kiliŋ ne ti since day one. Ɲiŋ feŋko starta duŋ na de saayiŋ. But problem o bee be mintoo, mintoo le, mintoo le. These so-called, you know, new government, politician, you know. So ntolu youths olu fanaŋ, you know, aniŋ moolu be kooma, you know, ɲanta hakkiloo tu la le, ŋa hakkiloo sindi ŋa miira, you know, ŋa miira muŋ na puru bankoo be taa ɲaato ɲaamiŋ, warata a maŋ ke ko politician la miiroo, m be wo le dundi kaŋ kuŋ kono ka a use m fee ɲoo kaŋ, you know, niŋ wo nteŋ bataa le be ke la jee rek, you know. Okay. So, a balafaa warata, a balafaa warata baake. Because niŋ i ye miira in those days back, you know, ɲiŋ bee maŋ tara feŋ keriŋ nuŋ Gambia, you know, bee mu one feŋko le ti, i buka hani ɲiŋ kumoo moyi, Gambianoo maŋ ɲiŋ loŋ, maŋ ɲiŋ loŋ. Bii hani i ko moo doo i bota Gambia, niŋ i ye ɲiŋ kuwo moyi i ka surprise le, because i ka a fo i ye, munnu ye a loŋ since before, i ka a fo i ye Gambianoo, nene maŋ ɲiŋ loŋ Gambia la. Gambianoo la, ka a fo ko ɲiŋ doo mu ɲiŋ ne ti, ɲiŋ doo mu ɲiŋ ne ti, ɲiŋ doo mu ɲiŋ ne ti. Munnu be jee government, you know, itolu ye taxoolu be duŋ kaŋ ɲaamiŋ, feŋko buŋ ŋa, moo ɲanta focus wo la, i ye a loŋ ko i ye moolu sindi, i ye a londi moolu ye ko i be wo dundi kaŋ mintoo le. But ɲiŋ bee mu distraction olu ti. Okay. Moolu dundi la tribalism kuwo la, problem kuwo la, why itolu, you know, moolu la taxoolu, you know, moolu bankoo la naafuloo, i be a bee sii fasaa kaŋ, i ye ɲoo teema jee, why ntolu be focus in tribe kuwo la, you know, problem kuwo la. Yeah. So that's it. Nte ŋa wo le je jee, you know. Okay, thank you very much. Abaraka baake. This is, okay, thank you very much. Okay. Saayiŋ ŋa call sorondi ne, saayiŋ n te call taa la. Puru baadiŋolu, m be wo duwaa le ke kaŋ, fo Ala si m bee so siimaa niŋ jaata kendeyaa la. Fondinkeyaa fanaŋ kuntu, Ala maa a sooneyaa la m bee, ka m bee so labaŋ kuu ɲimmaa la. M be duwaa la fanaŋ, mansakundaa fanaŋ, fo Ala si mansakundaa taamandiri ɲaa ɲiŋ sooneyandi i ye. I si Gambia diŋolu la nafaa ɲiŋ, i la interest ɲiŋ put first before anything. Gambia la interest, you know, comes first. Aduŋ a buka ke daala foro dammaŋ ti. A ka ke niŋ keebaaroolu la aniŋ ŋaniyoo. M be duwaa la fo Ala si wo sabatindi, a si wo dundi moo bee sondomoo kono, ka wo taamandi Gambia bankoo kaŋ. Puru Gambia diŋolu la interest wo si kummaayaa ka tambi kuwo bee ti. M be duwaa la fanaŋ fo Ala si yiriwaa jamaa naati naŋ bankoo kaŋ. A ye ke yiriwaa ti meŋ ye a loŋ ko a be sabati la. A ye ke yiriwaa ti meŋ ye a loŋ ko bee si i taa soto jee, bee si i taa fo noo jee, bee si i taa je noo jee. Woto baadiŋolu, n futata jaŋ, ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali nimbaara baake. Bituŋ fo waati doo, inshallah, ali abaraka baake. moolu woy. Diyamoo le siyaata Banka moolu woy. Jaa a ye miŋ fo Banka moolu ye. Muŋ na baara wo la woy, bankoo ye taa ɲaato. Jalandenbo, baaliwo. Jalandenbo, baa wolu fele baara la, bankoo moolu wo. Jalandenbo, baaliwo. Almara. Jalandenbo, baa wolu fele baara la, bankoo moolu wo. Ali n na miira dindiŋolu la sooma la. Muŋ na moolu woy, bankoo ye taa ɲaato woy. I niŋ baara, bankoo moolu, ali niŋ baara, ali na bankoo dookuwo a ye taa ɲaato, ali na kuma kenseŋ fo bula bankoo moolu ye. Faraba diŋo dinkendoo ye daayimeŋ fo baara la bankoo ye taa ɲaato. Ali niŋ baara Gambia dinkendoolu. Moolu woy, duniyaa te labaŋ na, Banka moolu woy, Gambia moolu woy, ali n na baara ke nuŋ. N na moolu woy, doolaalu niŋ baara woy, jaa a ye miŋ fo bankoo moolu ye. Muŋ na baara wo la, bankoo ye taa ɲaato woy. Ali niŋ baara, a Gambia moolu. Ali na moo bee taroo bula. Bankoo ye dookuwo a ye taa ɲaato. Ali na kuma kenseŋ fo bula, n ka bankoo moolu jikindi kuu kenseŋ fo la. Ali niŋ baara. Lamin Sika Ba Jaata, Brikama Mansaransu. I koto maa bee kontoŋ na. A ye Birikamankoolu maakoyi. Gambia moolu woy, ali n na baara ke nuŋ. Muŋ na moolu woy, doolaalu niŋ baara, ali niŋ baara. Yaya Instant Service is the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market. TAF Africa Global, wolu le office daa sooneyaariŋ baa soto ali ye i la Madiba Mall-oo kono miŋ be TAF Brufut Garden silabaa kaŋ. Niŋ commercial office-olu duŋ, i niŋ 24 hour security system le naata, standby generator, air condition, conference room miŋ ye a loŋ ko i niŋ i la staffs-olu si ali la meeting-o soto jee, aniŋ fansuŋ cash power. Niŋ i ye a tara i be office-o ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a warata, niŋ i ye a tara i be office-o ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko puru moolu ye naa i tara jee i te bataa la, niŋ i ye a tara i be office-o ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ i la dookuwo be ɲoo moyi la, wo te i la ɲiniroo bee daafaa, kaatuŋ TAF Africa Global ye ɲiŋ commercial office-olu le soto ali ye i la TAF Madiba Mall bumbaa kono miŋ be Brufut Garden silabaa kaŋ. N na telefoŋ bundaalu kumandi baŋ, meŋ mu 733 3363, 733 3363, hani kabiŋ email info@tafafricaglobal.com. Ali abaraka. A jaakaloo ka wara, niŋ bagaasoo be i bulu Tubaabudu, puru ka a kii naŋ Gambia. N si a fo i ko L&L Logistics, wo le ye wo jaakaloo baŋ ne. Puru ka a la bagaasoolu samba niŋ kuluntiilaa la walla kuluŋo la, L&L Logistics wolu mu ɲontaŋolu le ti. N si a la bagaasoolu taali noo le fannaa wo fannaa Jamani kono. Atolu le ye a loŋ, fo bagaasindiŋo loŋ walla bagaasi baa loŋ. Anduŋ miŋ faŋo naata diyaa ɲiŋ kuwolu kono, n na dookuwo maŋ daŋ Jamani damma, bari n be duniyaa muumee le kono. N ka bagaasoolu kii le minnu ka muta ko motoolu, motobaalu, sayikuloolu, firijoolu, laaraŋolu aniŋ siiraŋolu. N ka moto masiŋolu fanaŋ kii ali ye naŋ ne. N maŋ daŋ wo doroŋ na, ka sola paneloolu waafi le aniŋ i la jooraŋolu muumee, minnu ka muta ko inverter, batirilu, anduŋ ɲinnu bee ka bo naŋ Jamani le. Niŋ a tara duŋ, ali lafita motoolu la, n si a saŋ ali ye noo le, ka a kii ali ye naŋ. Niŋ ali lafita bagaasindiŋolu kii la, puru ŋa a samba naŋ niŋ pileenoo la, minnu ka muta ko laptopolu, mobayiloolu, envelopoolu, L&L Logistics, wo doroŋ ne mu n taa dulaa ti. Ali si n tara noo n na kundaa to le, miŋ be Old Jeshwang, Jameŋo daa la doroŋ. Walla ali si n kumandi noo telefonoo to le, +220 357 0999, walla +491 575 374 4509, walla +491 577 212 0757, walla +1 872 255 7175. Ka bagaasoo kii tankoo kono aniŋ sooneyaa kono. Hey, Pachaki, Ala boy la ɲancoo le mu, AKA Pachaki, sanfeteŋo dindiŋo miŋ kuloo kidoo kumakaŋo buka wo sila. Hey, Pa Modi Bojang, miŋ be keeriŋ, miŋ be keeriŋ, miŋ be keeriŋ, miŋ be keeriŋ, waatoo ti jee, ite le ka a bee fo. Hey, feŋ wo feŋ ka muruŋ muruŋ, feŋ wo feŋ ka lokoti lokoti, jonkoŋolu kono, laarandaalu kono, kutubuŋolu kono, hey, tuŋolu kono, a bee fintindi ye a naa fee kenema. Moo wo moo maŋ a ke kuu, walla miŋ ka a ke kuu, walla moo wo moo maŋ a fo kuu. Waatoo ti jee, a bee naa fee kene la, ye a bee fo i ye, Pa Modou Bojang. Tana wo tana te i la. I fry fo i ye jaa kas. Ee, biyo, mun na faali maa moyi, cosaanoo be wula bawo. Ayiya o, aye. Mun na Pa Modou n'a la moolu be kuma la ali ma na. Mun na biyo de, faali maa moyi, cosaanoo be wula bawo. Pa Modou Bojang ɲaa la programme, miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Faali maa